Halló, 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 halló. Já, halló, og hvaðan segir hann þá? Já, já. Jæja. Tala við RÚV. Já, hérna, góðan daginn RÚV. Einhverju snillingar. En komum með eitthvað almennilegt efni, einhvern tímann, please. Heyrðu þér í mér? Nei. Þetta var ekki ít á mynd, hérna. Ég elskar RÚV. Já, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ég klúðraði ekkert. Geggjað. Já, hérna, hæ, það er eitthvað blað fyrir fram mig og það er búið að skrifa það eitthvað smá. Hinn. Já, halló. Komum með, Já, hérna, þetta er borðtennismót. Já, ég var hérna, það er búið að setja einhverja dagskrá hérna og klukkan 9:30 Þóra og Lára í fyrsta flokki kvenna. Flott, geggjað.
Já, góðan og blessaðan daginn. Við erum velkomin hérna á Íslandsmótið í borðtennis 2023. Hér eru leikir að hefjast í tvíliðaleik, karla og kvenna. Ég heiti Pétur Gunnarsson, verð með ykkur í tvíliðaleiknum í dag, ásamt Toppi, komið sæl. Yes, þetta verður mikil veisla hérna framöndan. Mjög spennandi leikir. Heldur betur sko, heldur betur. Heyrðu, við erum með í dag leikinn Sól og Aldís er að fara að spila við Nefunu og Stellu. Nefun og Stella spila fyrir Víking og Sól og Aldís spila fyrir KR og BH. Sól fyrir BH og Aldís fyrir KR. Þetta verður mjög áhugaverður leik, já, fyrir beint í aftur. Byrja mjög sterkt á Nefun og Stellu, 1-0. Mjög fínt stig hér í byrjun sko. Greinilegt að bæði liði ætla sér góða hluti í dag. Það er eins og fast brot hjá Víking. Aldís núna ekki á Nefunu. Já. Þetta verður spennandi leikur, sé ég fram á. Sést núna Mjög fínt og gott ekki á Sól. Nokkuð ljóst að bæði lið vilja sækja. að lúpi fyrir yfir hjá henni Aldísi. 1-0 fyrir Evi og Lilju í hinum undanúrslitaleiknum gegn Þóru og Láru. Það verður spennandi að sjá hvernig sá leikur fer. Mjög flott stig. Já. Sé ekki alveg hvað staðan er en við komum að því þetta smá. Já, við erum ekki með bestu útsýnið á stöðuleiksins en við sjáum gangi mála vel. Já, gott bakendaflippi hann Aldísi. Heldur betur. Það mátti litlu muna. Rétt ákvörðun hjá Aldísi að sækja þetta, hár bolti. Mjög vel gert hjá Nefunu. Já, vel spilað hjá stelpunum í Víking. Nýtti háa potið á Aldísi. Fín uppgjöf að Stellu þarna. Setti fínan yfirsnúning í uppgjöfuna sem hún plataði Aldísi. Hún setti kúluna yfir borðið. Potið á Stellu fyrir aðeins og langt. Sér núna er hvað? 6-6. Ég sé nú ekki alveg hvað. Já, 6-6. Glæsilegt, það er hnífjafnt. Nákvæmlega svo við viljum hafa það. Já, auðvitað. Það eru langt skemmtilegustu leikirnir. Jafnt og spennandi. Mjög gott stig. Vel kláraði Aldísi. Heldur betur. 7-6 fyrir KR-ingnum og BH-ingnum. Fá kúlan af völlin sem ert að stoppa leik. Sól á ekki að vinna. Góð móttaka hjá Stellu. Já, mjög djúpt í forhundina. Erfitt að eiga við svona bolta. Staðsendingar mjög mikilvæg í tvíliðaleik. Vel gert hjá henni. Mjög sterkt stig. Það verður spilað hjá báðum liðum. Já, mjög alveg. Allt í jöfnum. Flott barátta hérna í gangi.
Flottur bolti hjá Nefinu, vel klárað. Já. Nefnverandi auðvitað núverandi Íslandsmeistarinn. Rétt, Stella á Nefina, núverandi Íslandsmeistari Tvíla. Tvíla, já. Nefina alveg ósigrað á Íslandsmóti og var bara að tapa fyrstu leikjunum sínum fyrir kvenmannsleikmannin núna þetta ár gegn henni Sól. Rétt, það voru stór tíðindi. Spennandi að sjá hvernig gengur hjá þeim í innlega. Heldur betur. Vantar bara 1 stig í enn fyrir Nefinu og Stellu. Það sterkt að taka fyrstu lútuna. Net. Aðeins væst hann að klára lútuna á Nefina. Síðan núna að Lára og Þóra hafa jafnað gegn Nefi og Lilju. 1-1 í lótin. Kíkborti á Stellu fer henni netið yfir, erfitt að eiga við svoleiðisbolta. 11-10. Annað góð bakatöflið fyrir Aldísi. Mjög sterkt. 11-11. Bótið fyrir hátti á en Nefin hann ekki að nýta tækifærið. Nei, það getur verið dýrt í svona mómentum. En það var snúningur á boltanum sem er erfitt að reikna út nákvæmlega. 12-12. Aldís og Sól taka sér hangklæða pásu. Alltaf ætti að taka sér hangklæða pásu á 6 stiga fresti til að aðeins. Mikilvægt að nýta það til að róa leikinn niður og endurhugsa taktík og ná sér aðeins niður milli stiga. Sól reynir bakendaflippið. 13-12. 13-12 fyrir Stellu á Nefinu. Og núverandi Íslandsmeistarinn klára fyrstu lótuna. 1-0 fyrir Stellu á Nefinu. Mjög sterkt hjá þeim að taka fyrstu lútuna. Ég bara get ekki sagt hver líklegur að vinna þetta. Þetta er bara allt í jöfnum. Ég heldur betur. Ótrúlega tæp fyrsta lóta. Og það verður gaman að sjá hvernig Sól Aldís svara þessu. Já, hvernig þið bregðast við. Lenda undir á móti núverandi Íslandsmeisturum. Það er ekki óskastaða. En það er fullt eftir. Alls ekki búið. Já, árið. Alls ekki búið. Staðan í hinum undanúrslitaleiknum er 8-3 núna fyrir Evu og Lilju. 1-1 í lótum með þá. Evu og Lilja ekki mann að spila í langa tíma. Nýkomin tilbaka eftir hvað? Margar ára pásu? Rétt. Það er ekki sérst mikið undanferðir. Þeir áttu góðu gengi að fagna hér árum fyrr. Já. Áður fyrr. Hérna er Íslandsmeistari. Jú, það er mjög skilst það. Ég er ekki alveg þess. Það var komið skjár fyrir okkur. Þetta er geggjað maður. Það er ekki slæmt. Það sé vel útvært hérna. Þá byrjum við aftur. Aldís og Ukuf, Stellu. Eva og Lilja taka þriðju lótuna, 2-1 fyrir þeim. Fín uppgjöf hjá Aldísi. Já, góður undsnúningur hana. Stella setur í netið. Góð uppgjöf. Stella með mjög sterka bakandi uppgjöf. Það getur erfitt að sjá hvort þú segir að gera undirsnúning eða enga snúning. Það getur platað oft.
dálítið klaufalegt að Stellu þarna. Fékk háan bolta. Óheppinn að fá hann í kantinn þarna. Það mætti segja lítur út fyrir að kannski pínu stress í leiknum. Já. Það er svolítið sett í netið og Já, smá klaufamistök í byrjun þessari lotu. auðvitað. En það er eðlilegt að það sé smá spennufall. Já, skiljanlega. Sér það kannski ekki að sækja jafn mikið í fyrstu lotunni. Hann sé býð aðeins með að finna rétt tækifæri núna. Já, þetta byrjar nokkuð rólega þessi lota. Svaka stig hérna. Já, það var mjög gott. Frábært stig hjá hana Aldís og Sól. Bara besta stig leiksins, segi ég. Heldur betur. Allavega þessum. Þetta var glæsileg stig. Já, já. Góður bolti á nefinu. Frábær bolti. Fast og erfitt að eiga við svona högg. Já, já. Frábært lúk. Vel Góður spilað hjá- reverse uppgjöf hjá Aldísi. Já, vel stilt upp hjá Sól fyrir Aldísi. Einmitt. Sækir á fyrsta boltan og Já. það fær Aldís gott færi. Já, já. Þannig að missir Stella uppgjöfuna aðeins og langa þannig að Sól kemst inn. Sá Þetta er sótt á hann. Sá strax og bræðist við vel. Sá Aldís kantar lúpið. Það var gott pot djúpt Já. í bakund. Þannig að Aldís þurfti að snúa sér. Allt í jöfnum í hinum leiknum. 7-5 fyrir KR-stelpunum. Það er mjög mikilvægt fyrir Sól Aldísi að taka þessa lótu til að missa Já. þetta ekki 2-0. Það endi ekki 2-0 undir. 7-7. 8-6. Já. Potið á Stellu fyrir aðeins svo langt. En þá von fyrir Aldís og Sól. Nefina nýtir ekki að hafa potið. Þetta verður dýrt. Ja, mér sýnist skjárinn vera með víxlað. Sól og Aldís eru 8-9 undir. Já. Nefina og Stella eru með 9 stig. 9-9. Það var alveg rétt núna. Já. Það er jafnt. Lára og Þóra taka næstu lotu. Hinn undanúrslitaleikurinn fer í 8. lotu. Svaka spenna. Það er einmitt það sem maður vil hafa á svona móti. Hér erum við enn einn í framlengingunni, 10-10. Svaka stig hérna. Mjög gott stig. Það var bara einu uppgjöf mann eftir að fer í 10-10.
Match point hjá Aldís og Sól. Það er að vinna með 2 stigum. Já, Aldís og Sól taka seinni lótuna, 1-1. Mjög sterkt að taka þessa lútu. Já, já. Báðar lótunar ótrúlega tæpar. Báðar fara meira en 11 stig. Nú fá þær að ráðfæra sig við þjálfara sína. Já. Hann Ársæll, þjálfari Víkings og hann Ingimar að þjálfa Sól og Aldísi. Báðir mjög virðir þjálfara á Íslandi, mjög góðir. Reynslu miklir. Það eru Þóra og Lára 3-0 yfir í oddalútunni. Það verður gaman að sjá framhaldið í leiknum hérna hjá okkur, Sól Aldís á móti Nefinu og Stellu. Þetta eru þvílíkt jöfnlið, ótrúlega sterkir leikmenn. Gott að sjá svona baráttu, þetta er ótrúlegt. Ég held að þetta var ekki svona jafnt á síðasta ári held ég. Nei. Þetta er orðið mjög jafnflokkur. Já. Og gaman að sjá þegar lið geta samanast eins og BH og KR, Já. Sól og Aldís, saman að krafta sína. Hárrétt. Magnús og Birgir komnir í úrsliti í tvílaleik kalla. Sterkt hjá þeim. Já. Hefst þriðja lótan. Já. Stella og uppgjöf á Aldísi. Aha. Erfiður netabolti, Já. er alveg út af. Hins vegar góð móttaki hjá Aldísi, Mjög góð. en Nefana náðu þessu vel. Þau fá þetta tilbaka seinna. Mikil undirsnúningur í þessum boltum. Sést ekki vel á myndavélinni en það er mjög erfitt að koma kúlunni yfir Já. með svona miklum undirsnúning. Mjög gott lúk hjá hann Aldísi. Þetta var flott opnun eins og við köllum það þegar hann opnar Já. með lúpi á móti undirsnúning. Sýnist vera að Aldís sé búin að finna aðeins mér öryggi núna. Hún er að ná flestum lúpunum. Þetta er mjög gott hjá henni. Enga sér mjög góð vörn í þessu stíi hjá Nefana og Stellu. Vörðust vel. Já. Tóku stigið Mjög að sterk lokum. potinn, bara mjög langt. Góður bolti hann að lúpa beint yfir. Það getur komið leikmönnum á óvörum. Dálítið heppni með Sól og Aldís hérna. Fá netið tilbaka. Akkurat. Það er partur á leiknum. Já. Getur alltaf farið netið yfir. Þegar leikmenn ræðum að senda svona lágt yfir netið þá á eiga Já. kúluna til að fara inn netið yfir. 8-8 í oddalötu. Nei, 9-7. Sýnist vera að Eva og Lilja eru með efri höndina. Mjög góð opnun hjá henni Stellu. Aldís reynir að pressa hann yfir en það er ómikill yfirsnúningur á lúpinu. Mjög góð staðsending þarna til að koma Sól út af laginu. Þetta er vel spilað hjá Víkingum, mjög yfirvegað. Koma Já. kúlunni bara yfir, góð staðsending. Eva og Lilja. Koma út. Já, Annað mjög frábært. góð stig. Vá. Mjög gott counter. Eva og Lilja komur í úrslit. Þannig Sól og Aldís eða Nefana og Stella munu fá þau. Mjög sterkur sigur. Já, það er vel gert hjá Eva og Lilju.
reynslu boltarnir Já. að skila sér. Bóti og Sól fyrir langt. Góð uppgjöf hjá Aldísi, hálflöng. 7-5 fyrir Nefana og Stellu þegar fara í hanglaðapásu. Magnús Jón Hjartarson og Ingi Darvis eru einnig komnir í úrslit í tvílaleik karla. Unnu Gest og Ellert bara 3-0. Nú verður Dítsmeistarar. Níu 9-5 fórasta. Ég vil spila hjá Víkingum núna. Það er að hitta vel. Það er að spila mikil yfirvegun. Gera ekkert of mikið. Þau bara að setja kúluna örugt á borðið. Þeir eru bara að bíða eftir mistökum hjá Aldís og Sól. Sem er bara... Já, eða búa til mistökin frekar. Já, er með að staðstöða vel. Það er rétt. Það reyndi Stella að setja aftarlega borðið sem getur verið óþægilegt, en þetta er aðeins svo langt. Það er góður bolti á Stellu. Það eru að opna vel. Match point. Set point. Set point afsakið. Já, þeir taka þetta. Það er góð stig. 10-7. Spurning hvort þeir getur komið tilbaka úr þessu. Þetta fór í kantinn. Fyrir kantinn. Stig fyrir Sól og Aldísi. Já. Erfitt að taka mót svona á kantinn þegar svona fljót stefnumbreyting. Getur verið krefjandi að klára síðasta stigið fyrir Stellu á Nefinu. Við erum með forskotið. Þau þurfum að vera ákveðnar. Það þurfa ákveðnar. Taka stigið. 10-9. Góð baráttu á Sól og Aldísi. Já, þær gefast ekkert upp nefnilega. Það þarf að geta jafnað þetta núna. Stella og Nefn að klára þetta. Vel gert. Það höfðu þessa lótu. Mjög vel gert hjá þeim. Þetta komaði yfir línuna. Sól og Aldís voru nálægt í að koma tilbaka. Já. Fín barátta. Með kannski fullmiklu kæruleysi eða ekki nóg mikil ákveðin í byrjunlótunar. Já, tóku fljóta fórustu sko. Það er nefnilega aðeins og mikla fórustu í byrjun. Þá eru núverandi Íslandsmeistararnir konur með 2-1 forskot. Það verður spennandi að sjá hvort við fáum 8 lótu eins og í hinnum tvílaleiknum. Hvenna. Já, Þóru og Láru og Lilju og Evu. Allir hinnir tvílaleikirnir búnir sem sýnir hversu jafnt þetta er núna. Mjög góð stig. Já, klárlega. Sól og Aldís ganga ákveðnar til borðs. Það eru tilbúnar í næstu lúti. Sól og Nefna, Stella og Nefna enda að fara yfir sín mál með þjálfarnir sínum. En maður hefur alltaf mínútu á milli lotna til að ræða málinu þjálfarna sinn eða sín á milli. Það er að gera að nýta það til enda. Aldís ætlar að hefja leik núna. Mjög gott tók hjá henni Sól. Mjög flottur bolti. Já. Mikilvægt að byrja sterkt núna. Góð standing á hana Stellu að láta Sól þurfa að snúa sér. Já, þetta var ákveðin staðsending, mjög gott.
Svakalegu bolti hjá Nefinu. Vel gert hjá Nefinu. Góð tilraun hjá Aldísi, bara aðeins örlítið við borðið. Já, Það þarf að reyna svona bolta til að sækja stíginn. hárrétt. Þeir eru að sækja. Aldís bregst við netið hana. Það að sækja. Sem er ekki auðvelt að ná. Kemur yfirleitt skrítið snúningur á boltan eftir hann Já. skoppar svona netinu. Sól og Aldís taka sér handklæðapásu. Það er að spila hjá báðum liðum. Vantar bara herslumuninn í að Já, Aldís hefði sett boltan hann yfir. Engan síður vel varist hjá Nefinu og Stellu. gott stig. Þetta náðu þær að klára stíð. Stella reynir að pota langt. Það er góð uppgjöf hjá Aldísi. Góð uppgjöf. Snúningur. Það er jafn á middin. Vel gert. Það var það skemmtilegt glott á Nefinu. Hún var óvanleið með að hafa klúðrað þessum bolta. Já. Sýnilega og hún á það. Strawberry flikki á svona Sól. Sjálfséð sjón. Já, Mjög skemmtilegu bolti. já. En ekki nóg til að taka stíð. Hún reynir það oft á æfingum, maður að segja það. 6-6. Þau er farin í handklæðapásu nr. 2. Glæsileg spilamennska hjá báðum liðum. Já. Það er mikil gæði í þessum leik. Kúlan fór hérna yfir á næsta völl. Svo þurfti að stökkva og ná í hérna. Þá getur leikurinn haldið áfram. Sól á uppgjöf. Reynir Strawberry flikkið aftur hérna. Mikið bogi og lúkunni hjá Aldísi þannig. Mikið lífisnúningur. Stellan er ekki að stýra það borðið. Gott, hann breytir mjög til í snúningunum, ekki alltaf bara sama opnunin, þannig að Nefina þarf að bregðast við hvernig hann Nákvæmlega. mjög vel sótt og Sól og Aldísi. Mikil baráttu í þessum leik. Það er nokkuð ljóst að bæði lið vilja vinna. Já. Sem er svo sem venjan. Yfirleitt er það þannig, já. En það er ekki alltaf það sem bæði lið mæta svona ákveðin til leiks. Já, hárrétt. Þau sína á vellinum. Þær eru mjög Sól og Aldís kom með 2 stiga fórustu. ákveðnar. Já. Geta sett þetta í oddalótuna. Það var vel varist hjá Stellu. Já, gott. Mjög gott. Eða Nefinu segi ég. Net. Þá verður endur tekið uppgjöf. Þýðir þetta hafa farið í kantinn. Já. Eftir að Víkingar fengu netabolta, það náði Sól að bjarga og setti svo í kantinn. Það ser maður ekki oft. Já. Engan síður mjög góð björgun. Hárrétt, já. Núna hafði set point. Það með sinni stíginn aftur verið að hafa ruglast. Það er 10-8 fyrir Sól og Aldísi en ekki Nefinu og Stellu. Þau setja þetta í oddalótuna. Sól og Aldís tóku þessa lótu. Beðumst velvirðingar á því að stíginn séu komin í smá rugling.
Smá tæknilegir erfiðleikar. Já, það er bara það sem gengur að gerist. Já. Þetta gerir svo hratt. Ég Það er á vellinum, það er erfitt fyrir tæknina að fylgja eftir. Já. Ég hef verið bara enga hugmynd hvernig þetta eftir að enda. Þetta er bara nákvæmlega það sem við vildum, fá þetta á lótuna. Þetta er bara það sem áhorfendur elska. allt í jöfnum. Ég get bara ekki sagt meira en það. Þetta er... Nú reynir á taugar leikmanna. Hvernig þær mæta til leiks í oddalótuna. Það kallast oddalóta þegar það er jafnt, hvernig best útskýra það. Það er 2-2 og upp í 3. Já, það er aðeins ein lóta eftir. Bara úrslitalóta. Já, einmitt. Úrslitalóta, já. Við köllum það oddalótu. Já. Ég veit ekki ykkur áhorfendur góður en ég er ansi stressaður fyrir þessar oddalótu. Ég er mjög spenntur að sjá hvernig þetta fer. Já, ég er líka Pétur, ég er líka. Nefina ætlar að byrja, nei, Stella byrjar uppgjöfuna. Getur breytt miklu hver byrjar með uppgjöf. Þær sem byrjar með uppgjöf fá að ráða hvor byrjar. Taka fyrsta stíð, Sól Aldís. Mjög góð svona potustríð. Það er það sem þarf að gera bara, það er að koma kúlun yfir. Finnir þetta tækifæri til að sækja. Nákvæmlega. Mjög vel kláraði á Aldísi. Það getur gerst í svona háspennuleik að leikmenn verði stressaður og þú ekki endilega að sækja. Já. En það var mjög vel gert hjá Aldísi að taka skarið og gera það svona örugglega. Net. Fín opnun hjá Sól, en þær vörðust vel. Stella kom kúlunni vel yfir, sett á nervaðan stað fyrir Aldísi. Góð upp í Aldísi. Nefina ekki glemja móttökuna sína hana, sýndi það. Skiljanlega, maður vill ekki klúra móttöku í svona leik. Það er ansi dýrt. Mjög gott stig. Víkar náði að verjast vel en það var ekki nóg. Það byrjum miklum krafti Sól og Aldís. Timeout hjá Víking. Já, það þurfa að breyta eitthvað til. Þetta er svolítið mikið Sól og Aldís að ná að komast inn og sækja. Já. Það þurfa að hugsa ég að vera aðeins grimmari í sínum leik. Fínt að fá þessa mínútu sem við fáum í timeoutið að Ársæll vel aðeins ræða málin. Nákvæmlega, það getur hjálpað að brjóta aðeins upp leikinn. Já. Taka andstæðingan úr jafnvægi. Fínt að líka að stoppa momentumið. Algjörlega. Ef hinir andstæðingarnir að vinna nokkuð stig í röð, bara stoppa það. Það er bara mikilvægt. Taka smá pásu og setja sinni leikinn upp á nýtt. Já. Nú er þetta bara nýr leikur. En ég held að þær þurfi að vera svolítið grimmari að sækja. Já, þær eru búin að vera alltaf passívar, bara að vera að blokka bara yfirleitt og að leyfa og að reyna að láta hinn að gera mistök. Nákvæmlega, núna eru Sól Aldís hitta það vel. Já. Þær þurfa þá það er ekki nóg bara að reyna að blokka það út í raun. Nú þau að taka sénsana. Vel sótt á Stellu, fór í netið en samt Já, það telur, þetta var eins og voru að tala um, það þurfa að sækja. Hún gerði það þarna, mjög vel gert. Þó það fer í netið. Sól ekki á hana Stellu. Mjög gott hjá Stellu. Góð opnun.
Sá að uppgjörn var frá löng og beið bara róli. Já, það var greinilega ákveðið að reyna að breyta þess til í leiklíðinu og það eru grimmari núna. Það er jafna, 3 stig í röð. Mjög sterk endurkoma. Það hefur verið gott leiklið. Já. Sál reynir að sækja, lúpar yfir. Það voru Víkingar komnir yfir. Stella og Nefna hefur búin að spila mjög vel. Skiptum helming. Alltaf skiptum helming þegar einhver fær 5 stig. Já, í autolótin. Já. Og núna verður líka breytt hver tekar á móti uppgjöf. Já, þetta er í rauninni skiptum eins og þessi nýlóta. Þegar það er 5 stig í röð. Já. Þetta timeout greinilega hjálpaði vel. Og spurning hvort að Sól og Aldís þurfi kannski að fara að taka leiklið. Já. Mjög góður bolti Mjög góður kraftur í þessu. Góður bolti á Nefinu, utarlega í bakhönd, góðum snúning. Kemur Aldís óverum. Góð opnum hjá Aldísi. Stellan er ekki að blokka. Það var erfiður bolti til að opna. Þetta var svona hálflöng uppgjöf, fór bara rétt svo nógu langt til að geta sótt. Það er mjög góð snúning á hann. Og jafna middin. Enn og aftur setur Aldís góðan bolta á borðið. 7-7. Stella í smá vandræðum. Já. Það hefur sýnt sig að liðið sem er að sækja, það er að taka stigin. Þetta er nú. Aldís klúrar uppgjöf mjög dýrt. Fókusar næsta stig. Já. Það sést þó að sé leiðilegt að klúra uppgjöf. Bætir upp fyrir þetta með góðri uppgjöf. Bætir upp fyrir það með mjög góður uppgjöf. Stella nær að blokka vel, góð vörn. Gott var hjá Stellu. Mjög góð staðsending hjá Aldísi. Þeir eru inn á miðjuna. 9-9. Vá Pétur, þetta er ótrúlega spennandi maður. Já. Þetta er það. Þetta er það sem Ísland.is snýst um. Já. Svona bestu leikmennir spila frábæra og skemmtilega leiki. Þar sem áhorfendur geta farið á límingunum yfir sínu liði. Vel sótt hjá Aldísi. Aldísi er búin að eiga þrjusu flotta ódólötu. Hún er hitta mjög vel. Þau taka þetta. Aldís og Sól komin í úrslitaleikinn. Heldur betur, þetta var glæsilegur leikur. Það er hamingju Aldís og Sól. Frábær leikur hjá Nefinu og Stellu. Það börðust mjög vel. Þetta var Stórskemmtilegur leikur. ríkjandi Íslandsmeistarar sigraðir. Það er rétt, það er von á nýjum Íslandsmeistara. Saman hvort það verði Sól og Aldís eða Eva og Lilja. Þetta var algjör rúss í banni þessi 8 lóta. Já, þetta var ótrúlega, já, timeout, leikliðið kom hana, þeir komu tilbaka og síðan náðu þær að klára þetta. Gaman að sjá það líka fagna svona við Ingimari og sjá gleðina. Þær vildu þetta svo sannarlega. Og mega vera það, mega vera mjónað með þetta.
blómstrarleikur. Sér hann Aldís er fagnar með Sól. Já. Aldís var heldur betur að skila sín í þessar rotalóti. Stóð sér mjög vel, sótti mjög vel líka. Innilegur fögnuður hjá þeim líka. Já. Mjög skemmtilegt að sjá. Já. Það ná vel saman þó þau séu í sikkur liðinu. Já. Það sést vel. Heldur betur. Þá ætlum við kannski að segja skilið við ykkur. Já. Þar til að Það kemur úrslitaleikurinn úrslitaleikur, eða ekki? Já. við biðjum að heilsa í bili.
aftur. Pétur á topp ennþá í settinu. Nú er leikur milli Birgir Ívarsson og Magnús Gauta gegn Inga Darvis og Magnús Jóhann Hjartarsyni. Þetta eru úr Víking og BH. Þessi lið hafa mæst þó nokkru sinnum í úrslitaleiki tvíliða. Ingi Darvis og Magnús eru núverandi Íslandsmeistarar. En fyrir það unnu Magnús Gauti og Birgir 3 ári í röð. Já. Bæði lið þekkja það að taka hana titil. Já. Líka 3 Íslandsmeistarar í einliða að spila núna. Já, rétt. 3 þeirra, allir nema Birgir, hafa tekið titil. Sorry Birgir. Hann hefur komist á oft í undanúrslitin. Rétt. Enda frábær leikmaður, Já. eins og þeirra allir. Góð móttaka hjá Magga Hjartar þarna. 4-2 fyrir Magga og Birgir. Þeir eru farin í fyrsta handklæðapásuna. Á góð byrjun hjá þeim. Þetta var bara rétt nýbyrjað. Fullt eftir. Ekki inn ef við sjáum. Þessi eru þarna líka, en ég held að það er gert það. 4-3 fyrir Magga og Birgir. Góð móttaka hjá Darvis. Það er góð staðsending. Mjög utarlega í bakgrund. Það eru Maggi og Darvis búin að jafna. Læsuleg bolti hjá Magnús Gauta. Gott lúk. Þessi sýnist vera bara ætla að vera jafn spennandi og undanúrslitaleikurinn áðan. Skulum vona það. Já. Það er langt skemmtilegast. Það verður draumurinn. Eitt stig fyrir Magga hérna. Já, erfiður netabolti fyrir Birgi að ná. Sjöfinn fyrir Vingum. Þeir fara hann í seinni handklæðapásuna. Þeir hafa náð að snúa sig vel við Ingi Darvis og Magnús Jóhann. Það tekið 5 af síðustu 6 stigum. Já, það má svo sem þetta eru það jöfnlið að það má búast við sveiflum. Já. Hingað og þangað gegnum leikinn. Gott. Byrjar Darvis á góðu fórhaldaflippi sem Magnús Gauti svarar mjög vel. Tvílaleikur kvenna, úrslitin er að hefjast núna. Læsuleg bolti hjá Magnús Gauta. Hann er búinn að vera að spila vel undanfarna vikur. Já. 3 af þessum leikmönnum auðvitað í undanúrslitum núna. Í einliða, rétt. Einliða. Rétt. Allir fyrir utan Birgir aftur. Sorry, en svo þeir. Hann tapaði móti Inga Darvis í 8 manna úrslitum. Mjög sterkur leikur. 4-1 fyrir Darvis. Svo ásamt hinum þremur er Guðmundur Eggert Stephensen í undanúrslitum. Mættur aftur. Endur kom hans eftir, hvað, 10 ár? Já. Fallegur bolti hjá Inga Darvis hérna. Alveg meðfram hvítu línunni. Darvis ósáttur með að hitta þetta ekki.
bolti hjá Magnúsi Jóhanni. Tíu átta fyrir Darvis og Magga. Með set point. Þeir eru tekið fyrstu lótuna. Þeir taka hann annarkvort á næstu 2 stigum. Tíu níu. Maggi og Birgir með möguleika til að jafna. Þeir gera það. 10-10. Fínar móttökur hjá Magnúsi Gauta. Það er þetta góðan undirsnúning. Magnús Jóhann sér kannski ekki alveg hversu mikið snúningur eru á kúlunni. Það er oft erfitt að reikna það nákvæmlega út. Fallegu bolti hjá Magnúsi. Þeir út af í fórhund. Mjög góð staðsending í tvíliðaleik. Já. Glæsilega spilað hjá þeim. Darvis. Víkingarnir taka fyrstu lótuna. 12-10 eða ekki? Jú, 12-10. Mjög góð fyrsta lóta. Við byrjumst veðurlunningar því að valda ruglingi á hvaða Magnús við erum að tala um. Já. Þeir eru tveir Magnúsar. Tveir Magnúsar á. Við munum reyna að kalla það Magnús Gauta og Magnús Maggi Gauti, Jóhann eftir bestu getu. Maggi Jóhann, já. Það er Maggi Hjartar, þetta segir það ekki sig. Eða Maggi Hjartar, já, oft kallaður Maggi Hjartar Já. og Maggi Gauti. Báðir frábæra leikmenn. Finnst líka var allt í jöfnum í úrslitum tvílaleik kvenna hérna. Já, við sjáum stigatöluna ekki alveg nógu vel hjá þeim. En það er jafn leikur, getum við sagt ykkur. Fyrsta lótan enn í gangi þar. Og leikmenn karla megin rættu sína þjálfara. Önnur lóta fer að hefjast. Nú er konum taflan, það er fínt. Þá sjáum við stíginn, það er glæsilegt. Darvis ætlar að hefja leik. Gott bakendaflip á Magga Hjartar. Magnús Gauti reynir hann erfiðan bolta, kominn langt niður. Sendur hann inn netið. Bolti sem hann hefði getað tekið kannski með bakvöldinni. Skemmtilegt stutt spil hann í gangi. En ég sýnist enn og aftur verið smá ruglingi með stigatöfluna. Það var 1-0 fyrir Magnúsi Jóhanni og Inga Darvis. Hún er vissulega rétt 1-1. Góð uppgjöf á Birgir. Þetta er ný uppgjöf sem hann er. Já. Eða bara, já. 2-1 fyrir Magnúsi og Birgi, Magnús Gauta og Birgi núna og 1-0 í lótum fyrir Magnúsi Jóhann og Inga Darvis. Þetta er öfugt hérna. Öfugt í stigatölvun okkar. Sýnist vera að Eva og Lilja hafi tekið fyrstu lótuna. Það er sterkt hjá þeim. Darvis var hann að segja að mjög góðan bolta fóru svolítið í brúnina, smá heppni við því en Aftur falleg bakhönd. 3-2 fyrir Magnús Jóhann og Inga Darvis. Já. Þetta verður vonandi lagað innan skams. Það verður spilað fallegt spil.
4-2 fyrir Magnúsi Jóhanni og Inga Darvis. Gott stutt spil í gangi. Leikmenn eru hræddir við að senda langt. Því allir þessi leikmenn eru mjög góðir í að opna og sækja. Það er það sem vilja gera. Þeir vilja ekki senda langa bolta á hitt liðið. Það er vel spilað. Það kom Darvis hins vegar með Ingi Darvis með óvæntan langa bolta sem Birgir var ekki tilbúinn í. Og opnum hjá Magnúsi Hjartar. Þannig Birgir að flippa uppgjöfuna, setur inn í netið. Víkingar komið með 7-3 fórustu. Fallegt stig. Vel spilað hjá Birgi og Já. Magga Gauta. Það er 7-4. Gott flip hjá Magga. Magnús Gauti með sterk fórandaflip. Já. Það er 7-5 og með þegar við farið seinni handklæðapásuna. Mjög gott stig. Glæsilegt stig. Víkingarnir með 8-5 fórustu. Það eru mjög gott fyrir það að ná að taka sér seinni lótu. Já, þeir hafa spilað mjög vel hingað til. Sýnst ég að hann Birgir sér svona smeykur við að sækja. Hann Já, skýrir eiginlega allt. þetta sem að sjá óvenju passíva leik eða lótu hér. Já, Menn eru líka náðu að halda honum vel stuttum já, það sem getur verið erfitt að sækja á. Reynir Darvis að flippa uppgjöfuna, hann mistekst. 9-6 þá fyrir Víkingarnir. Ná tekst það, sækja uppgjöfuna. Uppgjöfun fyrir hann svo langt og Darvis nýtir það. Það var hann 4 sénsa til að taka aðra lótuna. Vel gert. Fallegt stig. Smá fisk og smass. Við elskum að sjá það. Já, það er náttúrulega ekki svaka frekar sjálfgætt að sjá það svona mikið í tvíliðarleikjum. Já, erfitt að ná smassaralljum í tvíliða. Það er bolti á Birgi. Maggi Stoppar Gauti mjög og aftarlega Birgir á borðinu. minnka í 10-8 fyrir 3. handklæðapásuna. Held að sé Vel spilað.
hjá BH-ingum. 11-10 í leiknum myndi Evu Lilju og Sól og Aldísi. Ræsir spennandi leikur. Þeir jafna metin. Þeir að vera 10-6 undir. Vel gert. Já, mjög vel gert. Þetta var full erfið bolti fyrir Magga Hjartar að sækja á. Þetta var svolítið stutt uppgjöf. En ef við hitt, það hefði verið mjög gott. Svo var mér alltaf segja ef. Þeir taka fórustana, hafa möguleika að jafna. Góð barátta í BH-ingum þessa stundina. Ótrúlega mikilvægt að þeir ná þessari annara lotu. Eva og Lilja kom með 2-0 fórustu. Dómarinn eitthvað að laga netið, það verðist að skegsta kannski aðeins. Mikilvægt að þetta sé allt tip-top, samkvæmt reglum. Þeir taka Úti hjá Magga Gauta. Þú hefur hvað 60 í röð þarna. Já, það er bara ótrúlega vel gert hjá þeim. Kannski eru þeir, eftir að vera með svona mikla fórustu voru kannski aðeins afslappaðir og fannst kannski að þeir voru komnir með þetta. Mögulega, já. Maður á til að slaka mikið á þegar maður er með góða fórustu. Já. Það munar oft að fara að passa að halda alltaf áfram þó að maður sé með forskot. Já, auðvitað. Það er bara eins og sé 0-0. Það að fá leikmenn að ræða við þjálfara sína. Svolítið skemmtilegt að þeir eru með sömu þjálfara og liðin voru áðan með. Já. Pennamegin. Já, það er rétt. Ársæll með strákana í Víking og Ingimar með BH-ingana. Tómas Sjálfdóm búinn að taka yfir Aldís og Sól. Það er mjög gaman að sjá fjölbreytnina í þessu. Það eru leikmenn tilbúinir í þriðju lotu. Það síðust í þarna. Gaman að sjá þessa myndatöku. Opnun hans Magga fer rétt í netið. Góður bolti hjá Inga Darvís. Mjög sterkt. Hvað er kraftur á þessu? Sátt hjá Birgi. Miklu betra þegar hann sækir svona. Hann er frábær sóknarleikmaður. Þó hann eða til að treysta þig ekki alltaf. Verða hann svo passífur stundum. Góður bolti hjá Magga Hjartar. Fór í vissulega í brúnina en Birgir eitthvað svektur með sjálfan sig, lætur. Það var heldur sagt með að fara í brúnina. Já, gæti verið. En maður þarf að passa að láta það ekki á sig fá því að það er partur af leiknum. Brúnin er hluti af borðinu. Mikilvægt að ekki missa haus, sérstaklega í svona úrslitaleikjum. Þeir eru vanir menn, þannig ég hef fulla trú á en haldi ótrúðir áfram. Já. Birgir tekur enga sem svo ákveða bara að setja stutt á annan bolta. Mjög góður bolti hjá Darvís, fer alveg á brúnina. Frábær staðsending. Já. Hann er auðvitað búinn að vera að spila í Svíþjóð núna. Hvað er í sænsku deildinni, hvað er þriðdeildinni? Já, ég þekki nú ekki alveg hvaða deild en ég veit að hún er sterk og hann hefur staðið sem er príðið þar. Já. Það er sátt hjá Birgi. Góður bolti. Darvís reynir að sækja móti en það mistekst.
Sérstaklega choppi á Magga. Yeah. Já. Það myndi vera að fá áhugavert spil. Ég Já. hefði búist við fleiri sóknarboltum hingað til. Já, þetta er... Allir þessar leikmenn er ótrúlega góður að sækja hana. Það var... Já. Ég skil vel að það hefði búist við því. Þetta eru allt sóknarleikmenn. Já. Góður Guðjón Birgi, Darvis reyndi að taka hann að snemma, gera stutta móttöku. Þá grípur snúningurinn mest í spaðan, svo hann setur upp netið. Vel sótt. Já, Darvis, já, þegar hann fær tíma, Já. þá eru sóknarhöggin hans með fórhund stórhættuleg. Hárrétt. Góð uppgjöf á Darvis. Maggi reynir að flippa hana fyrir yfir. 7-5 þegar var í seinni handklæðapásuna. Mjög gott flip. Það var fín móttöku af Birgir og mjög stutt en Darvis var alveg með þetta. Nú eru Víkingar komið með góða forystu. Birgir reynir hann að sækja sem er hárrétt ákvörðun en það var aðeins svo mikill undirsnúningar á boltanum fyrir Birgjan að skila á yfir netið. Þannig að það er bara Víkingar einbeitt sér að klára á leikinn. Það er nákvæmlega að BH-garnir hafa komið tilbaka áður sem gerðist á hlutan undan. Með nákvæmlega sama forskoti hjá Víkingunum. Gott flip þarna hjá Darvis. Aldís og Sól minnka muninn í hana tvílaleik kvenna. 2-1. Já, voru Eva og Lilja komið 2-0 yfir. Já. Ok. Það er 10-6, sama og var áðan. Víkingar kláraði þetta skipti. Það var vel skórið hjá Darvis hann út á við fórhund. Þurftu bara 1 set point. Þetta var vel gert. Góð móttaka. Já. 2-1 í báðum leikjum. Já, 2-1 fyrir Víking í báðum. Fyrir Víkingar í báðum leikjum, já. Lítið vel út fyrir Víkinga eins og er. Já. Þeir náttúrulega áttu svo akalegt gott ár síðast. Ég held að hafa tekið alla titlana. Allavega flesta. Allt nema annan flokkinn. Einmitt, Víkingar hafa verið ansi sterkir síðust íslandsmót. Með mjög góða, flotta leikmenn. Já. Það er gaman að fylgjast með. Núna eru auðvitað með 3 leikmenn í úrslitum. Víkingar. Já. Þannig að... Í meistaraflokki, hárrétt. Já. Meistaraflokki kalla. Leikmenn hafa nóg að ræða við þjálfarana. Það var vel yfir hlutina. Það var að 4. lota. Munu Víkingar tryggja sér sæti í titilinn eða á Maggi og Birgir að tryggja sér ótalótuna. Darvis byrjar að gefa upp. Þetta er gott upplegg. Darvis með góð uppgjöf og Maggi Hjartar með eina sterkustu opnarnir á Íslandi. Það er gott að eiga hann í næsta bolta. Skemmtileg bolta hjá Birgi, setur svona hálflangan. Það getur verið
erfitt að ákveða hvort maður er að reyna að setja stutt aftur á móti eða sækja. Já. Frábært hjá Magga. Maggi bara með örugglega sterkustu forhönd á landinu, þannig að gefa honum svona bolta Já, það er nefnilega. Báðir Maggarnir mjög sterkir í að komast inn með forhönd. hárrétt. Darri Snær að bregðast vel við netboltann núna, sker hann langt. Birgir bjargaði þarna netabolta en það setti það hins vegar Í erfiða aðeins út stöðu. af laginu. Já, nákvæmlega. Gott flip hjá Birgi hana. Mjög gott. 6-5 í hinum leiknum. Já. Gott flip hjá Darvis. Gott bakendaflip. Góð opnun á Magga Hjartar. Það lítur vel út hjá Darvis og Magga Hjartar. Fylgjast eða fórustu. Það missir Birgir móttökuna aðeins og háa. Maggi Hjartar nýtti það vel. Sáum ekki alveg hvað gerðist þarna. Greinilega eitthvað truflun. Truflun, já. Hefur bolti á Magga Gauta. Fór kannski hann í netu yfir. Já, sýnist vera. Þeir Truflaði Darvis. biðast allan afsökunar. Vel gert hjá Vel gert hjá Magnúsi Gauta. Tveimur góðum fórhundaboltum í röð. Birgir gerir vel, skila kúlinn yfir. Það er góð þarlegan bolta. 9-6 í leik í úrslitum tvílaleik kvenna fyrir Evu og Lilju og Sól og Aldís taka leikhlé. Spennandi leikur þar. Eva og Lilja með eina hönd á Íslandsmeistaratitlinum. Vel gert hjá Darvis. Mjög vel gert. Fagnar vel og innilega. Það er gaman að sjá. Það er elskar að sjá þegar leikmenn lifa sinni í leikinn. Fagnar vel. Gott stig. Glæsilegt stig. Mjög vel spilað hjá báðum liðum. Frábært. Það er 8-6. Það var sennilega besta stigleik sem hingað til. Já. Mjög fallegt að sjá. Timeout hjá Víkingum held ég. Leikhlé, já. Vilja kannski... Já. Leikhlé hjá Víkingum. Það verður stilla sig hans af. Hugsalega er hann að klára leikinn í þessari lútu. Sá að Maggi og Birgir voru byrjar að koma smá tilbaka. Unnu gott stig. Þeir sjá gott færi á að klára leikinn í þessari lútu. Eva og Lilja
orðnir Íslandsmeistarar í tvíliða. Því líka endur komið á þeim. Já, vel gert. Mjög vel gert. Mjög ánægður með sigurinn. Já, Glæsilegt. til hamingju. Já, til hamingju Eva og Lilja. Já, Glæsilegu sigur. Það er bara úrslitin í karlaflokkinum eftir. já. Hvernig nýta þér þetta leikli? Gott spil. Aðeins 1 stig á milli þeirra núna. Þeir jafnan bitin 8-8. Það er góð stig sem Magnús og Birgir eru að taka. Leikliðið sýnast ekki að hafa neina áhrif á þá. En þá, Já, hérna Birgir og Maggi Gutti var greinilega nýtt að líka vel bara. já, Það er sína hluti, því að auðvitað geta bæði liðið nýtt já, auðvitað. leikliðin. Óþægilegur nettarbolti sem Birgir nær þarna. Við komum inn yfir. 9-8. Góð opnun hjá Magga. Hjartar. Mjög gott. Magnús Gauti var nálægt í að ná honum. Það er ekki nóg. Magnús Jóhann og Ingi Darvis eru 2 stigum frá Íslandsmeistaratitli. Þeir þurfa að sækja sér stig. Já, Þau eru ekki gefins. vel gert. Góð móttaka hjá Magnúsi Hjartar. Beint í vasan á Magnús Gauta. Já, þeir taka næsta stig, Maggi Hjartar og Darvis. Þeir orðnir Íslandsmeistarar. Þeir gera það. Glæsilegt stig. Þeir taka þetta annað árið í röð. Vel gert að þeim. Til hamingju Ingi Darvis og Magnús Jón Hjartarsson. Til hamingju. Fallegu leikur, vel spilað. Já, það var ótrúlega góð leikur og góð barátta hjá Magnús Gauta og Birgi en það var, Heldur betur. já, Og það má sko þeim líka til hamingju með annarsætið. Það er að sjálfsögðu góður árangur einnig, þó það sé alltaf svekkjandi. já, árétt. Sérstaklega annað ár í röð. Já, Það er ekki skemmtilegt. nei, En enga síður góður árangur. já, Mjög vel gert hjá Magnúsi Jóhanni og Inga Darvis. Íslandsmeistarar 2 ár í röð. já. Þeir eru að taka 1 ári en árið er búin að ná Magga og Birgi. Já, það sé ekki markmið það Já, hjá þeim. Að bæta þeirra metjafir. já. Það er upp í 4 ár. Þá er nú bara, komið að innlega. Það er fyrsti flokkur og annar flokkurinn fyrir að byrja núna. Já, Síðan leikmenn eru búin að hita sig upp fyrir það og síðan eru auðvitað meistarbróður kalla klukkan 1. heldur betur. Sýndur á RÚV 2. Þvílík veisla framundan. Þetta var hins vegar minn síðasti leikur í setti. Og líklega minn líka. Mögulega sjást á eftir. Einmitt, ég veit ekki nákvæmlega hver tekur við, en það verða eflaust bara góðar raddir. Já. Ég veit að hann Jóhannes Bjarki verður einn af þeim. Já, hann er mikill reynslumæður hérna. Já. Hefur lýst þó nokkrum leikjum með príði. Ég vona að þið skemmtu ykkur vel heima og fylgjast með og blessi Billy. Þakka fyrir okkur. Takk fyrir mig. Já, takk.
velkomin aftur og velkomin hingað á Strandgötuna í Hafnarfirði. Við erum að fylgjast með leiknum hjá Önnu Sigurbjörnsdóttur og Ársól Klöru Arnardóttur. Þetta í undanúrslitum í fyrsta flokki kvenna. Og ég nýr hérna í settinu, ég heiti Jóhannes Bjarki Úrbjörnsson Tómasson og Þorbergur Pálmarsson hérna við hliðina á mér. Við hlökkum til að fylgja ykkur í gegnum þennan leik. Já. Ansi spennandi leikir hérna í gangi. Já, eins og það heyri kannski að þá nóg af leikjum í gangi. Þetta í rauninni fjölmennasta tímaslottið hérna. Það eru 7 leikir í gangi, einu í höllinni sem að útskýrir kannski hversu mikil bakgrunns sportennisljóð eru. En við erum að fókusa á þennan eina leik hérna fyrir framan okkur. Það eru Ársól Klara sem að eru með uppgjöf núna. Tekur 6-2 fórustu. Vel spilað hjá Önnu þannig að gerir sína klassísku tomahawk uppgjöf sem hún vinnur yfirleitt mörg stig eftir að hafa gert. Fekk hana háan bolta í forhönd og átti mjög öll með að klára. Það er bara KR-ingar í fyrsta flokk kvenna núna. Þóra kom sér úrslit á hann, leikurinn að spila henni í morgun. Já, það gerir svo áhugaverða staða að Lára Ívarsdóttir komst í undanúrslit í tvíliðaleik kvenna og í fyrsta flokki kvenna. Þóra komst í undanúrslit í öðrum flokki kvenna og fyrsta flokki kvenna. Já, ég held það, já. Þannig að mótstjórar þurftu aðeins að klóra sér í hausnum hérna yfir hvernig þetta ætti að standast á tímaplani og ferðu þá hinn undanúrslitaleikin í fyrsta flokki kvenna til klukkan 9:30 sem endaði þannig að sigurvegarinn hér mætir þá Þóru Þórisdóttur í spennandi úrslitaleik hér á eftir. Já. Óheppin hana Anna. Skúrar uppgjöf. Já, við sjáum það Önnu. Hún er mjög hugsi yfir hvaða uppgjöf hún á að gera næst. Hún er að vinna bæði með bakhendur uppgjöfna sína sem við sjáum núna og líka tomahawk uppgjöfnar. Já, sko. Sterk uppgjöf. Fyrir ykkur sem komið nýja sportinu og eru kannski að spá í hvort maður gerir ekki bara bestu uppgjöfuna sína alltaf, að þá skiptir máli að breyta til í uppgjöfunum. Annars getur andstæðingur mjög auðveldlega að lært inn á uppgjöfuna snemma og átt auðvelt þá með að svara þeim. En leið það komin fjölbreytni í þetta. Það væri ófyrirsjáanleiki og óvissa. Gott að koma andstæðingnum óvart. Já, heldur betur. Ársól hérna með set point, getur tekið fyrstu lótuna. Anna ekki ánægð með sig þannig. Glæsileg uppgjöf hjá Önnu þannig. Kom virkilega óvart, sett hann í öxlina á Ársól. Mjög erfiður staður til að fá boltan á. Og Ársól tekur fyrstu lótuna, 11-7. Já, þetta var nú bara róleg lóta svona að þið virtist. Við náttúrulega komum aðeins seint hérna inn en stígin sem voru á undan útsendingunni, þau voru ekkert mikið frábrugðin því sem við sáum. Það er eins og báðir leikmenn séu svolítið að þreifa á hinni, senda kannski undirsnúningsbolta og mismunandi staðsendingar og reyna að sjá hversu auðvelt færi þeir geta fengið. Reyna að láta aðra gera mistök. Það er svona að þeir eru ekki mikið að sækja. En hvað segirðu Þorbergur? Hvað er það sem að Anna þarf núna að huga að milli lóknanna? Það er góð spurning. Það vantaði bara aðeins meira öryggi. Hún var þannig svona klúraði uppgjöf þarna og var... Já, ég held að... meira en það. Ég sé á... Þetta er kannski bara úrslitastressið? Já. Undan úrslitastressið í þessu tilviki. Það er auðvitað pressa að koma hérna á úrslitadegi Íslandsmótsins. Allir aðrir leikir fóru fram í gær eða fyrradag. Nei, heyrðu. Mjög gott stig. Frábærlega varist hana hjá Önnu. Svona til að klára þessa hugleiðingu að þá er hérna stúka full af fólki og það er talsvert umstangi í kringum þennan úrslitadag Íslandsmótsins, þannig að það setur auðvitað pressu og getur aðeins skrúfað hausinn öðruvísi á heldur en aðra daga.
Vel gert hjá Önnu. Já, það er langt sinni að verið svona mikið fjölmiðla athygli á Íslandsmóti. Það sem allir eru að tala þetta móti er að Guðmundur Stephensen, margfaldur Íslandsmeistari, hann er að koma með endurkomu. Já. Og við munum fylgjast með honum hér á eftir milli klukkan 1 og 4. Þá er undanúrslit og úrslitaleikur í meistaraflokki karla og meistaraflokki kvenna. Það verður jafnframt samhliða sýnt á tengdum rásum RÚV 2 og YouTube rás Sportfinnssambands Íslands. Þetta er 10 ár að koma tilbaka. Já, það er eins og hann hafi ekki versnað neitt sérstaklega mikið þessi 10 ár. Tapaði ekki lota á sig í gær. Spáði í það. Já. Og það er kannski ágætt að taka það fram líka. Það þóttum að vinni 20 sinnum í röð og fara í pásu í 10 ár. Það var hann ekki orðinn gamall grár, heldur byrjaði hann bara á að vinna 11 ára í fyrsta skipti og hefur unnið 20 sinnum síðan þá. Góð ekki á henni Önnu. Virkilega vel gert. En þessar konur hér, Ársól og Anna, hafa mæst áður og þótt þetta sé jafn leikur sem við erum að horfa á hér, að þá er eins og að Ársól hafi haft tak á Önnu því að leikirnir þeirra hafa farið þannig að Ársól hefur unnið 10 sinnum og Anna hefur aldrei unnið Ársól. Já. Þetta er ótrúlega tölfræði. Mér finnst það það kemur óvart. Ég held að Ársól að Anna hafði kannski eitthvað takið ykkur á leiki en það er greinilega ekki. Nei, maður myndi nú halda að leiknum hérna sem við erum að horfa á að þetta væru ansi jafnir leikmenn. Já. Það er engilega að segja hver er að fara að vinna næsta stig og ég held bara að það geti farið hvernig sem er hérna í dag. Kannski er þetta dagurinn sem að Anna vinnur á grílunni. Ársól komið með 7-5 fórustu. Já, óhuppilegt hana hjá Önnu, reyndi að sækja með fórundinni en náði ekki alveg nógu miklu snúningi til að teygja boltan yfir netið. Og Anna fór boltinn þá yfirborðið. Það er aldrei neinn góður millivegur hana. 8-5 fyrir Ársól. Og þegar Önnu fer yfir. Ársól kom með góða fórustu. Já, ég skil það vel að Anna sé ekki sátt með þetta. Þetta var klaufalegt. Algjörlega ótilneitt setti hún boltan þannig yfirborðið. Já, virkilega góð uppgjöf hana en það vant aðeins úr úrvinnslunni hana. 10-5. Ársól hefur möguleiki að taka aðra á lótuna. Net. Helgi dómari réttur upp hönd til marks það. Já, vel gert hjá henni Önnu. Já, ekki þægileg staðsending til að fá boltan en hún var snögg að snúa sér og taka hann á öxlinni. 10-6. Æjæjæjæjæj. Þetta var glæsileg staðsending hérna, alveg út á hornið en náði ekki að klára og það er kannski svolítið lýsandi fyrir þessa lótu hjá Önnu að það hefur vantað mest upp á einföldustu boltana. Já, sást þetta var gott tækifæri sem fekk hérna, mjög hár bolti. Kannski var þetta mikið undirsnúningar á þessu kannski, var ekki að búast við því. Já, það er auðvitað vídd sem er erfitt að sýna í sjónvarpi að það er mikill snúningur á kúlunni því lengra sem maður kemst í þessari íþrótt meiri snúningar verka á kúluna og það sést ekki í myndavélinni. Það gæti verið tilvikið þannig. En maður hefur það svona á tilfinningunni hérna að Anna Sigurbjörnsdóttir sé svolítið að reyna kannski ekki of mikið en það er eins og hún hafi svolítið mikið á sóknarfærum hana. Ársól kannski hefur komist upp með að þurfa ekki að sækja mikið sjálf. Já, það kannski finnst kannski út að eins og þú segir að hún hefur ekki aldrei unnið hann Ársól. Kannski finnst henni að hún þurfa að taka meiri sensa til að eiga sensa á móti henni. Sjáum hér að leikmenn eru komin á borðinu. Það er Anna sem að byrja með uppgjöf. Anna lúpar aftur í netið. Kunnulegt stig hana.
Það er þá 1-0 fyrir Ársól. Þótt stigataflan okkar segi annað. 1-1, góð staðsetning hjá Önnu. Ársól gerir sína einkennisuppgjöf. Góð uppgjöf hjá hann Ársól. Já, virkilega góð staðsetning. Sést að hann Ársól er að vinna mjög mikið með þessa pendulumökkju eins og þú segir. Já, það hefur svolítið verið hennar einkennisuppgjöf í gegnum tíðina og svona til að ýkja áhrifina þá stendur hún yfirleitt alveg bein í baki og sveiflar hendinni mikið til að búa til snúning og óvissu hvert hún mun senda kúluna. En þetta er farið að líta ansi illa út fyrir Önnu hérna, 4-1. 2-0 undir. Ársól kom með góða fórustu í þessari þriðju lótu. Heldur betur. Ég veit ekki hvort að glöggir áhorfendur tóku þannig eftir snúningnum á kúlunni en Anna sendi kúluna í netið og kúlan hljóp samstundis tilbaka og skreið út af borðinu. Það er út af snúningnum. Vel gert hjá hann Önnu. Nær að sækja vel þarna. Hessi datt inn. Já. Það er spurning hvort að þetta sé bara fínstillíkar atriði, þetta mið. Já. Ársól hana fann sér knúna til að sækja. Það er spurning hvort að Anna sé aðeins búin að breyta hugarfarinu hjá Ársól með þessu síðasta smassi. 3-5. Anna gefur upp. Það var fínt spil þarna, gott stutt spil. Háðu leikmenn varkárir. Þóttu séum komin inn í þriðju lótu er eins og leikmenn séu enn aðeins að þreifa á hver annari. Sex, 4. Já, flott uppgjöf þarna hjá Ársól. Anna reyndi að skrúfa kúluna fram hjá netinu. Það getur verið erfitt. Uppskeran er 1 stig fyrir Ársól, 7-4. Sýnist að þeir séu báðalegt smekar við að sækja. Já, þetta er svolítið varnarbortinni sinna. Reyna að knýja fram mistök hjá andstæðingum án þess að stefna sínu stíi í hættu. Vel sótt hjá Önnu. Ársól kom með 10-5 fórustu. Sýnist vera með einu höndina á úrslitaleiknum. Það þarf allavega ansi margt að ganga upp hjá Önnu til að svo sé ekki. Og hún klárar þetta á Ársól. Vel gert hjá henni. Þetta var bara virkilega stílhreint hjá henni. Hún mun mæti henni Þóru í úrslitaleiknum þá. Já, það verður spennandi leikur. Hann fer fram hérna síðar í dag. En hann verður ekki í beinni útsendingu hér hjá okkur heldur á hliðarás í Bortennissambands Íslands á YouTube. Þar eru sem sagt 2 útsendingar í gangi í einu. Við erum stödd hér á borði 3 en hinleikurinn fer fram á borði 1 klukkan 12. En þetta virtist aldrei vera í hættu þarna hjá Ársól. Hún bara var frekar örugg og þetta
Lota, já, það var aldrei verið neinn tæp Lota og hún sýndist vera bara, já, vera með þetta. Það er þannig, Ársól Klara Arnardóttir er komin í úrslitaleikinn og við tökum þá pásu hér til klukkan 12. Áhugasamir geta áfram fylgst með borðtennis í beinni útsendingu, skemmtilegustu íþrótt í heimi á hliðarás borðtennissambandsins á YouTube. Takk í bili. Yes.
Verður velkomin aftur hingað í stúdíóið í Hafnarfirði. Við erum stödd á íþróttahúsinu á Strandgötu í Hafnarfirði þar sem að Íslandsmótið í borðtennis fer fram. Yes. Ég heiti Jóhannes Bjarki Úrbarsson Tómasson og ég heiti Sól. Við ætlum að fylgja ykkur í gegnum næsta leik. Það er fyrsti flokkur karla þar sem Eiríkur Logi Gunnarsson og Björgvin Ólafsson mætast í úrslita leik. Þetta verður hörku spennandi. Er það ekki Pétur? Og Mikael Majewski mætast, fyrir ekki. Eiríkur Logi Gunnarsson og Mikael Majewski. Eitthvað horfði ég rangt á skýrsluna hana. Þessi leikmenn hafa aldrei mæst. Ert þú með spá fyrir leikinn, Sól? Sko, í gær þá var ég að tala við Eika og ég spurði hann bara hver er bestur, þú veist, í fyrsta flokki, hverjum ertu að fara að keppa á móti. Hann sagði hann sjálfur, þannig, þú veist, við munum bara sjá hvort hann hefur rétt fyrir sig eða ekki, sko. Talandi hann Eirík Loga, hann er hér í mynd á samt Helga Gunnarsinni sem að verður dómari í þessum leik. Já, hann er að koma beint úr leik sem var mjög spennandi á móti Björgvin. Alveg rétt. Þar sem hann vann 3-1 og ég sá ekki leikinn með Pétur. Nei. Mikael Majewski, sem við sjáum hérna í grænum ból í mynd núna, hann var að koma úr leik við Guðjón Tómasson og vann hann frekar örugglega, 3-0. Já. Þessi leikmenn eru sem sagt sjóðheitir, þeir voru að keppa hérna bara rétt á meðan við vorum að sækja okkur kaffi. Heldur að þið þekkist eitthvað? Örugglega ekki. Já, ég er viss að maður hafi verið að fylgjast með hver öðrum spilaði hérna áðan. Já, örugglega. En þetta er alveg óskrifað blað. Já. Veistu hvernig báðir spilararnir spila? Hvernig spil? Eiki hefur augljóslega mjög svona aggressiv, svona notar forhönd mikið, reynir að rugla mann með uppgjöf. En Mikael er kannski aðeins varnarsinnaðri. Já. Hann er nýlega búinn að breyta hans spilastíl og ég veit ekki hvort þið sjáu það hérna en kúlan skoppar aðeins óvenjulega á spaðanum hans. Það er af því að hann er búinn að setja svokallað takkagúmmí á spaðan sem er aðeins öðruvísi heldur en venjuleg gúmmí. Það býr kannski til aðeins minni snúning en gerir leikmönnum kleift að spila aðeins flatar og stundur svolítið fastar eða nær borðinu. Já. Þannig að við getum búist við því að Mikael verði aðeins varnarsinnaðri en trúið mér, þegar hann fær tækifæri þá mun hann sækja. Það er engin spurning um það. Það er líka mjög gott ef einhver er að gera mjög spinni í bolta. Þá er gott að hafa stutt að takka því það maður getur bara slegið á í gegn mjög auðveldlega. Sem getur líklega að henta mjög vel á móti Eiríki. Já, Eiríkur vill svolítið fá að sækja og tekur stór högg, jável bakkar aðeins frá borðinu, þannig að það getur verið gagnlegt fyrir Mikael hérna að vera með takkagúmmíið. Reyna að halda honum aðeins á jörðinni, halda Eika upp við borðið og reyna að koma sjálfur sér inn. En það er kannski ágætt að minna á það fyrst að við erum að byrja að horfa hér. Þeir sem að vilja alls ekki horfa á þennan leik, þeir geta skipt yfir á samhliðarrás borðtennissambandsins á YouTube þar sem að er bein útsending frá borði 1 þar sem er úrslitaleikur í fyrsta flokki kvenna, Ársól Klara Arnardóttir og Þóra Þórisdóttir. Sá leikur er mitt að fara í gang núna. En við verðum hér, leikmenn eru að gera sig klára, fá kannski síðustu góðu ráðin frá þjálfurinn sínum. Hér sjáum við Karolínu Majewski, eiginkona Mikaels og þjálfari. Þau eru að badd saman. Sem er líka að æfa borðtennis. Já, þetta er mikil borðtennisfjölskylda. Já, það er mikið af þeim líka Eiki, hann er í svakalegri borðtennisfjölskyldu, alveg
5 börnin bara öll spilandi borðtennis. Já, og annars sá eitt af þeim, Skúli Gunnarsson, sem er bróðir Eiríks og situr hann á bekknum. En við erum tilbúin. Það er Mikael Memajevski sem að byrja með uppgjöf. Góða skemmtun. Annars á þetta byrjar aðeins óvenjulega. Glæsilega gert hjá Eiríki. Björn Gunnarsson, hvað finnst þér þetta? Þetta er ansi spennandi úrslitaleikur framöndan. Heldur betur. Til að útskýra af hverju Sól var allt í einu svona djúprödduð, þá var Sól kölluð hérna aðeins. Hún er að fara að keppa í meistaraflokki á eftir og þarf að ganga frá einhverjum málum fyrir sinn leik. En Björn Gunnarsson er kominn hingað í stúdíóið með mér og ætlar að fylgja okkur í gegnum þennan leik. Velkominn. Já, takk fyrir það. Þetta fer svona kannski svolítið rólega af stað. Leikmenn er aðeins að þreifa á hver öðrum. Algjörlega. Míhá er með nýtt gúmmi á spaðinu sínum, Takka, sem er búinn að vera að prófa núna í nokkra mánuði. Við sjáum að þeir eru að reynast vel hérna í byrjun. Algjörlega. Það er spurning hvort að Eiríkur Logi muni ekki finna eitthvað ráð við takkagúmmíinu hans Mikaels. Það hugsa ég nú. Já, það tekur smá tíma að spila sig inn í svona takkaspil og finna ráð. En þetta byrjar vel. Mikael kominn 4-1 yfir. Eiríkur Logi tekur sér tíma í næstu uppgjöf. Já, ákveður bara að dæla hana í takkana. Já, hann er að prófa þess áfram. Feiminn við þá. Flott spil hjá Eiríki. Óheppinn hana Mikael. Náðu komið sér vel inn, en þetta tókst ekki alveg. Síðasti boltinn er alltaf erfiðasti boltinn. Síðasti boltinn er alltaf erfiðasti boltinn, sérstaklega hann fer ekki á borðið. 4-2. Mikael gefur uppgjöf. Alls ekki 4-2. Það er 5-4. 5-5 núna. Og einhverju sem heima sitja eru kannski að klóra sér hausnum yfir því af hverju gúmmið hjá Mikael lítur út fyrir að vera grænt. Og það er einfaldlega af því að það er grænt. Áður fyrr voru reglur í borðtennisheiminum að annað gúmmið þyrfti að vera svart og hitt þyrfti að vera rautt. Þessum reglum hefur núna verið breytt. Það má nota gúmmí í fleiri litum heldur en bara rautt gúmmí, en annað gúmmí verður alltaf að vera svart. Mikael hefur verið svona stílhreinn að taka gúmmí í stíl við búninginn. Vel spilað hjá honum Eiríki Loga. Leiðir 9-6. Fyrsta nota fyrir til Eiríks. Mjög vel spilað. Fundi góða leiðir í gegnum takkana hjá honum Mikael. Það er nú samt þannig yfirbragðið við þessum leik að manni finnst allt geta gerst einhvern veginn. Já, það er margt sem getur gerst.
Þetta er svona jójó þegar maður er að spila á móti tökkun, hvernig maður á að kljást í gegnum þá. Þannig að það virðist vera að ganga helviti vel hjá honum Eiríki. Já, það er spurning hvað þjálfarinn er að segja núna. Skúli náttúrulega þekkir Eirík manna best. Algjörlega, enda bræður. Nákvæmlega. Mikael ræðir hérna við eiginkonu sína. Það er ágætt að geta verið svona náinn í íþróttinni, sko. Já, algjörlega. Þekkja hvert annað mjög vel. Helmingurinn af borðtennis fer fram á borðinu og hinn helmingurinn fer fram inn í hausnum á manni. Algjörlega. Og hvort tveggja getur mjög auðveldlega klikkað, þannig að það skiptir máli að þjálfarinn þekkir hugarástand og skapgerð leikmannanna mjög vel. Algjörlega. Og þetta leiðbeina í gegnum leikinn. Þeir sjá hann með öðrum sjónarhorni en leikmaðurinn sjálfur. Við erum tilbúin að hefja aðra lotu. Það er Eiríkur Logi sem að byrja með uppgjöf. Frá þessu sjónarhorni leit út eins og hann væri að fara að lenda á borðinu. Það var ekki. Já, þetta byrja rólega en vel hjá Eiríki. Það er eins og hann sé svona að halda aftur að sér að sækja svolítið. Kannski komin meiri þolinmæði í hann. Já. Þetta er áhættusamur leikur. Þetta er millimetra spursmálspilið sem að Mikael er að spila. Tvisvar í röð hefur hann sendt ofan af toppnum á netinu og yfir borðið. Leið hann sendir örlítið herra, það fer allt á borðið hjá honum. Góð uppgjöf hana. Góð uppgjöf. Það er svo fljótur á sér Eiríkur. 2-2. Mikael tiltölulega nýr hér í íslensku borðtennissenunni, pólskur að uppruna og býr núna í Reykjanesbæ, þar sem hann spilar fyrir borðtennisfélagi Reykjanesbæjar, einn nýjasta meðlim Borðtennissambands Íslands og bara íþróttasenunnar, nýstofnað félag, það er nokkur ár síðan. Nýtt félag, kominn fullt af iðkendum og gengur vel hjá þeim. Kominn hérna í úrslitaleikinn. Þetta er eins og hvalreki fyrir íslenska borðtennis, en sástu þennan bolta? Þetta var rosa góður bolti. Vel flippað hjá Eiríki. Það eru svona boltar sem geta komið andstæðingnum mjög auðveldlega úr jafnvægi. Þegar maður hittir þennan bolta, þá veit andstæðingurinn aldrei næst, sko, hversu vítt horn á borðinu hann þarf að dekka. Já, akkurat. Já, Eiríkur er ekki alveg að finna bakhundurinn sína hérna í dag. Nei. Það Mikael hefur líka verið svolítið að pressa smá á bakhundina. Sjá hvort hann ná að klikka. Það er spurning hvort að Takagúmíið hafi eitthvað um það að segja. Einmitt þá þurfum við í stúdíónu að éta þetta onni okkur aftur þegar Eiríkur sendir 3 beautiful bolta með bakhundi í röð á borðið. Vinnur stíið. Net. Uppgjöfin er tekinn aftur. Gert hana hjá Eiríki, fór á móti snúningnum. Glæsilega gert hjá Mikael. Hann náði þarna að finna Eirík á hægri öxlinni, það er veikur blettur hjá mörgum borðtennismönnum. Getur verið erfitt að dekka þann stað. Það er stemming í kringum Mikael. Maður hefur það einhvern veginn á tilfinningunni að hann gæti komið tilbaka. Óheppinn hana.
Óöpinn hana. Það getur verið svolítið erfitt að snúa sér á hornunum. Það er lönglega að fara og það getur verið erfitt einmitt að slá fastan bolta á meðan líkaminn sjálfur er ennþá á hreyfingum. Það þarf eiginlega að koma sér í stöðu fyrst og svo slá og það náttúrulega hefur engin tími fyrir það. Glæsilegt spil hjá Eiríki. Virkilega laglegt. 10-7. Og í þessari stöðu eru margir þjálfarar búin að leggja nú þegar upp hvað þeir vilja leikmennir geri. Ef þeir komast í 10-7, 10-6, 10-8 yfir, eiga uppgjöf, hvaða uppgjöf þeir gera, hvernig er fylgjan eftir. Það getur verið erfitt að hugsa skýrt í svona stöðu. Já, glæsilegt. Stuttur snúningslaus bolti. Mikael fellur í gildruna. Þetta var bara nokkuð snirtilegt hjá honum Eiríki. Þetta var nokkuð snirtilegt hjá honum. Vinna 11-7. Virkilega fín lota. Bakvöldin aðeins að koma inn meira og fórhundin að koma meira inn. Setur djúpa bolta í fórhund hjá Mikael sem hann á erfitt með. Þetta þrjusubombur. Já, og meðan Eiríkur er að hitta svona verður þetta erfitt verkefni fyrir Mikael að snúa þessu við. Enda sjáum við hann er ansið þungt hugsið hérna út í horni. Það er verið að reyna að hrista hann aðeins hérna til. Konan hans. Veistu, ég hef nú bara ágætt að trúa því að hann geti snúið þessu við en eitthvað þarf hann að endurskoða þá sína leiktaktík. Hann er að ná að spila vel með að taka gúmmíinu en hann þarf kannski eitthvað aðeins að endurskoða staðsendingar. Sjá hér kúlan snýst varla í loftinu og Mikael sendur hennan yfir. Þetta er tæft. Það munar mjög litlu þannig. Þannig að allt eins geta snert brúnina þessi bolti. Brúnin er partur á borðinu, það má skjóta þangað. Ég þekki Mikael rétt, þetta er baráttu maður. Hann vill berjast fyrir stigunum og ég er alveg viss hann komi sterkur aftur inn í þessa lotu sem er að fara að hefjast. Það er spurning í hvaða formi hans breytta leikplan verður, hvort það séu breyttar uppgjafir, breyttar staðsendingar eða hvort hann reyna að koma kannski forhundinni sinni meira inn, reyna að sækja meira sjálfur í stæðan fyrir að leyfa Eiríki og að sækja. Hann er með góða forhund, hann ætti að nota hann aðeins meira en hann hefur verið að gera. Þá hefum við þriðju lotu. Ef Eiríkur Logi vinnur þessa lotu þá er hann orðinn Íslandsmeistari í fyrsta flokki. Það eru mörg EF í þessari setningu. Já. Byrja þó vel, 2-0. Við sjáum það að Eiríkur hefur mikið verið að vinna með sömu uppgjafataktík hérna í þessum leik. Já, hann hefur verið svolítið að vinna með sömu uppgjafanar. Maður á ekki þurfa að breyta ef það gengur. Nei, nákvæmlega. En svo spenntur hana. Þetta var erfiður bolti til að negla en Eiríkur er þyrstur í titilinn eins og þölumóður hana. Já. Annars sáum við vel hversu mikið hægðist á kúlunni þannig þegar Mikael blokkaði. Eiríkur skýtur fast og kúlan svo einhvern veginn bara svífur rólega tilbaka. Stór hluti af þessari íþrótt er í vöðvaminninu. Leikmenn hafa ekki tíma til að hugsa rökrétt í miðju stigi, heldur treysta á hæfinguna. Þess vegna getur hvert smáatriði, hver snúningsbolti eða hver staðsending skipt gífurlegu máli hérna. Það er rétt, hlutinni gerast mjög hratt og maður hefur lítinn tíma til þess að bregðast. Eiríkur Logi lítur ansið sannfærandi út hér í þriðju lotu. Já. Ég spilaði á Mikael. Virkilega laglegt. Þóttist hann ætla að senda út í forhönd og Eiríkur var byrjaður að stíga inn í hægri en sendi svo út í bakhönd. Auðvelt stig hana. Já, skynsamur hana, Eiríkur. Óheppinn hana Mikael, það er eins og hann sé að hitta flóknuboltana en klikka þessum einföldu. Já, hann er að flækja þetta fyrir sér. Þegar hann ætti bara að vera sennilega að setja hann á borðið.
Enn og aftur hana, nær erfiðu boltunum klikkar á auðvöldu boltunum og það er virkilega frústrerandi. Mikael tekur timeout í stöðunni 8-3. Já, það er eitthvað sem að leikmenn geta gert einu sinni í hverjum leik. Hvor leikmaður fyrir sig getur tekið sér leikhlé sem er alltaf 1 mínúta og meðan geta þeir aðfært sig við þjálfara sína og fengið sér vatn að drekka eða hvað annað sem að þeir vilja gera til að undirbúa sig fyrir átökin sem að koma skulu. Þetta getur oft brotið upp leikinn líka. Þar sem að, skulum segja, hinn andstæðingun er á mjög góðum róli og gæti aðeins pása það ról. Já, það skiptir vafalaust máli hér í þessu tæmati að Eiríkur Logi er búinn að vera að vinna mörg stig í röð og Mikael kannski ekki alveg að finna sinn leikjarna, þannig að bara það einhvern veginn að kúpla sig út í smá, að það getur haft áhrif. Þetta er fallegt að sjá. Heldur betur. Leikmenn eru komnir aftur að borðinu hér. Það er Eiríkur Logi sem að gefur uppgjöf 8-3. Góð uppgjöf hér, skilar honum langleiðina titlinum. Virkilega vel gert. Virkilega vel gert. 3-9. Nú þarf allt að ganga upp til að Mikael geti snúið þessu við. Það er keppt upp í 11. Eirík vantar 2 stig. Aðeins svo snöggur í þennan. Ekki svo galið, 9-4. Vel spilað hjá honum Eiríki. Þetta var virkilega áhugavert að sjá, þannig geti Mikael uppgjöf með tökkunum og stilti upp uppgjöfni þannig að hann geti snúið sér við og tekið forðan næsta bolta. Það er kannski aðeins og seint í rassinn gripið fyrir svona breytingu. Mikael berst. Þeir klappa áhorfendur fyrir Benedikt Aron Jóhannsssyni sem var að tryggja sér Íslandsmeistaratitil í öðrum flokki karla hér á nálægu borði. Glæsileg uppgjöf þannig að Eiríkur Logi, Íslandsmeistari í fyrsta flokki karla, þakkar hér Mikael Meimajevski fyrir góðan úrslitaleik og hann er vel að þessu kominn. Virkilega vel spilið á honum Eiríki, verðskuldaði sigur. Maður hafði þá tilfinninguna að þessi sigur væri aldrei í hættu beinlinis. En Eiríkur Logi Gunnarsson þakkar hér Karolínu Meimajevski fyrir leikinn og knúsar bróður sinn og þjálfara Skúla Gunnarsson. Þetta er moment sem er ansi gott að eiga á kameru. Virkilega fallegt. Að því sögðu þá er þessum leik lokið hér hjá okkur í bili. Við munum halda áfram með dagskrán okkar klukkan 13:00. Á slaginu 13:00 byrjar meistaraflokkur kvenna. Þar munum við sýna frá undanúrslitum hér og í kjölfarið meistaraflokki karla. Sú útsending verður á 2 YouTube-rásum Borðtennissambands Íslands þar sem verður sýnt frá 2 leikjum í einu. Við verðum auðvitað hér áfram á þessari rás klukkan 1. Áhugasamir geta einnig fylgst með útsendingunni á RÚV 2 klukkan 1. En við þakkum fyrir okkur hér úr settinu. Takk fyrir að vera með okkur og við sjáumst á eftir klukkan 1. Grípið ykkur kaffi í millitíðinni.
Góðan daginn, verið velkomin að skjánum, kæru landsmenn. Við erum stödd hér í Hafnarfirði og ætlum að fylgjast með Íslandsmeistaramótinu í borðtennis sem hefur farið fram hér þessa helgi. Nú að komið að undanúrslitum kvenna, leikirnir eru rétt farnir á stað. Ég heiti Jóhannes Bjarki Úrbánsins Tómasson og með mér Böðvar Sigurjónsson og við ætlum að vera með ykkur hérna. Fylgja ykkur í gegnum þetta? Já, Sigur Björnsson. Sigur Björnsson auðvitað. Takk fyrir það. Já, við ætlum að leiða ykkur í gegnum þetta og fylgjast með þessu undanúrslitunum, þessu stórmerkilega móti. Því að mótið í ár er ansi merkilegt fyrir svona ákveðnar sakir. Já, það er mikið fjallað það að endurkoma Guðmundar Stephensen í borðtennis. Það er þetta mót. Já. Það er akkurat á eftir sem við munum fylgjast með Guðmundar Stephensen en við sjáum núna, við erum komin með leik upp á skjá. Já. Það er undanúrslitaleikur Aldísar Rúnar Lárusdóttur og Nevenu Tasic. Þetta eru sem sagt, við erum að tala hérna ríkjandi meistara til 2 ára. Það er nú Nevena sem er hér í rauðum ból hægra megin í mynd. Og Aldís Rún Lárusdóttir er ekki síður reynslubolti, hún er úr KR og hefur spilað margan úrslitaleikinn, margfaldur Íslandsmeistari í tvíliðaleik og tvendaleik en sækir enn eftir að sækja sinn fyrsta innliðaleik. Sækja hennar stóra. Og aldrei að vita nema það komi hérna. En Tasic, hún er gríðarlega sterk. Heldur betur. Ég sá hana leika á síðasta ári þar sem hún varði titilinn sinn. Þá var hún ófrísk og gengin einhverja 5-6 mánuði og lét það ekkert slá sig af laginu. Heldur landaði titlinum. En hún er þrusu öflug og ekki bara með að hún er að jafna sig eftir basburð, heldur bara jável þótt hún væri í sínu besta formi lífsins að þá er hún sterkasti leikmaðurinn sem hér er. Enda hafði hún ekki tapað leik fyrir íslenskari konu þangað til á þessu ári. Já. Og meira sér hún búin að tapa tvisvar sinnum gegn Sól Mixa sem er hér að spila undanúrslitaleikinn á móti þessum leik. Já. Það getur verið að þær mætist í úrslitum ef allt fer vel fyrir þær tvær. Akkurat. En við sjáum að Nevena byrjar ansi vel. Byrjar þetta sterkt. Glæsilega gert hana. Hvað myndir þú segja að væri svona einkennandi fyrir leik Nevenu? Hver eru svona hennar styrkleikar? Nevena, hennar styrkleikar hún er óheppin þannig Aldís. Hennar styrkleikar eru algjörlega grimmdin, hún er mjög jafnvíg bæði í forhund og bakhund, getur sótt vel sem sagt báðu megin á borðinu. Já. Og hún er líka mjög hreyfanleg. Já. Við sjáum hérna smá samanburð á þessum 2 leikmönnum. Fáðu tölurnar. Já. Þær eru báðar á ágætum borðtennis aldri. Fjöldi sigra hérna í meistaraflokks einlega. Þær hafa tvisvar sinnum mæst áður og Nevena hefur unnið í bæði skiptin. Já. Fjöldi titla Íslandsmóti meistaraflokks að það er svona nokkuð jafnt. Það er nóg að titlum, 10 og 11. Já, þetta eru engin byrjandur sem við erum að horfa hérna. Þetta eru engin byrjandur í sportinu þarna á ferð. Og svo er þetta klassíska Víkingur KR Rígurinn. Þetta eru þau félög sem hafa verið stærst í borðtennis áratugarraðir. Reykjavíkur stórveldi. Heldur betur. og aldurinn 31 og 39. Hvað myndur þú segja að væri svona, hvenær er borðtennisleikmaður á sínu besta skeiði? Já, það fer náttúrulega bara eftir í hversu vel leikmaðurinn fer með sig. Borðtennis er þannig íþrótt að átakið er yfirleitt í aðra áttina. Já, þetta er bak og síða með mér. Já, algjörlega. Þannig að ef menn eru duglegir í styrktaræfingum og passa vel upp á líkamann að þá geta þær auðveldlega átt atvinnumannaferil upp undir fertugt sko. Já. Þannig að það er ekkert að þessu. Þetta er bara besti aldur. Spilið kannski breytist aðeins með aldrinum þá kannski það hægist á manni sem er eðlilegt en í staðinn öðlast maður einhvern veginn öðruvísi leikskilning. Það er ekki reynslan sem fer þá að vega upp á móti. Borðtennis er þannig íþrótt að hún er ekki bara spiluð á borðinu. Hún er spiluð í hausnum að mjög miklu leyti. Millimetra spursmál getur skipt öllu hér. Já. Og þá skiptir máli að hafa reynslu og þekkingu og skynsemi í hausnum. Það kemur allt með aldrinum. Já. Glæsilega gert hana hjá Aldísi. Aldís svarar. Við sjáum hér að þetta er allt önnur byrjun á lótunni eftir að Aldís ræðfæra sig við Kristján Veigar Haraldsson, þjálfarasveitin hér í horninu. Er hún búin að stilla þetta eitthvað af en þarna
Þetta var óhöfni þannig Þarna- að boltinn já. snerti aðeins netið á leiðinni yfir frá nefinu. Það má, það er allt í lagi svo lengi sem að netaboltinn er ekki í uppgjöf. Akkurat. Já, en hann þarf auðvitað að lenda á borðinu. Já, hann þarf að gera það. Ekki stig. Nei. Og það er kannski ágætt að ræða það líka ef ykkur er heima í stofu að velta fyrir sér af hverju gúmmíið á spanum hjá Aldísi lítur út fyrir að vera grænt. Já. Þá er það af því það er grænt. Það er grænt. Áður fyrir voru reglur að gúmmíið þyrfti að vera svart og hitt rautt. Nú er búið að rýmka þær reglur þannig að það má hafa rauða gúmmíið í öðrum lit heldur en rauðum. Það má sem sagt vera grænt eða blátt eða fjólublátt, gult og alls konar. Þannig að þetta er held ég bara fyrsta annað Íslandsmótið þar sem að þessar reglur Þetta er nýtilkomið. gilda. Þetta er nýtilkomið sem sagt. Þetta er mjög nýtt. Já, Þetta er mjög nýtt. Ég einmitt tók eftir þessu, græna spaða hjá henni, gúmmíinu. Þetta er svona eitthvað sem að vekur athygli. Já, grípur augað, sérstaklega þegar menn geta sett gúmmí í stíl við búninginn sinn og svona. Það getur verið svona svolítið töff. Já. En hvað þarf Aldís að gera til þess að svona snúa þessu? Já, við sjáum að þetta gengur ekki alveg nógu vel hjá henni, hún er undir, nei. en það er samt eins og hún sé að spila svolítið hratt. Hún er alltaf tilbúin hérna Já. þegar nefinn er að gera uppgjöf, hún komin upp á borðinu. Já. Kannski borga sig fyrir hana bara að hægja þeins á leiknum. Þegar nefinu gengur svona vel að þá getur hún bara að tekið sér tíma, hugsa sinn gang og reynda að búa til einhverja strategíu fyrir næsta steg. Já. Ef ég vissi hvernig ætti að vinna þessar, þá væri ég náttúrulega að spila en ég er ekki hérna bak við mikrofóninn. Nei, þá væru að keppa. Já. Já, en það er svona, við sjáum alveg að Aldís er að fá færi. Kannski smá stress í henni bara, hún er að flýta sér svolítið mikið og ekki að hitta á borðið. Já, eins og þarna. Eins og þarna. Þannig fékk hún færi sem hún vildi stilt uppgjöfinni vel upp, fékk langan bolta þannig að öxlina var búin að snúa sér. En vantaði bara að klára boltan og það er náttúrulega sá boltið sem skiptir mestu máli. Það er nú bara það, litlu atriðin og þarna. Já. Já, það var aðeins vonleysi yfir þessum síðasta bolta þannig. Já, það var svona aðeins. En þetta er ekki búið, alls ekki. Svo hefur komið í ljós, þá er Nevena auðvitað mannleg. Já. Og leikurinn hann er vonandi ekki að hálfaður. Það þarf að vinna 4 lotur til að vinna þennan leik. Já. Nevena er komin með 2. Já. Svona nokkuð örugt hjá henni hingað til. Já, þetta er mjög sannfærandi. Hún hefur ekki verið að gera mistök sjálf og hefur algjörlega leyft Aldísi að sjá að gera mistök. Og líka svona virkar á mann nokkuð svona áreynslu. Ég ætla ekki að segja laust, heldur svona, hún er ekki þurft að hafa mjög mikið fyrir þessu. Alls ekki sko. Og þetta síðasta stig sem við sáum hér, þetta er kannski svolítið lýsandi fyrir leikinn, já. Það sem við myndum kalla unforced errors, svona í tölfræðimáli. Já. Hún er kannski að gera mistök án þess endilega Nevena síðan neyðina til þess. Já. En það getur snúist við á hverju stundu og þá þarf Nevena auðvitað að eiga einhverja taktík. Leið og Aldís byrjar að hitta, þá þarf Nevena að vita nákvæmlega hvað hann á að gera til þess að koma sér inn. Já. Borðtennis er þannig íþrótt að sko, þetta getur snúist svolítið hratt með manni. Ef maður fer að hitta á það, er það ekki rétt? Þetta eru stuttar lotur, þannig að Þetta er stemnings svona, þetta er mikil stemningsíþrótt. Þetta er svona, mér líður stundum þegar ég er að spila borðtennis eins og ég sé að læra fyrir próf. Já. Og maður tekur þetta bara svona í köflum, eina lotu í einu sko, og svo getur maður aðeins slakað á og svo byrja næsta törn sko. Já. En við erum mætti aftur að skjánum, vá. Hvílík neglað hana frá Nevenu. Já, þessi lota er mikilvæg fyrir Aldísi. Hún verður að snúa þessu hérna ef það á að gerast. Hún verður eiginlega að gera það. Já, glæsilega gert hana. Miðað þannig vel. Sett hann akkurat á hægri öxlina hjá Nevenu. Við sjáum við óvenjulega uppgjöf frá Nevenu. En vann stíðið beint úr uppgjöfinni. Það er nú ekkert sjálfgefið þótt maður gefið góða uppgjöf. Já, 2 í röð. Það er eitthvað að klikka hjá Aldísi og hvort það er spilalegt eða í hausnum, það er erfitt að segja. Þetta er samblanda, mikil samblanda. 5-1.
Já, góð móttaka, örugg móttaka þannig hjá Nefinu, sendur út í forhendu Aldísi sem hann nær ekki að skrúfa boltann yfir netið. Við vita ósýnilegi faktorinn í þessu öllu er snúningur og hópinn þannig Aldís. Þarna var hún búinn að spila þetta vel. Hún búinn að eiginlega læsa Tadic í svona nokkuð þröngri stöðu, var það ekki, en þarna vantaði að klára. Það vantaði bara síðasta boltan. Já. Auðveldasta boltan. Já, var það ekki. Leiðilegt fyrir Aldísi, ef hún unnið þetta stig hefði það kannski snúið aðeins við þangagangnum hjá henni. Já. En þetta er kannski bara til að bæta gráan og svart. 8-1 og Nefina er með örugt forskot. Já. Hann hélt Aldís að boltan væri farinn. Já. Tadic gríðarlega sterk. Þetta er búið að vera mjög örugt hingað til. Net kallar Helgi Gunnarsson dómari. Já, maður finnur nú aðeins til með Aldísi þegar hún nær þessari stöðu. Já. Það er sóknarboltana sem hún vill en nær ekki að klára það. Vá. Hvað getur við sagt? Meira af því sama? Ég er bara alveg orðlaus hérna. Þetta er ótrúlega hratt tempó á þessum leik og Nefina bara virðist ekki gera feil. Nei, gríðarlega örugg. En verður samt að segjast að þetta hefur ekki alveg fallið með henni Aldísi. Þetta eru svona... Alls ekki, við sjáum hér góð uppgjöf hjá Aldísi, Nefina, sjá snúningin á kúlunni, hversu hratt hún snýst og Aldís skrúfar henni í netið. Þetta er lýsandi stig fyrir það sem á undan er gengið. En það er ágætt að hafa það í huga að snúningur sést ekki á myndavél. Það er mjög erfitt að sjá hann allavega frá því sjónarhorni sem við erum. Já. Það er mikill snúningur á þessari kúlu. Þótt hún farir hratt að þá er snúningurinn líka það sem gerir mönnum erfitt fyrir. Já. Og Aldís er kannski fyrst og fremst að lesa snúningin vitlaust. Það er eins og hún viti hvert boltinn kemur, hún er að stilla upp færinu sem hún vill, en kannski lesi snúningin eitthvað öðruvísi. Það er lykilatriði í þessu, að lesa hann. Við sjáum hér að leikmenn eru komnir á borðinu, Nefina komin talsvert á undan. Hún er klár. En Aldís ráða fara að segja aðeins lengur við þjálfara sinn, kannski af ástæðu. Staðan er 3-0 fyrir Nefinu Tasic. Aldís byrja með uppgjöf. Jæja, Aldís kemur sterkt inn í þessa lotu. Gaman að sjá hann að peppa sig þarna líka. Vinnur þetta stig og alveg kallar upp, stúkan klappar hérna. Þurfti þetta. Svona lítur við snúningur við. Ef einhver staðar hann er, þá er hann hér. 1-1. Já. Nefina réttir hann upp hönd, biðst afsökunar. Kúlan snertir netið á leiðinni yfir og það hefur tíðkast í bortennis að menn biðst afsökunar því að skjóta net og yfir að í brúnina. Er það svona heiðusmanna? Já, það er eitthvað svona íþrótta, drengileg kefni, eitthvað svona sko. Þetta er ekki eins og í fótbolta, ef maður skýtur stöngin inn, þá er maður bara yes, ég er bestur, skiljið. Nei, það er aðeins önnur stemming hérna. Það er aðeins. Ef menn ger eitthvað sem þeir ætluðu sér ekkert endilega en græða á því, þá er það yfirleitt svona afsökunarbeiðni. Þá er látið vita af því. Já. Það er drengilegt. Já, þetta er bara einhver stemming sem hefur myndast í íþróttinni. 5-1, Aldís tekur sér góðan tíma í að þurrka sér með handklæði og það er leyfilegt, það má þurrka sér með handklæði á 6 stiga fresti, svona fyrir reglufróða áhorfendur. Já, sko. Já, glæsilegt hann hefur Aldís sér. Hafði hefnina með sér en náðu að klára þetta skipti. Já. Það verður aðeins vantað. Og aftur. Góð staðsending hana. Las þessa uppgjöf vel, sneri sér við og neldi þannig inn á hægri öxlina hjá Nefinu. Það vantar ekki kraftinn, sko. Stig 4. Stig fyrir Aldísi. Já, glæsilega gert.
Það er aðeins svona... Annar bragur yfir þessu. Nú Já. það Nevenað kannski sem að lítur aðeins hikandi út. Já. Við minnum að það var 5-1 fyrir ekki svo lengur. Sko. Góð staðsending hann Aldís hér. Það virðist vera sem planið hennar sé bara að nota forhönd, græna gúmmíð, allt borðið. Já. Já, það tókst ekki þannig. Enda bakhöndin verið að svíkja hana og þessum gerði Það er eins og Nevenað hafi heyrt í lýsingur í hérna. Já. 6-6. Nevenað sjúkraþjálfari frá Serbíu kom eins og Hvalreki inn í íslensku borðtennisennuna fyrir nokkrum árum. Já, ópinn þannig Aldís. Heldur betur sett mark sitt á borðtennis heiminn hérna á Íslandi. Já, bæði sem leikmaður og þjálfari. Er það ekki? Jú, og náttúrulega kannski fyrst og fremst sem fyrirmynd. Já, náttúrulega alveg frábær fyrirmynd hérna. Við þurfum þær í íþróttunum. 8-7 fyrir Nefinu. Góð staðsending hann á Nefinu, sendir alveg út af í forhönd og Aldís gefur dómarmerki að hún sé að taka leiklega. Hann tekur hún leiklega. Og það þarf hún að nýta ansi vel. Hún er 9-7 undir og má ekki við því að tapa þessari lotu því þá er leikurinn búinn. Þá er hann bara búinn, já. Og Tasic góðin áfram í úrslitin. Já. Leiklega mega leikmenn taka einu sinni í hverjum leik og það er alltaf 1 mínúta. Við sjáum hér Helgi Gunnarsson kontrollerar spaðana. Það má ekki spila með hvernig spaða sem er. Gúmmí og kúlur þurfa að vera lögleg. En spaðin má vera hvernig sem er í laginu og hvaða stærð sem er. Þú mátt mæta með spaða sem er jafn stór og bílskúrshurð. Já. Bara svo lengi sem þú getur loftað á honum. Já. Maður hefði með taldið að hann mætti ekki vera að stærðin væri eitthvað sem væri niður nelt, en það er ekki þannig. Það er ekki þannig og það er yfirleitt sjaldgæft að leikmenn spila með stærri spaða heldur en svona þessir almennu spaðar. Já. Það er helst varnarspilarar, þeir sem að bakka frá borðinu og leyfa andstæknum að sækja mikið, þeir spila yfirleitt með aðeins stærri spaða. Já. Og það er einfaldlega því að hraðinn á kúlunni er svo gífurlegur að það getur skipt máli hversu stór spaðinn er. Já, vel gert hann hefur valdið sig. Fáum spennu í þetta. Þetta var kannski boltinn sem að klúðraði lótunni. Hefði þurft að detta. Aldís var alveg búin að yfirspila Nefinu þannig að klikkaði mikilvægasta boltanum 10-8. Séð svolítið að þessu. Nefina þarf 1 stig í viðbót til að fleyta sér í úrslitin. Getur hún gert það hér? Ekki enn. Ekki enn. Vel gert hjá Aldísi, las þessa uppgjöf og sendi þannig á einhvern veikan blett hjá Nefinu. Hún er búin að vera að vinna mikið með því að senda í forhundina hjá Nefinu. Það er þannig að rauða gúmmí megin. Og? Já, sko. Já. Þessu fagnar Aldís eins og hann hafi vorið Íslandsmeistari. Já, flott. 10-10, hafði hefnuna með sér hana, en ná að vinna sig inn í séns. Getur hún komið tilbaka? Nú fáum við það. Klaufalegt hana. Það var eins og hún hefði spilað þetta stig í hugsunarleysi. Já. Og þar fór það. Þar er það komið. Þetta var öruggur sigur Nefinu Tasic gegn Aldísi Rún Lárusdóttur og Nefina er þarna komin í úrslit. Hvað fannst þér um þennan leik hvað var? Já, ég held að svona það fyrsta sem að kemur upp í hugan er örugt. Nefna var með þetta í raun og veru frá upphafi til enda. Hún sýndi gríðarlegan styrk. Mér fannst svona fyrstu 2 lóturnar vera helst til of auðveldar fyrir hana. En sko Aldís svona aðeins svaraði þessu í seinni 2, en það var bara ekki nóg. Nei, kannski hrökk aðeins og seint í gang Aldís. Það er eins og ef hún spilað síðustu lótuna, alla lótunar eins og síðustu lótuna, þá hefði þetta verið allt annað leikur. Þá hefði hún gefið henni sko alvöru leik.
En Nevena ríkjandi Íslandsmeistari og hún komin áfram í úrslit. Ég get ekki betur séð en að hún mæti þar Sól Kristjánadóttur Mixa. Þær hafa mæst nokkru sinnum undanfarið og Sól hefur unnið síðustu 2 skiptin. Þar á undan hefur Nevena ekki tapað leik gegn nokkru íslenskri konu. Það voru fyrstu 2 leikindi sem hún tapaði á Íslandi. Já, þetta virkilega áhugavert. Sem í raun og veru sem segir okkur það. Við erum að fara að sjá ansi merkilegan og áhugaverðan úrslitaleik. Sá leikur verður klukkan 14:20. Í millitíðinni munum við horfa á undanúrslit í meistaraflokki karla. Þar mætast Guðmundur Stephensen og Ingi Darvis Rodríguez hér í sjónvarpsútsendingu beint úr Hafnarfirðinum. Nú allt umtalið í kringum þetta mót, bæði í fjölmiðlum og svona innan hreyfingarinnar hefur nokkurn veginn verið á þann veg að Guðmundur Stephensen, margfaldur Íslandsmeistari, að koma með endurkomu inn í borðtennisíþróttuna. Hér hafa verið tökukrú að taka upp heimildamyndum, endurkomuna, þetta við fengið umfjöllun í útvarpi og sjónvarpi og víðar. Já, eðlilega. Geitin að snúa aftur. Geitin að snúa aftur. Það bara, það ekkert flóknar en það. Guðmundur Stephensen í raun og veru ígildi Michael Jordan borðtennisins. Já, ég held að það sé bara viðeigandi lýsing hjá þér. Ég held að það sé ekki hægt að orða þetta neitt öðruvísi. 20 Íslandsmeistaratitlar í röð frá 1993 til 2013. Nú halda örugglega áhorfendur að við séum að fara að horfa okkur gamlan karl spila en hann náttúrulega búinn að ná 20 Íslandsmeistaratitlum í röð af því að hann byrjaði 11 ára og hafði ekki tapað Íslandsmóti síðan þá. Já, hann ekki eldri en það að vera jafngamall og ég, þannig að hann ekki mjög gamall maður. Svo gamall, já. En við erum hér innan skams að fara að fylgjast með Guðmundi Stephensen sem hefur ekki tapað leik á Íslandsmóti síðan hann var 11 ára. Veðbankar segja að hann sé líklegastur til þess að vinna þetta Íslandsmót en andstæðingur hans Ingi Darvis Rodríguez kannski sá sem talinn líklegastur af borðtennismönnum til að vinna mótið. Hann ætlar að hafa eitthvað um þetta að segja. Já, hann ætlar allavega ekki að gefast upp gegn Gumma. En það verður virkilega fróðlegt að sjá hvernig þessi leikur fer. Ingi Darvis hefur verið að æfa úti í Svíþjóð núna að undirbúa sig, ekki bara fyrir þetta mót, heldur bara fyrir tímabilið allt. Hann hefur verið að spila mjög vel og nánast ekki tapa leik hérna á Íslandi, á meðan Gummi hefur verið ósjáanlegur í 10 ár. Já. Það engin leið að vita fyrirfram hvernig þessi leikur fer. En við vitum að Gummi búinn að vera að undirbúa sig vel. Hann hefur æft grimmt og meðal annars verið eitthvað ellendis núna upp á síðkasti að æfa, skilst mér. Þannig að hann að mæta til leiks vel undirbúinn þó að pásan sé búinn að vera löng. Hann ekki að dusta bara rekið af spaðanum og mæta eins svona klæddur? Nei, þetta vel ígrunduð ákvörðun hjá honum. Já, enda líka sko, reikna maður með að hann viti hvað þarf til þess að mæta hérna í Íslandsmótið og ætla sér að gera einhverja hluti. Hann hefur gert það áður? Já, hann hefur gert það áður, en það langt síðan. Hvað myndur þú segja 10 ár frá því að hann var síðast að keppa? Hvernig sko, það óumflýjanlegt að þetta náttúrulega, þessi langi tími hafi áhrif. Hvernig metur hann svona í endurkominu? Hvaða Guðmund erum við að fara að sjá? Hvernig útgáfa af þessum mikla meistara erum við að fara að sjá hérna? Já, ég þarf nú ekki að giska út í bláin því að ég spilaði við manninn í gær. Já. Það ástæðan fyrir að ég í settunni hérna, ég tapaði fyrir honum. Akkurat, og þú ert búinn að mæta honum, þú ert búinn að sjá hvernig hann er. Ég búinn að mæta honum og maður vissi ekki alveg hverju maður átt að búast við. Nei. Ég var auðvitað bara krakki að spila þegar hann hætti. Já. Og erlendri grundu hefur maður átt spilað gegn einhverju svona leikmönnum sem eru bestir í heimi eða með bestu í heimi en hérna ég hafði það á tilfinningunni þegar ég var að spila við hana. Hann væri svona aðeins varari sig heldur en þeir. Kannski var hann ekki að sína öll spilin sem hann með á hendi en hérna... Nei, svo gæti það náttúrulega verið. Það gæti verið. En manni leið eins og maður væri að spila á móti einum af þessum bestu hérna á Íslandi og hérna maður fann atriði sem að virkuð á hann og önnur sem virkuð ekki. Þetta var ekki eins og að spila við hérna bara einhvern guð sko. Þetta var eins og að spila við besta Íslandinginn sko. Mannlegan leikmann. Já, algjörlega. Ég held til dæmis að Ingi Darvis og Magnús Jóhann Hjartarson, ríkjandi Íslandsmeistari og Magnús Gauti Úlfarsson sem eru hér í undanúrslitum með honum Guðmundi Stephensen að þeir geti fundið þessa veikleika. Þeir eru auðvitað líka með þjálfara með sér á bekknum sem að hafa legið í leikreiningu yfir leikjum Guðmundar Þekkja Guðmund náttúrulega vel frá fyrri tíð. Að sjálfsögðu.
Þannig að það er ekki eins og að sé eitthvað óskrifað blað að mæta hérna til okkar. Við erum sem sagt að fara að sjá Guðmund Stephensen þann sama og áður nema bara 2.0 í uppfærðri útgáfu. Já. Ég held að það sé bara kjörið tækifæri núna að kíkja á tölfræði fyrir næsta leik. Hérna sjáum við þetta. Og við byrjum á að sjá ansi sterkt kontrast. Já, það er aldurinn sem að, svona kannski það fyrsta sem að við tökum eftir. Guðmundur er fertugur en Ingi Darvís tvítugur, það munar helming aldri. Þetta er ungur snáði gegn gömlu geitinni. Gömlu geitinni. Guðmundur hefur leikreynslu bæði innanlands og erlendis á meðan Ingi Darvís að hann er upp á sitt besta en í fanta formi en snöggur og snarpur en það er spurning hvort hann hafi sama leikskilning og sömu dýpt til þess að geta sigrað Guðmund. Svo sjáum við tölurnar þarna fyrir neðan og þarna stöldrum við fjöldi sigra. Já, Guðmundur hefur unnið 20 sinnum, Ingi Darvís hefur unnið einu sinni og þegar Ingi vann þá var það hér akkurat á þessum velli sem við erum að fara að horfa á. Guðmundur hefur aldrei spilað borðtennis í þessu húsi. Það er þannig. Þannig að það er spurning hvort að það hafi áhrif hérna í þessum leik. Þessi titlar komið þá í TBR í Laugardalnum. Já, í Laugardalnum og KR-heimilinu. KR-heimilinu, já. Talandi fjölda titla, að minnsta kosti 63. Er hann svona góður að menn misti tölu? Já, það lítur að vera. Bókhaldi eru ekki alveg vissir. Já. Þeir eru svo margir. En ástæðan fyrir því að maður getur verið fertugur og unnið 63 Íslandsmeistaratitla það eru nokkrum titlar í boði á ári, tvíliðaleikur, tvendaleikur, liðakeppni og einliðaleikur. Já. Og þess vegna sjáum við hérna fjölda sigra meistaraflokks einliða 21 og svo Íslandsmeistaratitlarnir 63-7. Við sjáum að þessir leikmenn eru með mislanga ferilskrá að baki. Já. En þeir koma úr sama bakarofni, það er félagi Víkingur. Víkingur sem hefur verið framleitt bara afreksmenn í borðtennis. Já, það er eins og að sé bara eitthvað færibandi í gangi. Það kemur að minnstakosti einn góður ári frá þeim. Já. Eitthvað er það að gera rétt. Það er eitthvað í vatninu í Laugardalnum. Það er eitthvað í vatninu sem er að skila þessu en þetta að Guðmundur sé að koma tilbaka, þetta er eitthvað sem vekur athygli og við sjáum það bara hérna í áhorfendastúkunni að það er byrjað að fjölga í húsinu. Athyglin sem að mótið er að fá í ár er meiri. Þetta er það er önnur stemming í loftinu. Það er annað væpi yfir þessu öllu saman. Já, þetta er yfirleitt svona mótið þar sem allir eru að trompast að það er svo mikið keppnisskap sko, en hérna það er meiri hátíðabragur hérna. Já. Það er meira líf yfir fólki. Þetta er virkilega skemmtileg stemming sem er að myndast hér. Svo fólki elskar góða endurkomusögu. Það er fátt sem að svona gleður fólk meira en endurkoma sem heppnast. En svo er það svo spurningin, erum við að fara að sjá endurkomu sem að heppnast eða heppnast hún ekki? Það er stóra spurningin. Það er því náttúrulega hinn fullkomlega endir á þessu, á þessari sögu, að endurkoman skili 21. Íslandsmeistaratitlinum. Það er náttúrulega sko mögnuð saga, en svo er kannski einhver raunveruleiki þarna líka. Þessi strákar sem hann er að fara að mæta núna, þeir eru sko, þeir ætla ekkert að rétta honum þetta. Það er að skemmtilega við þetta. Við vitum ekkert við hverju er að búast. Guðmundur Stephensen hefur aldrei mætt neinum af þessum gaurum sem eru þannig í undanúrslitum. Nei. Og þeir eru allir miklu yngri þannig að við vitum ekkert hvað er að fara að gerast hérna. En við komumst að því eftir rúmlega 5 mínútur þegar að undanúrslitaleikur Guðmundar Stephensen og Inga Darvís Rodríguez á Íslandsmótinu í borðtennis fer í gang hér á Strandgötunni. Böðvar, eigum við að kíkja aðeins á leiðina sem þessi leikmenn hafa farið í undanúrslitin? Já, skulum gera það. Þannig Ingi Darvís, hann er búinn að spila hér gegn Birgi Ívarsinni. Birgir er hérna úr BH, þetta er hans heimavöllur og það var hörkuleikur. Þeir hafa mæst síðustu 3 ár í röð og það hefur alltaf verið mjög tæpur leikur þannig. Þar á undan fekk hann Ársæl Aðalsteinsson sem er einn af gömlu þjálfurum Guðmundar Stephensen. Það er þannig. Það er þannig. En já, Ingi Darvís segir það svo Ingimarsson í 32 manna úrslitum. Gömlu kempur. Og eins og kempum er sæmt að þá fekk hann að sitja hjá í 64 manna úrslitum. Það er yfirleitt þannig í borðtennis að hlutinni raðast þannig.
Guðmundur Stephensen hins vegar hinum einn, hann hefur sigrað Ellert Kristján Georgsson sem einn af aðalmönnum KR-inga í A-liðinu þeirra í deildinni. Já. Þar á undan fjall ég fyrir honum. Afhæðvert 4-0 fyrir Gumma. Já, þú gafst honum leik. Ég gaf honum vissulega leik. Já. Gerði það. Og það sko, það að þú sért búinn að spila við hann á mótinu. Já, það er loksins komið að því. Þetta er sko, fyrir okkur þetta núna, upp á lýsinguna er ómetanlegt að hafa þetta innsæi í hans leik núna. Ég get kannski veitt eitthvað innsæi þegar leikurum fyrir gang. Ég held að gerist ekki betra sko. Nei, til þess er hérna. Það er ekki bara leikgreining sko, heldur leikur á bakvið það sko, sem við höfum hérna. En saga hans ótrúleg. Ég man eftir að hafa séð hann fyrst sko, hjá Hemma Gunn, í tali hjá Hemma Gunn. Já, það er svo langt síðan. Þar kom hann, 11-12 ára gamall og ég man að maður hugsaði strax, hann ekki alltaf ég, maður hugsaði sko, fyrsta lagi er hann í sjónvarpinu sem var bara út af fyrir sig ótrúlegt, en hæfileikarnir í honum og bara magnaðir. Hann var algjört undrabarn. Já, það er eins og hann hafi fæðst með borðtennisbara í hendinni. Já. Svona til þess að setja í samhengi, sko, hann var bara Tiger Woods, sko, síns tíma í borðtennisi. Já. Hann var ekki bara góður á íslenska mælikvarða, heldur líka út fyrir landsteinna. Já, hann fékk meira segja silfurverðlaun á Evrópumeistaramóti unglinga með Michael Mays sem endaði svo á því að verða einn besti borðtennismaður í heimi. Já. Hann var ekki bara góður á íslenskan kvarða, hann var góður á heimskalanum og hann fór út í atvinnumennsku, spilaði í Hollandi, Svíþjóð, Frakkland og víðar. Þannig að þetta er ekki bara einhver gaur sem var mjög góður sko. Nei. Þetta er gæi sem var með eitthvað og við sjáum að hvort það sé ennþá með eitthvað sérstakt, með eitthvað þetta sem talaður í íþróttum eitthvað ekstra. Þetta er sami maður og þú sást í tali frá Hemma Gunn og við sem munum sjá hér innan skams. Ég sé að Ingi Darvis Rodríguez er mættur hér að vellinum að hita upp. Hann er með í eyrunum, Airpodsið. Já, ég held hann sé að hlusta á RÚV 2. Já, hann er að hlusta á okkur. Og nú ert þú komin í sjónvarpið eins og Guðmundur Stephensen. Það gera sig upp fyrir leikinn. Nei, hann er núna væntanlega að stilla sig inn á þetta og ná fókus. Það skiptir mjög miklu máli fyrir leikmennina, sérstaklega þegar það er að fara inn í svona stóran leik, að vera búnir að stilla upp einhverju taktík fyrirfram og geta hreinskilnislega metið hvort sú leikaðferð sem þeir hafa valið er að virka eða ekki. Þjálfarinn er auðvitað til þess að aðstofa með það. Já. En þjálfarinn getur ekki kallað inn á völlinn fyrir hverja uppgjöf hvað maður á að gera. Já. Sendu núna í bakhöld, stuttan í forhöld, manstu við töluðum um það. Það virkar ekki þannig. Já. Þannig að leikmaðurinn þarf að geta metið í hvaða leikplan hann á að grípa hverju sinni og það er sérstaklega erfitt þegar hann er komin í taugatrekkjandi stöðu. Já. Sem náttúrulega þessi leikur er bara til að byrja með, en sérstaklega þegar líður á leikinn, ef við náum stöðunni 10-10 eitthvað svona, þá skiptir miklu máli að leikmenn séu tilbúnir með einhvers konar taktík sem þeir geta notað og geta gripið og vitað hvað gerist næst. Ef ég sendi ekki og þangað sendir hann hingað og ég gerir þetta. Já. Það er hérna auðvelt að klúðra í þeirri stöðu sko. Kemur stóra spurningin, hvað þarf Darvis að gera til að vinna Guðmunds? Ingi Darvis þarf auðvitað að spila vel. En hann er virkilega góður leikmaður. Hann hefur verið að spila á erlendri grundu og staðið sér vel þar. Hann þarf fyrst og fremst að ná að koma sínu spilin, sínum styrkleikum. Hann hefur til dæmis mjög langa sveiflu í forhönd. Þannig að hann þarf kannski að reyna að vera á undan að sækja, reyna að gefa Guðmundi ekki eins mörg sóknartækifæri, heldur að koma sjálfum sér inn. Það er númer 1, 2 og 3. En þetta leikplan auðvitað breytist eftir því sem að líður á leikinn. Við sjáum hér á skjánum, Helgi Gunnarsson dómari er mættur til leiks. Guðmundur Stephensen situr hér ásamt þjálfara sínum Bjarna Bjarnasyni hægra megin í mynd. Ingi Darvis Rodríguez tekur síðasta vatnssopann fyrir leik og hefur hér Birgi Ívarsson á bekknum. Þeir mættust einmitt í 8 manna úrslitum. Það er fallegt að sjá þá sitja hér saman. Hér er hann. Þarna er hann. Það er ekki laust við að sé svolítið rafmögnuð stemningin í húsinu. Það er eftirvænting eftir þessu. Það er þéttsetið hér á pallunum
og meira sér staðið hér upp á svölum út í glugga. Já. Hvað þarf Guðmundur, gamla kempan, þessi mikli meistari, hvernig þarf hann að fara inn í þennan leik? Hann þarf að nálgast þennan leik eins og hvern annan keppnisleik á maður að segja, í gamla daga. Þetta er ekki einhver svona endurkomu leikur liðublökunar af fasananum, sko. Þetta er alvöru leikur. Já. Hann þarf að spila vel til þess að vinna þennan leik og hann þarf að ná að koma sínum höggum inn. Hann til dæmis hefur átt erfitt hérna á móti Ellerti Kristínu Georgssoni í gær til dæmis þegar Ellert sendir langa bolta á öxlina á honum, hægri öxlin virðist vera veikur blettur hjá Guðmundi. Þannig að það er eitthvað sem hann þarf að vera meðvitaður og leið og hann þarf að fara að hugsa þessi atriði staðsetningarnar, þá getur verið að hann hætti að spila upp á sína styrkleika og reyna að verjast því sem að Ingi Darvís gerir. Þannig að Guðmundur þarf einmitt að keyra svolítið ákveðið hérna á Inga. Guðmundur byrjaði að þurrka þarna borðið. Var þetta eitthvað svona sem erum við að sjá þarna svona einhverja svona, hvað var maður að segja, einhver hjátrú í þessu? Er þetta eitthvað sem gerði alltaf fyrir leiki? Þetta er engin sérviska held ég. Ég held nú kannski bara að það hefði verið smá svita á borðinu frá leiknum áðan. Ég skil. Já. Menn eiga oft eitthvað svona sko, sem þeir leita alltaf í? Já, en þannig á meðan við vorum að bladra þá voru leikmenn að velja kúlur. Það er eitthvað sem að Ingi Darvís gerir alltaf fyrir leik og ekki allir leikmenn gera. Það er kannski hans. Hvað eru menn að horfa í þar? Hvað í kúlunni? Þeir eru að horfa á kúlan sé sem kringlóttust. Það séu engar sprungur í kúlunni og hún sé ekki hrjúfað utan endilega. Já. Þannig að þeir eru snúinni á borðinu og athuga hvort hún svona hérna reiki til eins og skopparakringla eitthvað svoleiðis eða hvort hún standi kjurr. Skil. Nú er leikmenn að hita upp fyrir ykkur sem er að velta fyrir ykkur hvað er að gerast. Þeir hafa 2 mínútur til þess að hita upp, við kallum það slá inn. Þeir byrjuðu þannig forhandamegin og eru núna slá inn í bakhönd. Þetta eru orð sem að þið gætu heyrt hér í þessari útsendingu. Bakhöndin er þeim megin þar sem að handabakið snýr fram. Þannig að ef þið viljið leggja þetta á minnið og vita allt borðtennis þegar þið mæti á skrifstofuna á morgun, þá er þetta orðin til að muna. Nú það sem leikmenn eru að gera hér, þeir eru fyrst og fremst að máta sig inn á aðstæður. Stilla sig inn? Já, skoða hvernig lýsingin er, hvernig kúlan skoppar hérna með við gólfið eða bakgrunnin, hvort það er eitthvað hvítt í bakgrunn, getur það til dæmis trublað með við hvíta kúlu. Já. Þannig að það er bara eitthvað svona sem þeir eru að pæla, sko. Þeir gera algengustu höggin hérna upp við borðið og sjá hvort það sé eitthvað skrítið. Hvað myndir þú segja hafi verið svona einkennandi, svona fyrir stíl Guðmundar sem borðtennis? Hver er hans helstu einkenni? Hvað er það sem einkennir hans? Já, þeir sem eru með gott auga kannski geta séð það. Hann er mjög yfirvegaður þegar hann spilar. Við sjáum hér þegar hann slær með bakhönd. Hann er mjög laus í úlfunum og það er svona svo flæðandi hreyfing. Margir leikmenn geta stífnað upp í hendina og nota kannski líkamann meira til að slá. Þarna verið að kasta upp á? Já. Og hann, Ingi Darvís, vann uppkastið. Hann talar svo lágt að við heyrðum ekki hvað hann valdi. Mér sýnist hann hafa valið að byrja með uppgjöf. Guðmundur Stefensen byrja með uppgjöf. Og það var leikarhafnir. Þetta var ekki byrjunin sem við byggust við, eða hvað? Nei. Þetta var byrjaði en Ungi Darvís. Virkilega vel gert þannig. Sterkt. Já, snyrtilega spilaði hjá Ingi Darvís. Þetta er uppgjöf sem að Guðmundur Stefensen notar mjög mikið, svo kalluð skóflu uppgjöf. Já. Stutt í forhönd. Já. Þannig við sáum að Ingi náði að verjast henni vel. Já, boltinn hrakk þannig af netinu. Við sjáum að Ingi Darvís er að ná að koma sínu spili ágætlega inn. Hann er að ná að fá sóknarfæri. Já. Stigatablan byrjar hérna ágætlega fyrir Guðmund. Ég get ekki sagt að þetta hafi verið samfærandi byrjun hjá honum. Nei. Jæja.
Vel gert þarna hjá Inga Darvis. Guðmundur fékk færi en Ingi náði að snúa því við. Net í uppgjöf. Það má gera net í uppgjöf svo lengi sem kúlan skoppar yfir, þá uppgjöfin einfaldlega endurtekinn. Annars það stig. Tvisvar í röð þannig. Þrjú. Vel gert þannig Inga Darvis. Leikmenn nýta sér að þurrka sér í handklæði hérna. Það má á 6 stiga fresti. Já. Það er raun og veru svona næstu því ígildi leiklis, eða hvað? Já, menn geta notað það þannig. Ef þeir eru eitthvað í vandræðum með taktíkina eða vilja kannski bara... Vílík sirpa þarna. Vel gert að Guðmundur nær þannig víðri forhönd á Inga Darvis. Já. Ingi aðeins og sen. Missir þannig líkamann aðeins út þegar hann slær og skýtur yfir borðið. Góð uppgjör hjá Inga. Ingi hefur mest verið að vinna með stuttar uppgjafir. Það eru uppgjafir sem að skoppa nálægt netinu og er erfitt að sækja. Þannig að gera hann eina mjög langa. Koma óvart. Ingi tekur fórustuna, 5-4. Já, svipa upplegg þannig að við sáum aðan. Ingi reynir að sækja fyrsta boltan í bakhönda öxlina hjá Guðmundi og já, glæsileg uppgjöf. Það var snúningur á þessu. Þetta var greinilega meiri undirsnúningur heldur en Ingi bjóst við. Sko. Undirsnúningur virkar þannig að kúlan skoppar hægar og hægar eftir þess að hún skoppar oftar. Ingi las það þannig að þessi var að leka út á borðinu en hann gerði það ekki. 6-5 fyrir Guðmund Stephensen og þannig í bakgrunn sáum við nafnana Magnús Jóhann Hjartarson og Magnús Gauta Úlfarsson sem spila hér hinn undanúrslitaleikinn. 7-5. Virkilega jöfn fyrsta lota hér. Já. Sem er til marks það hversu góðir þessir ungu strákar eru. Borðtennis hér á Íslandi er í mikilli sókn eða ekki. Það hefur verið sagt hann Inga Darvis að líklega er hann sá allra best á Íslandi, svona kannski fyrir utan Guðmund Stephensen. Ég held að með þessum leik að þá getum við útrýmt þessu kannski. Já. Annarkvort er hann það eða ekki. Ég segi það, við fáum að. Þeir hafa aldrei mæst áður. Þetta er þeirra fyrsta viðureign, já. 8-6. Já, gott skref þannig hjá Inga. Það er að taka svo kallað cross-skref út í forhund til þess að ná þessum bolta. Sendir utarlega í forhundinni hjá Guðmundi Stephensen sem nær þessum bolta ekki. 8-7 staðan. Já, þetta tókst hjá Guðmundi. Þetta leit nú ekkert endilega vel út. Ingi var búinn að ná að pressa hann frá borðinu. Já. Það er ekki staða sem maður vill vera í endilega svona sjálfviljur. En hann stóð af sér. Já, enn og aftur. Ingi Darvis að finna Guðmund. Já. Út í víðri forhund. Guðmundur er farin að lesa þetta. Kannski er þetta þessi leikskilningur sem við tölum hérna. Er hann að hitna? Já. Er geitin að hitna? Já, vel gert hjá Guðmundi Stephensen og fagnar þessu virkilega. Já, þetta var svona kannski samfærandi í lokin hjá Guðmundi en ég get alveg sagt að þetta leik nú ekkert endilega vel út fyrir hann þannig í byrjun lotunar. Cirka miðbygg lotunar og þá var staðan enn jöfn og það virtist vera eins og Ingi hefði yfirhöndina. Hér sjáum við hversu mikill snúningur er að þessum boltum. Guðmundur stígur hér inn í vinstri. Ingi les þetta rétt. Sjáum átækið í svipbrigðunum á þessum mönnum hér. Þetta eru magnaðar myndir sem við erum að sjá. Það er greinilega þungu fargið létt af Guðmundi. Já, mikilvægt fyrir hann að klára þessa fyrstu lotu. En það er nákvæmlega það sem þetta var. Þetta var fyrsta lotan. Hér þarf að vinna 4 lotur til þess að vinna leikinn. Þannig að það er ekki nóg að vinna bara eina. Já, hér sjáum við mér orðrétt Birgi segja út í víða forhönd. Þarna verður að fara yfir. Þetta er kannski bara partur á upplegginu þeirra að
að senda út í víða forund hjá Guðmundi. Já. Guðmundur mættu tilbaka að borðinu, Ingi klárar að ráðfæra sig hérna við Birgi Ívarsson. Það er allt í fína, þeir hafa 1 mínútu til þess. Já. Og það er svona kannski algengara sá leikmaður sem að þarf meira að ráðum að halda, hann sé aðeins lengur. Takk sér aðeins meiri tíma í þetta. Já. Og svo geta menn auðvitað ruglað aðeins í hinum með því að mæta snemma að borðinu og þá heldur hinn að maður þurfi ekki ráð. Já. Guðmundur. Já, Ingi Darvis tekur fyrsta stigið. Býtum við það er nú ekki alveg rétt því að Guðmundur Nei, var var það þetta ekki? Ég held það. Já, virkilega vel gert hann hjá Inga Darvis. Og við sjáum það vel frá þessu sjónarhorni hversu fastir þessir boltar eru. Ingi stígur þannig inn í hægri og tekur svo kallar bakhanda flip. Öll svona borðprinshaukar með svo skemmtilega nöfn. Já. Smá áhættu sæknið þannig hjá Guðmundi. Sendir langa uppgjöf í bakhund. Ingi nær ekki. Náði ekki að skilinni. Hefði hann sett hann á borðið, Já. þá hefði hann unnið stíð. Já. Já, góð móttaka hjá Inga Darvis, setur boltan þannig á hægri öxlina hjá Guðmundi sem er veikur blettur hjá mörgum borðfinsmönnum og virðist vera að ganga vel hjá Inga að senda á hægri öxlina hjá Guðmundi. Aftur þannig, löngu uppgjöf á öxlina en næri ekki að klára. Er eitthvað sem er að koma þér óvart hingað til í leiknum? Já, það kannski kemur mér svolítið óvart hversu Ingi Darvis er hugaður við að senda langar uppgjafir. Langar uppgjafir bjóða yfirleitt upp á það að andstæðingurinn sæki meira og gegn besta leikmanni Íslands allra tíma þá myndi maður halda að uppgjafanir myndi að mestu leyti fara stutt en það er mikið af löngum uppgjafum hérna. Já. Það er gert að Guðmundur þannig að þessi bolti hrökk ofan af netinu. Já. Stig til Guðmundar. Þarna voru þeir konið langt frá borðinu, báðir tveir. Já, við sáum að þetta var svona svolítið máttlaus sókn hjá Inga. Þegar hann er komin svona langt frá borðinu þá hefur Guðmundur langan tíma til að bregðast við. Umhugsunartíminn er svo langur. Venjulega er borðtennisíþróttin bara greift í vöðvaminnið og menn hafa engan umhugsunartíma í miðju stigi. Einmitt. En þegar aðstæðingurinn komið mjög langt frá borðinu þá getur maður hugsað um leitað að bestu staðsetningunni, leitað að besta haukinu og hérna. Og er ekki styrkleikar hans Guðmunds, eru þeir ekki í þannig aðstöðu miklir? Það er að segja, það hendar honum vel að vera komið þangað. Það hendar honum vel, hann er líka fljótur að vinna sig aftur upp á borðinu og koma sér sjálfum inn í sóknina. Já. En þetta er ekki góð byrjun á lotu nr. 2 fyrir Inga Darvis Rodríguez. 6-2. Góð uppgjöf hjá Inga. Hann þurfti þetta. Já, hann ákvað þannig að breyta taktík. Við sáum að Guðmundur Stefánsson var búinn að taka skrefið þegar Ingi gerði uppgjöfina. Hann hefur kannski búist að hann er uppgjöf þannig. Getur borgað sig að breyta til. Já, klaufalegt hjá Inga og ég skil hann vel að vera pirraður hann yfir þessu. Hann var alveg með þetta stig í hendi sér. Hann kastaði því frá sér. Sáum þetta líka á hann. Ég held að þetta sé stressið að tala. Já. Gegn öðrum leikmanni hefði Ingi sett þetta á borðið. Jæja. Virkilega lagalegt hana hjá Inga Darvis. Böðvar, þú ert ekki alinn upp í borðtennisheiminum, en hvernig horfið þessi staða við þér? Já, ég svona, manni finnst svona eins og hann sé að hitna. Manni finnst eins og hann sé að hitna. Það er bara svona svolítið það sem kemur yfir mann að fylgjast með þessu að gæðin höfur ekki farið neitt. Þrátt fyrir 10 ára hlé frá íþróttinni þá er þetta allt þarna ennþá. Þú er bara alveg góður og fyrir 10 árum. Skulum segja auðvitað 10 árum eldri en maður sér að hann hefur engu glemt. Aftur þannig hjá Inga Darvis nær að breyta til í uppgjöfnu, sendir stutt uppgjöf með þungum undirsnúningi í bakhönd. Þetta er ekki uppgjöf sem Guðmundur bjóst við. Glæsilega gert. Þessi bolti small í brúninu og skaut til hliðar. Ingi náði samt boltanum. Já. Það er alveg ótrúlegt.
8-6. Ingi Darvis hvetur sjálfan sig áfram. Hann fagnar af innlimum í hvert skipti. Hann veit að þessi leikur ekki gefinn og þetta verður bara hörkuleikur. Ingi Darvis getur snúið þessu við á hverri stundu og þetta veit Guðmundur. Þess vegna fagnar hann hverju einasta stígi. Þessi bolti lendi í hettunni hjá myndatökumanni. Já, hann skaust langt þessi. Það var mikill snúningur á honum. Og það allir gangur á því hvernig menn tækla svoleiðis í Borðtennis. Hér á Íslandi yfirleitt notar sami bolti allan tíman. Já. Og meðan víða erlendis að það var alltaf tekið nýr bolti fyrir hvert einasta stigi. Ef ég þekki Inga rétt, þá munu núna leita sér að einhverju nýrri uppgjöf, kannski svona til að máta hana við Guðmund, sjá hvernig hann bregst við henni. Já, gerir það. En það gekk ekki. Nei. Guðmundur tekur aðra lótuna líka. Já, þetta var svona kannski, já, bara frekar sannfærandi hjá Guðmundi þennan. Já, þetta svona í raun og veru seig meira í áttina því að Guðmundur væri að svona ná vopnum sínum. Eftir sterka byrjun hjá Inga Darvis, þá hefur svolítið svona takturinn í þessu verið að Guðmundur sé að svona hægt og bítandi að taka þetta yfir. Já, hann allavega talsvert líklegri núna. Já. Að samaskapi þá vil ég allavega ekki hvað segir maður hérna, afskrifa Inga Darvis. Nei, engin ástæða til. Hann hefur verið að fá færin sem hann setur upp. Hann hefur verið að spila góðan uppgjafaleik og færi til að sækja og hefur verið að nýta þau í sókninu. En hann nær yfirleitt ekki að klára síðasta boltan. Það er mjög frústrerandi að vera leikmaður þar sem hann nær ekki að klára síðasta auðveldasta boltan. Og við höfum séð það 2 og 3 svar í leiknum hingað til að það hefur klikkað. Ég held að það sé stressið. Já. Þetta eru léttustu boltarnir til að setja borðið. Þannig að þetta eru þeir boltar sem hann ætti að vera að setja. Ég held að þetta sé stressið og stressið farir svolítið úr honum eftir því sem líður á leikinn. Núna er hann 2-0 undir gegn besta leikmann Íslands allra tíma. Það er miklu minni pressa á honum núna. Í byrjun leiks þá kannski hugsaði hann, já, séns, ég ætla hérna eitthvað, ef ég ger allt mitt besta þá næ ég að vinna. Pressan er kannski að fara af. Já. Hér sjáum við Guðmund lemja handklæðinu aftur. Þetta virðist vera eitthvað ritual. Þetta virðist vera eitthvað sem hann gerir. Og það virðist virka. Það er allavega að virka núna. Já. Hvað setur? Ingi bara að byrja að lemja handklæðinu sínu. Já, spurning. Guðmundur tekur fyrsta stíðið í þriðju lótu. Nær að læsa Inga vel þannig í bakhundinni. Ingi Darvis er nú þekktur fyrir að vera með mjög fallegt bakhandrák, þannig að þið sem eru að læra borðtennis á skrifstofunni og viljið tileinka ykkur góða tækni í bakhund, horfið endilega á bakhundina hjá honum Inga. Og forhundina hjá Guðmundi. Er það ekki rétt hjá mér að þar sé hann afburðasterkur? Hann er afburðasterkur þar. Já. Vel gert hana. Ingi setur hana nær miðjunni heldur en áður. Guðmundur var mættur út í víða forhönd þar sem Ingi hefur verið að dæla boltum hingað til. Já. Ingi þarf þessa lótu. Hann þarf þessa lótu. Það verður mjög þungur róður að koma tilbaka úr 3-0. Já, engin spurning. Hvað sáum við þarna? Þarna Tæknifeil. Já, þetta var nú bara, já, algjörlega hérna óþarft klúður. Eða ekki? Jú. Það er bara íslenska orðið fyrir svona klúður. Og þessi líka, 2 í röð. Það er spurning hvort að Birgir Ívarsson, þjálfari hjá Inga Darvis, færi að huga því að taka leikhlé. Stilla. Já, stilla hann inn upp á nýtt bara. Já. Það er vel gert hana hjá Inga. Góð pressa. Uppgjöfinn flaut aðeins lengra kannski en Guðmundur ætlaði sér og Ingi nær að nýta sér það. Pressar djúpt í bakhund hjá Guðmundi. 3-3.
Og virkilega laglegt henni hjá Inga. Svektur að hafa ekki unnið þetta stig. Hann náði Hitt að koma ekki. tilbaka þannig nei, úr erfiðum netabolta og koma sér inn. þetta var flott sirpa. Já, hann að sjá við sjálfgefan feil frá Guðmundur. Það er kannski það sem skilur mest á milli er að Guðmundur hefur verið að hitta sína bolta en Ingi ekki. Hann að klikkaði Guðmundur líka Já. til sönnunar þess að hann er mannlegur. Hann er mannlegur. Þetta fjall fyrir Inga. Já, alveg sem svo þeir eru báðir bara svona svolítið slækir hérna. Já. Já, slækir og ekki slækir. Náttúrulega þessi boltar eru á kannski 80 km hraða, svona erfitt að gera sig grein fyrir því í sjónvarpi en hérna. Þetta er hraðara heldur en þetta virðist vera. Ef maður stendur andspænis þessum gaurum og fær svona bolta í andlitið, sko, þá hérna. Og finnur fyrir því. Já. Ég held að mér sé fullorðnir færi að gráta þá, sko. Jæja, hvað erum við að sjá? 6-4 fyrir Inga Darvís. Virkilega laglegt. Hann skrúfaði hausinn einhvern veginn öðruvís á fyrir þessa lótu. Já. Ingi stendur hér vítt í forhund að taka uppgjöfuna sína. Og aftur. Já, klikkaði eitthvað hérna, sko. Já. Það er nú kannski líka bara því að Ingi er að gera eitthvað sem hann er ekki endilega vanur að gera. Já. Það gerir síður. Já, glæsilega gert. Já. Það klikkaði ekki tvisvar í röð þarna. Nei. Og nú myndu kannski einhverju spyrja en byrju hinnar uppgjöfnar voru að virka. Akkur gerir hann ekki bara bestu uppgjöfnu sína alltaf? Já, meira af því. Já, það náttúrulega þýðir ekki neitt. Þá veit Guðmundur alltaf hvað uppgjöf kemur og hann getur bara verið tilbúinn þar. Það þarf að blanda þessu. Já, það er ekki þannig að maður gerir mjög góða uppgjöf og andstæðingurinn kann ekki að taka á móti henni. Þessi gaurar kunna að taka á móti öllu og geta að tekið á móti öllu. En fyrirsjáanleikinn eða ófyrirsjáanleikinn er X-faktorinn hérna. Er lykillinn. Já, þess vegna skiptir máli að stokka hans upp í uppgjöfserinni. Já. Óþolumóður hana, Ingi Darvís. Hlóð í sprengju þarna sem að gekk ekki eftir. Já, bara eins og hann væri búinn að ákveða hvað hann ætlaði að gera fyrirfram hana. Já. Það er náttúrulega auðveldara þegar maður sjálfur uppgjöf heldur en þegar andstæðingurinn uppgjöf. Vel pressað. Guðmundur Vestasjó. Já, virkilega laglegt hana hjá Guðmundi Stefansson. Þetta var glæsilegt. Hann var komin út úr mynd, hann var komin út úr ramma hjá okkur. Hann var komið það langt frá borðinu en þetta var enda líka tók stúkan vissir heldur betur glæsileg tilþrif. Hann er ágætis endakall hérna fyrir Inga Darvís. Nánast óþreyjandi. Já. En þrátt fyrir það, 7-7. 7-7. Það er ekki eins og þetta sé búið. Nei. Góð uppgjöf hjá Inga Darvís. Já, laglegt. Hann er að koma sér inn þannig. Meiðir hann að Guðmund til að gera mistök með forrundinni. 8-7. Það virðist vera að hérna Ingi sé að finna einhverja veikleika í forrundinni. Já. Það er ekkert endilega neitt hjá Guðmundi. Heldur eitthvað svona kannski bara við skiptingur á milli forrund og miðjunar, sko. Glæsilega gert hana hjá Inga Darvís. 9-7. Yfirvega þannig hjá honum að halda áfram spilinu eftir netaboltan. Það er ekki auðvelt. Snúningurinn dempast náttúrulega, maður þarf einhvern veginn að núllstilla hugan þá. Fipast ekki. Halda sko. Já. Hvað erum við að sjá núna? Erum við að sjá sko Ingi er náttúrulega tvítur, Guðmundur er fertur. Fer það að tellja núna? Fer það að tellja á einhverju tímapunkti? Já, það er spurning hvort að líkamlega formið sé að fara að kikka inn núna, sko. Guðmundur er náttúrulega búinn að vera að spila hérna allan gerdaginn og Ingi líka. Já. Þannig að það er ekki eins og þeir séu bara að mæta og spila þennan eina leik. Nei. Þetta er dagur 2 af íþróttamóti, sko. Akkurat. Það gæti verið að það sé fara að taka lærin hjá Guðmundi. Já, hann er búinn að vera að æfa stíft upp á síðkastið eftir 10 ára hlé. Já. Ingi Darvís nær að veiða Guðmund frá borðinu í löngstig. Það tekur meira á líkamann. Já.
Góð bolti á Guðmundi, Ingi nær að halda þessu borðinu. Óheppinn þannig. Þessi hefði allt eins geta sungið í brúninni. 9-9. Það sér að Guðmundur aðeins farin að pústa. Ingi Darvís tekur hér leikhlé. Það er kannski bara ágætt, hann er búinn að vera með ágætt forskot og misti það niður, en hann á núna uppgjöf. Áfram Gummi. Fallega skilaboð hana. Já, áfram pabbi. Fjölskyldan mætt. Eins gott að við haldum með honum. Já. Já, ég bara held að það sé ágætt hugmynd hjá Inga að taka leikhlé núna. Hann á næstu 2 uppgjafir ef ég mann rétt og þá getur hann ákveð, hann getur stilt upp næstu 2 stigum. Hann getur gert uppgjöf sem kannski Guðmundur býst ekkert endilega við, uppgjöf sem hann hefur ekki gert áður í leiknum, eða nýjan snúning, nýja staðsetningu, nýjan hraða, eitthvað svoleiðis. Og þá fer yfirleitt andstæðingurinn svolítið í svona autopilot. Sendir kannski á bara svona öruggustu staðsetningarnar. Það eru margar brellur í þessari bók hjá Inga Darvís þegar hann kemur tilbaka. Næstu 2 stig eru gríðarlega mikilvægt. Ingi þarf þau. Hann þarf þessa lotu. Hann þarf þau. Það er yfirleitt í borðtennis betra að eiga uppgjöf heldur en að taka á móti uppgjöf, allavega svona í einliðaleik. Já. Og Ingi er þess vegna með örlítið forskot núna í þessari lotu. Þetta las Guðmundur vel og ekki er þetta góð byrjun eftir leikhlé hjá Inga Darvís Rodríguez. Það var ekki það sem það þurfti. 10-9 fyrir Guðmund. Sjáum hvort hann geti snúið þessu. Glæsilega gert. Og lendir þessu borðinu? Nei. Hans megin. 10-10. Lendir vissulega á borðinu en bara ekki réttur megin. Já. Háspenna. Guðmundur á uppgjöf. Glæsilegt hjá Inga þannig að þessi bolti hrökk á netinu hjá Guðmundi. Hann reyndi að senda aðeins á fastan þannig. Í borðtennis er ekki hægt að senda fastar heldur en snúningurinn sem maður gerir. Ég veit að þetta var ekki heil setning, en það þarf að senda mjög mikinn snúning ef maður ætlar að senda fast. Það tókst ekki þannig. Góður bolti hjá Guðmundi. Og áfram, allt í járnum. 11-11. Sjáum hér að Guðmundur er búinn að finna veikleika þannig að þegar Ingi Darvís er kominn í stressandi stöðu að þá vill hann snúa sér við, taka forhund bakenda megin. Þannig að Guðmundur nýta sér það, senda á auðahornið. 12-11. 12-11. Nú verður Ingi að vanda valið vel á sinni uppgjöf. Kannski mun hann bara leita í sína hefðbundnu pendúlum uppgjöf út í bakhönd. Já. Kannski langa á öxlina, það kemur nú ekki á óvart. Guðmundur tekur lotuna. Já, og það sést á svipbrigðunum að hann er mjög sáttur með að hafa náð þessari. Já. Og hann bjóst kannski ekkert endilega við því. Ingi Darvís var nú kannski bara sterkari aðilinn í þessari lotu en algjörlega kastaði henni frá sér hann í lokin. Já, en hann lét Guðmund heldur betur hafa fyrir því í þessari lotu og 13-11, við erum ekki að ruglast hér upp á stigaskjá. Það þarf alltaf að vinna lotu með 2 stiga mun að minnstakosti í borðtennis. Þannig að staðan er 10-10, þá höldum við áfram og spilum við 12 og svo framvegis ef að fyrir meiri upphækkun. Já, við sáum við staðsendingarnar hjá Inga Darvís. Sendi góðan bolta þannig á öxluna en nær ekki að klára. Þetta er bara saga leiksins hjá Inga Darvís. Sko. Herslumuninn, það vantar herslumuninn. Þetta er ekki bara meðal sunnudagur hjá Guðmundi. Virkilega ánægjan skín af honum að hafa unnið þessa lotu. 3-0 fyrir ekki ríkjandi Íslandsmeistara, fyrir 20-faldan Íslandsmeistara Guðmund Stephensen gegn Inga Darvís Rodríguez hér í undanúrslitaleik á Íslandsmótinu í borðtennis. Ingi Darvís hefur unnið þetta mót einu sinni og það var á þessu borði, á þessum velli, í þessu húsi. 2020. 2020. Það er spurning hvort að hann geti endurtekið það. Já. Hann þarf að koma tilbaka, heldur betur. Já, þetta verður ansi löng leið fyrir hann. Hvernig staðan núna fyrir hann, Inga,
3-0 undir. Sko, ég held allavega... Hvað er að fara í gegnum hugan á honum núna? Engu að tapa, ég hef engu að tapa. Já, ég held að það sé málið. Hann hefur engu að tapa og hann er búinn að spila hérna 3 lotur. Það sem hann virðist hafa verið með góða taktík, hann fær færi, hann er bara ekki að ná að klára þau. Hann getur auðvitað þrjóskast við þessa sömu taktík áfram og reynda bara að klára færin sín, en það er kannski ekkert endilega vænlegt til vinnings. Líklega þarf hann að breyta einhverju í sínu uppleggi, koma meira inn kannski með forhendana bakhanda megin. Það er ein leið. Önnur leið getur verið að senda meira stuttum uppgjöfum á Guðmund, en það er bara margar leiðir færar. Einhver að verða hann að velja, hann getur eiginlega ekki unnað við óbreytt ástand. Nei. Vel gert hana, 1-1. 1-1. Góður boltið þannig á Inga. Það er að halda honum lágt yfir netinu. Það þarf líkamlegt átak til að sækja á snúningsmikla bolta sem eru mjög lágir. Já. Það þarf að sækja kraft neðan úr fótum og öllum líkamannum. Guðmundur hefur mjög einkennandi uppgjafastíl. Já, hann hallar sér svolítið yfir kúluna sko og einhvern veginn er með svona stuttar sveiflu í uppgjöfunu. Já, sko. Annað gekk allt upp hjá Inga. Kúlan flaut út af bakkhandaveginn og hann fekk nákvæmlega boltan sem hann gerði ráð fyrir. Þá veitum við hvernig það fer. Fjörutuga. Það er leikli. Já, Guðmundur er bara að nýta sér aðeins að þurrka svitann og núllstilla sig. Já. Það má á 6 stiga fresti og núna eru búin 6 stiga af þessari lotu. Já, þannig sjáum við. Kannski er þetta breytingin sem að Ingi er búinn að vera að innleiða. Það er að sækja meira út í forhenduna hjá Guðmundur. Forhendin hefur verið styrkleiki hjá honum en er greinilega ekki að takast núna. Og einhver að segja hér á hinum vellinum var Magnús Gauti Úlfarsson að bera sigur af Magnúsi Jóhanni Hjartarsyni. Og þar með ríkjandi Íslandsmeistarum dottin út. Hann ver ekki titilinn, það er ljóst. Hörku sirka þarna. Glæsilegt hann hjá Guðmundi. Úthaldið er til staðar. Það vantar ekki. Það er ekki farið. Bortennisið þannig íþrótt að stíin er svo stutt. Þetta er svona sprengikraftur sem það þarf. Já. Og hann getur maður bara fengið úr vöðvum. Hann getur ekki fengið orku úr súrefni í miðju stíi. Nei. Það verður alltaf að koma úr vöðvum. Og meðan byggist upp mjólkursýra, þannig að þurfa aðeins að pústa eftir á. Já. Ingi leiðir, 5-4. En núna hugsar Guðmundur væntanlega líka, hann sér að hinleikurinn er búinn. Já, hann veit hvernig hann fær. Hann veit hvernig hann fær. Hann er 3-0 yfir. Hann vill væntanlega ekki lendi að þurfa að fara með þennan leik mjög langt. Nei, hann veit að hann fær erfiðan leik í næsta ef hann vinnur þennan. Akkurat. Ég held nú að Guðmundur bara eins og aðrir íþróttamenn séu ekkert endilega að spá í það á þessum tímapunkti. Nei, hann er ekki að hugsa út í þetta. Nei, það er ekki hans jobb. Hann er leikmaður og hann á bara að vinna þennan leik eins fljótt og vel og hann getur og ef það á eitthvað að vera að spá í þetta þá er það hlutverk þjálfarans. Það er þjálfarinn sem á þá að segja nú til og biðja hann að breyta sinni leiktaktík. 6-5 fyrir Inga og þetta var listilega gert. Hann er ekki að baki dottinn. Glæsileg tilþrif. Já, þetta var vel bergað þannig hjá Guðmundi. Já. Og Ingi ekki sáttur við sjálf sig þannig. Guðmundur slóð þannig virtist með kantinum á gúmmíunu eða eitthvað svoleiðis og það var svona hálfaumingjulegu bolti en Ingi Darvís greinilega las hann vitlaust. Það er eitthvað, fipaðist eitthvað við þetta. Fipaði hann eitthvað. Staðan er þá 6-6.
Eitthvað sá Ingi þarna í Já, borðinu. kannski svitadropi, kannski partur af gúmmíi, stundum getur brotnað aðeins úr því. Spaðinn snerti stundum borðið í miðju stíi. Það er alveg eðlilegt. Og Guðmundur tekur fórustuna. Já, 7-6. það er eins og að Ingi hefði eitthvað svona hika. Já. Kannski aðeins mist fókusinn eða ætla sér að vera aðeins of öruggur í sínu spili. Það þýðir ekki þessum leik. Ekki á þessum tímapunkti. Virkilega vel gert hana hjá Inga Darvís og þetta telst með. Netið á yfir og í brúnina. Það er tvöföld ánægja fyrir Inga Darvís, 7-7. En hann rétt upp hönd. Já, hann kom viðurkenndi það. Þetta hafði nú kannski ekki alveg verið samkvæmt plani. Þetta var ekki það sem hann ætlaði að gera. Nei. Það er skemmtilegt svona. Ég hef verið í því aðeins að kenna krökkum bortennis og þá er alltaf einn í hverjum hóp sem að dettur í huga að æfa sig að miða í net og yfir eða æfa sig að miða í brúnina. Já. Það virkar sem sagt ekki. Í körfubolta er þetta sko, ef að menn skjóta í spjaldið voni og það er augljóst að það var ekki ætlunin. Já. Þá er oft talað um að ef að menn kalla það ekki, þá eigi stígin ekki að gilda sko. Þau gera það sko. En þetta er svona svipað. 8-8. Hvað sáum við þarna? Já, þetta var nú kannski bara ný uppgjöf. Já, ég er svona, það er eftir að sjá það kannski frá þessu sjónarhorni en það gæti verið að Ingi hafi eitthvað breytt snúningnum uppgjöfunni sinni. Já. Og auðvitað þótt þessar uppgjöfur líti allar eins út fyrir okkur en þá eru þær mismunandi með mismiklu snúningi og það er auðvitað hugmyndin að uppgjöfunar líti eins út en séu mismunandi. Þá er miklu erfiðara að lesa snúningin og það er miklu líklegra að maður gerir mistök. En það getur bara verið einu uppgjöf eftir hérna. Það getur verið að klárast. Staðan er 10-8 fyrir Guðmund Stefánsson og ef hann vinnur þetta stig er hann búinn að vinna leikinn. Þetta var glæsilega gert hjá Inga Darvís. Smá heppnistimpill þarna yfir í síðasta boltanum sem að small í brúninni. Bjaldið ofan í. Aftur. En algjörlega verðskuldað. Ingi Darvís stýrði þessu stíginu ágætlega og hefði getað valið hvort hornið sem er til að klára og hann valdi foreldrahornið sem hefur verið það horn sem hann hefur valið hérna í síðustu lótunni. Hefur verið að skila fyrir hann. Já, og skilaði sér þetta skipti. 10-9. Ingi Darvís getur komið sér inn í þetta með þessu stígi. En gerir það ekki. Guðmundur Stefánsson sigrar leikinn og er að leiðin í úrslitin. Sagan heldur áfram. Sagan heldur áfram. Þetta var nú bara virkilega vel gert hjá Guðmundur Stefánsson að sigra hér mjög sterkar andstæðing. Stúkan tekur vel við sér og hafi einhver efast það að hæfileikarnir væru farnir eitthvað, þá hefur því verið svarað. Þeir eru þarna ennþá og Guðmundur mun leika til úrslita Íslandsmeistaratitilinn. Og það gegn Magnúsi Gauta Úlfarsinni. Já. Og það í dag, klukkan 3 á þessari rás. Hvað geturðu sagt okkur Magnús? Magnús Gauti Úlfarsson, hann er uppalinn hérna í Hafnarfirðinum og hann er virkilega sterkur leikmaður. Hann og Ingi Darvís hafi yfirleitt verið svona á pari. Við sáum að Ingi átti góðan séns hérna í þessum leik. Kannski klikkaði bara eitthvað í hausnum, mikið stress og hann var að klúra auðvöldum boltum. Ef Magnús Gauti getur spilað svipað spil eins og Ingi en klára sína bolta, að þá fer þetta hvernig sem er og jafnvel að Magnús er líklegri. En Magnús Gauti hefur orðið Íslandsmeistari áður og það held ég bara tvisvar, 2018 og 2019. Þannig að það er komið smá síðan og hann er orðinn ansið þyrstur í titil held ég. Já, 21 líka eða ekki? Og 21 líka? Já. Já, beint á undan honum Magnús Jóhanni, beint á eftir Inga Darvís. Já. Svona skiptast það á snirtilega. Það er þarna þrír ungir, mjög öflugir leikmenn. Heldur betur. Já, í gangi. Magnús Gauti Úlfarsson var að spila hér við ríkjandi Íslandsmeistara nafna sinn Magnús Jóhann Hjartarson. Já. Og vann hann 4-0. Þetta var virkilega öruggur sigur og þannig voru ykkur að lotur ég sá hérna út undan mér 11-2 eða 3 eitthvað svona. Kom það þér á óvart? Já og nei sko. Magnús Gauti er kannski aðeins sterkari leikmaður en hann er
mjög vel stattur, hann er fókusuraður á þetta mót og búinn að æfa vel fyrir, undirbúa sig vel fyrir þessa leiki sem hann er að fá hérna, ekki bara að taka einhverjar venjulegar borðtennisæfingar til að efla sig sem leikmann, heldur stúdera andstæðingarna og finna hvað virkar á þá. Það skiptir náttúrulega miklu máli í þessari íþrótt. Þannig ég held að þetta verði mjög spennandi leikur. En í millitíðinni kemur hingað úrslitaleikur í meistaraflokki kvenna. Hann er hér eftir örfáar mínútur, ekki fara langt, við tökum örskamma pásu.
Já, það eru hér Sól Kristínardóttir Mixa og Nevena Tasic. Komnar á stað. Eru komnar á stað, já. Nevena með örlítið betri byrjun. Velkomin aftur. Hér er Sól Kristínardóttir Mixa og Nevena Tasic sem eigast við í úrslitaleik kvenna. Og þetta verður virkilega spennandi leikur því að þangað til nýlega hafði Nevena Tasic ekki tapað leik gegn neinni íslenskri konu. Þangað til. Sól vann hana og það tvisvar í röð. Já, sem gerir þennan leik stórmerkilegan. Heldur betur. 3-2 fyrir Tasic. Nevena hefur unnið mótið síðustu 2 ár. Óhöppin hana Sól. Já, Nevena er tvöfaldur ríkjandi meistari. Á meðan Sól hefur ekki unnið enda unga aldri. Já. Fædd árið 2006. Það vill sjálfsagt breyta því núna. Það er planið. Já. Já, virkilega góð staðsending hana hjá Sól með svo kallan brotinn úllið í þessari bakhönd. Þykist ætla að senda út í bakhöndunni hjá Nevenu en hætti við á síðustu stundu. Slækar úrlaunum, sendur út í forund. Góð tækni. Já. 5-4. Annarkvort Nevena inn með síndistassi lenda í brúninni. Ég er ekki alveg viss. Já, Helgi Gunnarsson dómari segir að hann hafi lent í brúninni þannig að það er 5-5 en ekki 6-4 eins og er hérna á skjá. Taflan gefur til kynna. Það er þá í raun og veru 6-5 núna. Það er 6-5 núna fyrir Nevenu. Biðumst afsökunar á því að staðan á skjánum er ekki alveg sannleikanum samkvæm. Þetta verður leiðrétt. Það er einhver að vinna í þessu. Við erum með tæknimann í málinu. Já. En hvað þarf Sól að gera til þess að vinna Tasic? Til þess að sigra meistarann? Sól þarf fyrst og fremst að ná að vinna vel með sínar uppgjafir. Hún er með mjög fjölbreytt sett af uppgjafum til að gera. Mikla snúningsuppgjafir og getur verið erfitt að sjá fyrir hvert hún sendir. Þannig að það er virkilega hennar svona kannski vopn í búri. Það eru uppgjafinar. Hún er líka, er svona kannski, hvað segir maður, með góða tilfinningu fyrir snúningum. Kannski er það sem uppgjafinar koma. Þannig að hún er auðvelt með að svara þungum snúningum frá Nevenu. Þegar hún spilar til dæmis með einhverjum risastórum köllum sem geta nelt mjög fast þá er hún yfirleitt ekki í einhverjum miklum erfiðleikum með að taka móti því Já, svara. Það er eitthvað bara í móðurmjölkinni sem hún fékk. Já. Þetta ekstra sem við erum alltaf að horfa í. Heldur betur. Já, glæsilega klárað hana hjá Nevenu fyrsta lótan 11-7 og þetta var svona ágætlega samfærandi hjá Nevenu Tasic en Sól átti sína spretti þannig um milli. Við sjáum hér Nevenu ganga til Ársæls Aðalsteinssonar sýnistjálfara og Sól ræðir hana við Tómas Inga Shelton. 11-7 í fyrstu lótu. Sól hefur unnið Nevenu síðustu 2 skipti sem að þær hafa mæst. Óvænt? Já, það má segja óvænt af því þær höfðu, af því Nevena hafði aldrei tapað á móti neinni annarri áður. Já. En Nevena náttúrulega að koma tilbaka eftir barnsburð og kannski hefur það eitthvað spilað henni eða hvað? Koma sér aftur í form? Já, það gæti verið en ég menna hún var Íslandsmeistari í fyrra Sól það er spurning hvort að það sé aðalatrið. Sól er auðvitað ung og henni fer mjög hratt fram. Þessar tvær spila auðvitað reglulega saman í landsliði Íslands og þekkja hver aðra ágætlega þannig að það gæti bara verið þáttur í þessu. Sól sé á uppleið? Já, Sól sé bara á það uppleið og þær sé orðnar bara ansi jafnar. Já, frekar heldur en það Nevena hafi ekki verið í sínu besta. Já, ég held að hitt sé frekar skýringin.
En hér er það önnur lota sem er að fara af stað. Það er Sól sem að gefur upp hérna vinstra megin mynd í bláum ból, Nefana nær okkur í rauðu. Laglega gert hana hjá Sól, þannig að sáum við vott af fyrir framskrifaðari taktík. Að halda nefinu hérna bakhanda mín, býð eftir að hún missi þolum með hennar, snýr sér við og pressa það út í forhönd. Aftur sama, annars snýri nefinu sér við og átti erfitt með hennan. Skemmtilegan stíl og svo heldur sér svona hreyfingu á milli. Já, þetta er eitthvað sem hún hefur bara alltaf gert, sko. Bara svona einhvern veginn. Svona dansar. Já. Tipla svona tánum á milli stiga. Já, heldur sér rytma. Já. Það er auðvitað ótrúlegt hvað svona íþróttamenn geta verið fókuseraðir og gera síðan eitthvað svona svo að tipla á tánum, sko, og svo spyr maður það út í það eftir á og þeir bara geta alveg þvertekið fyrir að hafa nokkuð tíma að tipla á tánum í öllum leiknum, sko. Læsilega gert hana. Já, gott stig fyrir Sól. Já, nær þannig að nýta hornin vel, sendir nefinu vítt út í bakhönd og klárar svo á hitt hornið. Við sáum hér leik Guðmundar og Inga Darvis á hann þar sem að það að senda á öxlina var eitt af þemunum. Þessi leikmenn eru talsvert lágvaxnari. Það er eiga auðveldara með að taka boltan á öxlina en eiga kannski aðeins erfiðar með að flakka á milli hornana. Þannig að við sjáum að Sól er að vinna vel með það. Senda nefinu hornana á milli. Já, klaufalegt hana hjá nefinu. 4-4. Má segja að hún hafi gert sér þetta sjálf með því að senda mikinn snúning uppgjöf og Sól tók út uppgjöfinu þannig að hún skilaði bara sama snúningi tilbaka. Þarna ætlaði Sól aldeilis að setja kraft í þetta en það hefði verið mjög töff hefði hún hitt á borðið. Þannig að læsa hær hvor aðra í bakhöndinni. Já, 7-4 afsakið. Já, svona Nefana svolítið með undirtökin. Já, heldur betur. Þetta virðist vera að falla með henni enn sem komið er. Við sáum hér hvernig Nefana áðan, já, maður segja bara pakkaði saman. Aldís Rún Lárusdóttir í undanúrslitum. Já, hún gerði það. Við skulum segja það bara eins og það er. Hér hefur við séð allavega 3 bolta í þessari lotu þar sem að Sól ætlar að snúa sig við og sækja með forhönd en hefur skotið yfir borðið. Ekki hitt. Hún er ekki jafn mikið að skjóta í netið greinilega, hún er meira að ætla sér og of. Kannski er hún að lesa snúningin vitlaust, kannski er hún að reyna að skjóta á fast. Komin aðeins fram á sér. En leið og hún veit hvað það er sem hún er að gera vitlaust, þá getur hún leiðrétta og sett alla þessa 3 bolta á borðið. Ímyndað er það núna að staðan væri sko 8-5 fyrir Sól en ekki fyrir Nefinu. Akkurat. Þótt að það líti út fyrir að Nefina sé algjörlega með tökina á þessum leik, þá er það ekki þannig. Það er mjög mjótt hann á milli. Það klikkaði undirbúningurinn aðeins. Já, kannski loftbóla undir gólfinu þannig að kúlan skoppaði ekki. Já, óvinnileg uppgjöf þannig sem við sáum líka í undanúrslitum frá Nefinu. Sól les hana virkilega vel. Sól aðeins að koma tilbaka þessar lótur núna. Meðbyrjun er allavega með henni. Aðeins að snúast. Já, annars sáum við vott á sömu taktík. Sól reynir að læsa Nefinu í bakhönd og tekur meira sér bakhönd sjálf. Svolítið forandamegin hana til þess að fá hana til að snúa sig við. Vel lesið hana. Nefina virkilega öflug en nær ekki þessum bolta. 9-8. Já. Ekki fyrst skipt sem við sjáum þetta í leiknum. Nei, þarna er
smá stress í þeim og þær eru báðar svona einhverju leiti að spila upp á að hinn geri mistök í sókninni. Þannig að hann vildi hvoru þeirra sækja. Já. 10-9. Já, 11-9 fyrir Nefinu hér í þessari annar lotu og hún var öllu minna sannfærandi heldur en fyrsta lotan, verð ég að segja. Já. Þetta hefði getað fallið kannski hvorum einn sem er. Sól náði að spila sér svolítið inn í lotuna eftir þessi leið á hana og það fengum bara spennu þarna í lokin. Þetta hefur raun og verið getað fallið fyrir hana. Allt eins. Ég held að það sé þannig að Sól sé að fara að koma ferskt tilbaka með ný ráð og það dugi ekki fyrir Nefinu í næstu lotu að halda áfram að spila sömu taktíkun og hefur verið að gera hér. Ég held að þessi leikur muni breytast eitthvað núna. Við séum ekki að sjá hana hlaupa burt með þetta. Já, ég held það. Já. Nákvæmlega hvaða breyting kemur á eftir að koma í ljós, það er leikmanna og þjálfarana að ákveða. En leið og leikmenn koma hér tilbaka og byrja að spila, þá munum við lýsendur auðvitað benda ykkur á það. Já. Hér sjáum við profílinn á Sól. Það er búið að fara yfir unga árum, nemandi í kvennaskólanum í Reykjavík. Já. Heldur betur framtíðina fyrir sér í sportinu. Hún er ein af okkar efnilegu. Já. 17 ára aldrei, hefur aldrei sigrað hér meistaraflokk í einliðaleik en á 2 titla. Já. Og það er í tvendaleik með Magnúsi Gauta Ólafssyni sem spilar hér í úrslitum á eftir. Og í tvíliðaleik með Harriet Kardú. Virkilega efnilegu leikmaður hér að ferð. Já, það er nokkuð spurning. Já, hann aðtekur fyrsta stigið. Þriðju lotu. Já, vel gert hann hjá Sól. Já, fengum skemmtilegt sjónarhorn á þetta. Já, fengum hérna bakvið kameruna. Já. Þá sáum við þetta frá öðru sjónarhorni. Sjáum við hvað staðsendingarnar skipta miklu máli en sömuleiðis líka hversu mikill snúningur er á kúlunni. Já. 2-1. Já, Nefina hana, lesa þetta rétt, sendir erfiðan bolta aftarlega á borðið fyrir Sól. Pressar hana í þetta svolítið. Það eru allar lótur mikilvægar í borðtennis en þriðja lótan þurfa 2-0 undir. Já, það er kannski ekki gott að lenda 3-0 undir. Það er öllu skárra að vera 2-1 yfir að undir. Vel gert hana hjá Sól, heldur pressunni vel á Nefinu. Við sjáum líka hversu mikið Sól nær að veiða Nefinu frá borðinu. Nefina er oft komin nokkuð skref á borðinu en Sól stendur ennþá upp í borðið. Það þýðir að hún getur tekið kúluna fyrr og Nefina hefur minni tíma til að hugsa sig um. 3-3. Annar kostur við að standa upp við borðið er að þú hefur breiðari vinkil til að senda á. Það er auðveldara fyrir að senda lengst út af í forhönd eða bakhönd. Ef þú stendur langt frá borðinu að þá er eins og þú sért með meiri rörasýn sko. Þú þarft eiginlega bara að senda meira áfram sko. Góð staðsending hana í síðasta boltanum hjá Nefinu Tasic. 4-3. Við sjáum hversu djúpt í bakhönd Nefina stendur. Hún kom með hana vel frá borðinu þarna en já, klikkaði bara alveg í lokin og þannig að Sól treysti sér ekki alveg til að negla þennan háa bolta á hvað senda hann stuttan í bakhönd. Það getur erfitt að hlaupa upp á borðinu og ná honum en hann var ekki alveg nógu stuttur þannig að Nefina náði þessum bolta og Sól svo með klaufa mistök. Nitt og yfir þannig hjá Nefinu og Tómas þjálfari Sólar tekur hér leikhlé. Honum líst ekki á blikuna. Fara yfir þetta. Já. Ég er nú bara sammála honum að hvað sem er í gangi hér er ekki að virka. Nei. Sól, já, hún vill spila nálægt borðinu. Það er kannski ekki eitthvað sem að þau eru að fara að breyta.
Hún vill veiða nefinu frá borðinu. Það spurning hvort að þau reyna að gefa forhönd Sólar meira hlutverk í þessum leik. Já. Hún hefur mikið verið að taka með bakhönd og jafnvel verið að taka með bakhönd forhandamegin, en forhöndin kannski hennar sterka vopn, hún getur sótt mikið. Þannig að hvort að þau fari að reyna að sækja frekar sjálf að fyrra bragði, frekar heldur en að knýja fram mistök á nefinu og sækja bara þá. Þurfa eitthvað núna, það þarf einhverja breytingu, það þarf eitthvað, þurfa að breyta upp á einhverju nýju til þess að snúa þessu. Því að þetta svona hægt og sígandi að snúast, svona fellur þetta með nefinu svona í áttina að hennar sigri. Já, þetta svona svolítið eins og að sjóða frosk að horfa á þetta, en maður sá nú alveg þannig í samtali Sólar og Tómasar, það var engin örvænting í þessu sko. Nei. Þetta var bara voða yfirvega og þau vita nákvæmlega hvað í gangi sko. Já. Og glæsilegt hana hjá Sól. Það skilaði. Virkilega góð móttækja þannig. Og gott, það alltaf gott að vinna fyrsta stig eftir leikli. Eftir leikli. Já, klaufulegt hana, vantaði bara síðastu boltana, hún hefði ekki einu sinni þurft að senda hann svona utalega. Nei. Bara á borðið. Glæsilegt. Já, vel gert hann hjá Sól. Já. Og nefnda svegt að hafa ekki sett hann á borðið. Með sjálf sig, já. Já, hefði þessi farið á borðið hjá nefinu, hefði hann örugglega verið klipptur til og settur á TikTok. Já. Þetta var flogið eitthvað hérna út í enda. Góð uppgjöf hjá nefinu, Sól nær að skila þessu á borðið en nefina aðeins of spennt hana. Hún með góða forhönd en þarf að nota hana skynsamlega. 7-7. Leikliðið að skila. Heldur betur. Já. Og ég sveraði eftir þetta leiklið að það var Sól að senda ekki eins fast á borðið en vinna samt miklu fleiri stig. Já. Það er bara eitthvað sem að þau hafa farið yfir. Já. Óbyrnd þannig Sól. Þessi uppgjöf fór af netinu og út af. Já. Ég var ánægð með þetta. Já, gott að þessi lendi ekki þannig á brúninni en ég held nú að Sól hafi ekki átt séns í hann hvort þið er. Þetta var virkilega vel staðsett hjá nefinu, fastu bolti með miklu snúningi og skrúfast hana út til hliðar þegar hann lendir. Mjög erfitt eiga við. Óbyrnd hann og Sól. Var kannski ekki alveg, stóð ekki alveg í báða fætur þegar hann tók þetta högg. Hún var svona aðeins hallandi. Já. Það var alltaf að hætta því. Hallaði sér fram yfir. Já, hallaði sér yfir boltan. Það er ekki eitthvað sem maður vill gera. Maður vill snúast miðjan líkamann. Flott stig hérna, vel lesið hjá báðum leikmönnum. Það skiptast á að sækja og endar þannig að Sól fær þetta stig og þarf eitt stig upp og til þess að jafna. Hún á uppgjöfina og stýrir þessum leik núna. Stutt uppgjöf í forhönd myndi koma virkilega á óvart. Vá, þetta var góð uppgjöf, stálheppin þannig að nefina. Hún snerti netta á leiðin yfir. Já, stutt uppgjöf í forhönd og Sól tekur þetta stig. 10-10. Það þarf að vinna með tveimur. Sól þarf þessa lótu. Hér sjá aftur. Svo kallar Tomahawk uppgjöf. Já, svolítið sérstök uppgjöf. Já. Sem alls ekki allir leikmenn ná nokkuð tíma að tileinka sér. Góð uppgjöf, þungur undirsnúningur hjá Sól, nefn að lesa þetta vitlaust. Ég held að það væri hliðarsnúningur á sig og ætlar að pota út í forhönd. 11-11. Æjæj.
Ekki algeng sjón hér á efstu stigum í Borðtjarnarsyninum en þetta gerist oftar undir miklu stressi. Já. Það get ég sagt þér. Tæknifeill, 12-11. Algjörlega. Sól 12-11. getur tekið þessa lótu. Góð uppgjöf, Sól er að skrúna út í forhönd og tekur þetta. 13-11, Sól Kristínardóttir Miksa er komin aftur inn í leikinn, staðan er 2-1 fyrir Nefinu en Sól er komin tilbaka og hversu langt nær þetta comeback hjá henni? Það spilaði upp í 4 lótur, þetta er ekki einu svona hálfnað hjá okkur. Nei, og þetta leikli sem tekið var. Já, ég held að Tómas Ingi þjálfari fái plús í kladdan frá lýsendum fyrir þetta leikli. Það er bara svolítið snýrið þessu. Eitthvað hefur hann sagt sem að virkaði. Staðan var 6-3. Já. Þetta tók leikli. Og endaði 13-11. Já. Svona geta þjálfararnir og taktikinn og sviðismyndirnar haft áhrif í þessu. Já, það er nú ágætt fyrir þjálfara að fá hrósina í útsendingu því að yfirleitt er þeirra hlutverk mjög ósýnilegt. Já, ég held að fólk heim í stofu einmitt, viti enn minna það hversu mikilvægt hlutverk þjálfarans í borðtennis síður. Þannig að það er gott að það komist aðeins að. Já, það er kannski bara auðvelt að summera það þannig að þjálfarinn hann fylgir leikmanninum á æfingu og er í rauninni bara þekkir leikmannin frá A til Ö. Já. Vinnur með leikmanninum í tækni, hvernig er hægt að beita höggunum, beita líkamannum til að fá sem mest út úr kraftinum sem býr í líkamannum. Og getur haft mikil áhrif í leik. Já, og svo er hann náttúrulega ekki bara að þjálfa leikmanninu og byggja hann upp, heldur líka fylgjur honum í leik og segir honum til í tækni og þarf þá að skoða leikreina andstæðinginn og geta bent á hvað mun virka vel og hvað ekki og það þarf alltaf að vera í samhengi við hvað getur leikmaðurinn gert vel og hvað ekki. Akkurat. Þetta er ekki lítið hlutverk. Mæli uppi nákvæmlega marga millimetra og hengir hann á mitt netið, þetta er ekki, maður er ekkert að slumpa hér, þetta er Íslands mót. Þetta þarf að vera eftir kúnstarana reglum. Já. Það er ekkert svigrúm hérna. Þannig að sá aðeins öðruvísi stig, þannig að fóru leikmenn í svo kallar loop á loop með bakhönd. Já. Þar sem að stíga eins lengra frá borðinu og reyna að sækja hvora aðra, læsa hvora aðra í bakhönd. Nefn að reynda að enda þetta stig með smá hefnisbrag en rétt upp hönd virkilega vel klárað samt. Sko. Þannig að þetta er eitthvað sem við erum að sjá hér í þessum leik í fyrsta skipti og er til marks það að taktíkin er aðeins að breytast. Leikmenn eru farnir að sækja meira og eru minna knýja frá mistök hjá henni. 7-2. Já, ekki byrjunin sem að Sól vildi held ég. Þetta var ekki framhaldið af svona þessari góðu lótu þarna undan sem að hún hefði viljað. Jæja. Góð uppgjöf hjá Sól. Það er að gabba nefinu þannig. Nefina kemur hér með Tomahawk uppgjöfina sína. Já, það var sérstakur stíl. Ja, hún er að skila. Já. 8-3. Já, það bara vantar eitthvað í spilið hjá Sól. Já, nú er aftur, nú er þetta talsvert með Nefunu í þessari lótu. Heldur betur. Eftir aftur þungur undirsnúningur af Sól og þegar Sól sækir það er mikill yfirsnúningur á því. Það er það sem er að klikka hér á Nefinu. Það er ekki það að Nefina sé endilega að velja ranga bolta til að negla. Það er svo mikill snúningur á þessu að kúlan leitar upp og maður þarf að stýra henni hárfínt niður á við. Það er mjög erfitt sko. Það hefur verið auðvelt að negla allt, þá myndu bara allir gera það alltaf. Þá væri það bara notað aftur og aftur. 9-5. Já, þarna klárast þetta. Þetta var ekki, hvað maður að segja, spennandi lótabeint sko. Nei, þetta var eiginlega, Nefana var með þetta svolítið frá upphafi. Já, Nefina var þannig
sko, kannski ekki beint stýrði spilinu en maður hafði á tilfinningunni að hún var nærði að geta klára stíginn heldur en Sól svona yfirleitt. Svona svolítið með þetta. Hér sjáum við endursýningu hérna þegar að Sól skýtur yfir í síðasta boltanum. Við sáum hann að það var mjög lítill snúningur á kúlunni, kúlan snýri sjaldan í loftun og Sól hefur haldið að þetta væri þungur undirsnúningur. Sendir hana yfir borðið. Og það bara gerist, svona þetta. Nefana hér hefur ekki búið á Íslandi í mörg ár. Ég held að hún sé hér á 5. eða 7. ári en hún er komin með 10 Íslandsmeistaratitla. Hvílíkur leikmaður. Það er ótrúlegt. Þetta er ekkert smá. Alveg ótrúlegt. 31 árs gömul. Þannig að hún getur unnið hérna titla næstu 10 pluss árin. Já, heldur betur. Ef að henni ég held að sé enginn vafi um það. Hún verður bara líklega til þess. Já. Hún er nú þegar búin að vinna einleiðarleikinn síðustu 2 ár og svo á hún líka titla í viðbót í liðakeppni með liðið sínu Víkingi. Og það eru mitt ríkjandi meistara núna í deildinni. Sigruðu það fyrir í vor. Sól ætla kannski að hafa eitthvað um það að segja. Sól mun aldrei leyfa Nefinn að vinna ef hann fari eitthvað um það að ráða sko. 17 ára gömul og er hérna að gefa henni hörkuleik. Já, mér finnst einhvern veginn að eiga framtíðina fyrir sér ekki alveg hérna lýsa Sóla því að hún er bara eina bestu núna sko. Hún er komin ákvað. Áhugaverð uppgjöf þannig frá Sól. Hörkustig. Já, verið klárað. Það er yfirleitt notað mest til að koma mönnum á óvart að senda langa uppgjöf í forhönd. Já. Forhöndin er yfirleitt það högg sem að leikmenn fá mestan kraft í. Já. Þannig að það að senda langa uppgjöf í forhönd, það er yfirleitt hægt að sækja það nánast sama hvernig uppgjöfin er. Það er mest notað bara til að koma á óvart. Aftur sjáum við þessa einkennilegu uppgjöf frá Nefinu, svo kallega skóflu uppgjöf. Gekk vel hana. 4-2. Nefina tekur smá handklæða pásu. Sól á uppgjöf. Hún hefur verið að vinna mikið með undirsnúnings uppgjafinnar sínar. Gerir eina slíka hér. Vel gert. Góð tilbreyting hana frá Sól sem við höfum ekki séð mikið áður. Blokkar hana beint yfir frá bakhundi yfir í forhönd. Nefina var komin að staða út í bakhundina. Áhorfendur kunna að meta þessi tilþrif. Já, hér er troðfullt hús. Já. Stig til Nefinu. 5-3. Og ætli sá grunnur sé farin að leynast að Nefinu núna, hún sé á leiðin að vinna. 6-3. Það geta verið vendikvörf í svona leik þegar leikmaður heldur að þetta sé komið. Já. Þá var það akkurat ekki komið. Já. Það er ofta versta. Það er í íþróttasögunni margoft komið illa í baki á íþróttamönnum að leyfa sér að hugsa þannig. Sól fagnar þessu vel. 5-6. Já, og aftur. Það eru ekki verið röð. Já. Önnur snúningslaus og hinn með þungum hliðarsnúningi. En það líta eins út hér frá okkur séð. Og þá tekur Nefina leiklega, henni leist ekkert á þetta. Fara yfir stöðuna. Já. Það er kannski líka bara ágætt. Sól er að peppa sig í gang hérna, fagna vel þeim stigum sem hún fær og virðist vera bara svona meðbyr með henni núna. Já, komið svona jákvæðni yfir hana. Já, hún þarf það í þessari stöðu. Hvað myndur þú segja að Nefana og þjálfara hennar séu að fara yfir núna? Ég held nú fyrst og fremst að Ársæll sé nú kannski bara að reyna að ná henni niður á jörðina. Já. Það er mikill svona spenningur væntanlega sem fylgir því að verða Íslandsmeistari. Ég meina, þú sér það í hillingum sko. Hún sér endamarkið. En að samaskapi að þá
hann kannski að minna hann á að það sé ennþá nokkur leið ófarin af því ennþá. Algjörlega, Sól búin að vinna síðustu 3 stig í röð sko og hérna það ekkert útlit fyrir að sú sería sé að fara að hætta hjá Sól. Nei. En Nefina á uppgjöf. Við sjáum það. Og hún kannski kemur með einhverja leyni uppgjöf hér úr leiklinu. Já. Og það var nákvæmlega það sem hún gerði. 7-6. Bakhandur uppgjöfin hér. Við mögum búast við því að Sól flækjum borðið til að taka móti með bakhand. Já. Góðu bolti henni hjá Sól. Erfiður bolti að taka svona eftir að hliðasnúningar eru búin að ganga milli nokkur sinnum. Það getur erfitt að stýra á réttan stað en hún gerir það vel. 7-7. 7-7. Ekki vanmeta þessa stelpu. Já. Bravo, virkilega vel gert. Nefnilega Tasic nær þannig að bjarga ótrúlegum bolta. Virkilega vel gert hjá báðum leikmönnum, 8-7. Flott spil þarna sem við fengum. Þetta er innihaldið sem við viljum. Og 9-7. Og 10-7. Já, Nefina keyrir hér á Sólum sem jarðýta og ég held bara að það sé ekkert hægt að gera til að stoppa hana við að verða Íslandsmeistari í þessu stíi. Nema þetta, brúnabolti, 10-8. Akkurat þetta. Böðvar myndum að halda með saman næstari, ég ætla að koma með yfirlýsingu. 10-8, það er Sól sem á næstu 2 uppgjafir og ég minn ykkur á það að Sól er búin að vera að vinna mörg stig á sínum uppgjöfum hér. 10-8, hún getur jafnað ef hún nær 2 góðum. Það tókst ekki. Þannig að koma. Nefina vinnur þetta, kannski ekki á nákvæmlega þann hátt sem hún hefði viljað en hún vildi það heldur betur og fagnar þessu vel. Hér standa menn upp í stúkunni og Nefina Tasic er 3-faldur Íslandsmeistari í borðtennis og við sjáum hversu miklu máli það skiptir fyrir hana. Vel af þessu komin. Alveg frábær leikmaður og frábær fyrirmynd til að hafa hér og stelpunar hér líta mikið upp til hennar. Hún er góð fyrirmynd bæði fyrir kalla og kunnur. Sjáum þennan bolta hversu þungur snúningur er á honum leið hann lendir á netinu þá hrekkur hann af áfram og Sólin er ekki að takast af þetta. Þvílíkur hvalreki fyrir íþróttina að hafa fengið þessa stelpu hingað. Heldur betur. Hún hefur verið aðalstjarnan síðan hún birtist hér. Hér sjáum við hana Nefinu Tasic Íslandsmeistara, 3-faldan Íslandsmeistara og tekur hér í höndina á eiginkonu sinni og barni. Fjölskyldan fagnar með henni. Falleg fjölskyldustund. Þetta er fallegt. Glæsilegt, heilt yfir. Nokkuð svona, hún var með undirtökin í þessu. Já, ég held að okkur sé alveg óhægt að segja það. Að hún Nefina átti bara þennan sigur skilinn sko. Sól náði. Já. Því sem að ég held að stór hluti af þessari stúku hefur verið að bíða eftir. Margir hafa beðið eftir. Það er úrslitaleikurinn í meistaraflokki karla. Það er Guðmundur Steffensen og Magnús Gauti Úlfarsson mætast hér eftir örfáar mínútur. Helgi Gunnarsson dómari er hér kominn að leikinn. Við sjáum við Guðmund ganga í salinn. Já, við sjáum hann hér vinstra með hinni mynd og Bjarnar Bjarnason, þjálfara. Hann á marga aðdáendur í stúkunni. Það er vel klappað fyrir honum. Já, þetta var bara eins og eins og að horfa á áhorfandaskaran hjá Ronaldo á fótboltamótum sko. Í gær þá leið og Guðmundur kláraði þá tæmdist hálf stúkan sko. Og fóru áhorfandinn með. Já, það er bara eðlið. Menn sem hafa náð svona árangri eins og Guðmundur hefur náð í sinni íþrótt
þeir vekja athygli, þeir trekkja að, hann hefur svo sannarlega gert það, hans árangur í þessari íþrótt einstakur, 20 Íslandsmeistaratitlar í röð. Þetta er bara að segja að þetta er ótrúlegt. Bara svona gerist nánast ekki. Það var meira sér að þetta var svo ótrúlegt á sínu tíma þegar hann vann 20. skiptið að það var flett upp í heimsmetabókinn hvort að hann væri sá sem að hefði unnið sinn landstitil oftast af öllum í heiminum og ég held að hann hafi endað númer 2. Já, hugsaður. Það er hann Jean-Michel Seive í Belgíu sem hefur unnið oftar. Já. Og það var held ég nokkuð oftar en hann Guðmundur. Og sko... Þetta er sem sagt einstakt á heimsvísu hversu oft hann hefur unnið og hversu góður hann er. Þetta er það. Silfurverðlaunahafi á Evrópumeistaramóti unglinga í bortennis og 20-faldur Íslandsmeistari er mættur hér, hugleiðir taktíkina sína gegn Magnúsi Gauta við góð ráð frá Bjarna Bjarnasyni þjálfara. Magnús Gauti er mættur í salinn og sest hjá þjálfaranum sínum. Það er Ingimar Ingimarsson sem að þjálfar hann. Ég held að það hef ekki verið minna klapp þegar Maggi labbaði inn. Nei. Jafn mikið klapp kannski. Hann á sína aðdáendur hérna í salnum líka á heimavelli. Strandgötunni og hérna förum við tölurnar. Magnús Gauti 22 ára pjakkur miðað við Guðmund en Geitinn 40 ára. Báður tveir í fantaformi. Vel undirbúnir fyrir þennan stóra leik. En það er aðeins munur þannig á tölfræðinni 20 sinnum hefur Guðmundur Eggert Stephensen unnið 3 sinnum Magnús Gauti og grafíkinn er búin að missa tölu á því hversu marga titla Guðmundur Stephensen á. Að minnsta kosti 63. Þetta er alveg með eindæmum. Þetta er ótrúlegt. Þetta móti er að sjálfsögðu í boði fasteignasölunar Borg, Lotto og pingpong.is er haldið af Bortennisambandi Íslands og við erum stödd í Hafnarfirði fyrir ykkur sem eru að koma að skjánum fyrir þennan stóra leik. Þráðbeint frá Strandgötunni. Heldur betur. Við sjáum hérna leikmenn sammælast hvaða kúlu þeir vilja nota. Hérna getur sagan verið skrifuð. Magnús Gauti hér í mynd. Hvað þarf Magnús Gauti að gera til þess að sigra Geitina? Honum þarf að ganga mjög vel. Ég held að mér sé alveg óhætt að segja það. Magnús Gauti er með ótrúlega sterkt vopn í sínu vopnabúri. Það er forhundin hans sem við sjáum að hann er að hita upp núna. Já. Þetta er hans sterkasta vopn og hann meira sér beitir henni svo mikið að hann tekur stundum forhundina allt borðið. Sama hvert Guðmundur sendir að þá notar Magnús forhundina. Já. Það auðvitað tekur mjög á líkamlega. Við sjáum náttúrulega Magnús að hann getur lyft heilum bíl ef hann myndi einsetta sér það en hérna, hann er í mjög góðu formi. Já. En það er spurning hvort að Guðmundur geti ekki spilað upp á það að reyna að neyða Magnús til að taka bakhundina. Guðmundur getur þá komið sjálfum sér inn, reynt að sækja sjálfur. Þetta sem þú sást til Guðmundar áðan í undanúrslitunum, var eitthvað sem kom mér óvart? Það kom mér kannski óvart hversu sannfærandi hann var. Já. Ég hefði haldið að Ingi Darris hefði gefið honum meiri leik, hvort sem að það var af því að Guðmundur er miklu betri heldur en Ingi veit ég ekki alveg. En Ingi allavega það var ljóst að hann var ekki sáttur með sitt spil og honum leið ekki eins og hann væri að ná því besta fram úr sínum höggum. Ég held að það verði kannski annað upp á tenningnum hér hjá Magnúsi. Já. Þetta eru tveir virkilega góðir leikmenn sem er að mætast hérna. Og ég bara, ég þori engan veginn að segja til hvernig þessi leikur mér fara. Ég held að hann fari ekki 4-0 fyrir annan kvann. Nei, við fáum jafnræði í þetta. Þetta verður jafnleikur. Það held ég. Já. Magnús, tvöfaldur Íslandsmeistari. Guðmundur með 1-0 fyrir aftan þessa 2 hjá honum. Já. Hann hefur unnið 10 sem aftar. Já, þegar þú segir það svona, þá áttar maður sig á skalanum. Já. En Magnús hins vegar hefur 18 ár á Guðmund. Þannig að ef hann vinnur næstu 18 árin, þá jafnar hann þessa tölu. Þá getur hann jafnað það. Og eftir 18 ár hittust aftur hér á RÚV 2 og þá verður Maggi Guðmundarmegin og við förum aftur í gegnum þetta allt saman. Þá gerum við það, en það er komið að þessu stóru stundinni eftir 10 ára hlé hefur hann snúið aftur. Það er Magnús Gauti sem byrjar með uppgjöf í bláum ból. Guðmundur Stephensen, 20-faldur Íslandsmeistari í rauðum, tekur á móti.
og við fáum alvöru tilþrif í fyrsta stíginu. Guðmundur Stephensen. Það sést að þetta úrslitaleikur. Já. Við sáum hérna strax í byrjunni, Guðmundur greinilega með það leikkerfi að neyða Magnús út í bakhundina. Við sáum það strax í byrjun. Dældi boltum út í bakhund, en Maggi náði að sækja þarna. Hann greinilega veit við hverju á að búast, hann veit hverju sínu veikleikar eru. Hann getur spilað þetta þá. Ja. Guðmundur byrjar sterkt. 2-0 og þetta er fanta góð byrjun. Já, þetta lofa góðu upp á framhaldi. Já, Guðmundur það gengur allt upp hérna í byrjun. Þetta er ekki byrjun eins og Magnús. Nei, ég held að hann hafi ekki séð þetta svona fyrir sér í morgun þegar hann var að fara yfir loka leikplanið. Og alls ekki þetta. Nei. Er þetta stress? Nei, alls ekki sko. Það er alveg eðlilegt að menn klúri einstökum móttökum svona í fyrstu lotunni. Þegar maður spila við nýja leikmann þá tekur smá tíma að læra á hvernig hann beitir líkamannum í uppgjöf, hversu mikill snúningur eru á hvaða boltum. Það þarf ekki að vera þetta sé stress, en er momentið stórt? Getur það verið að gerast? Það getur verið að gerast. Magnús skauti hér. Brautur uppgjöf taktík, já. Mikilvægt stig fyrir Magnús. Hann varð að fá þetta. Já. Guðmundur er búinn að setja 5 í röð. Áhorfendur taka við sér 5-1. Þetta er draumabyrjun fyrir Guðmund Stephensen. Þetta er heldur betur byrjað skemmtilega. Já. Þannig náði Guðmundur að opna bakhundurinn hjá Magnúsi sem þurfti að taka hann klaufalega fyrir aftan bak. Ekki gott. Þarna fengum við skemmtilegt sjónarhorn á þetta. Guðmundur fagnar vel 7-1. Gamli meistarinn er með tökla haldin á þessu í byrjun. Heldur betur. Það bara gengur allt upp hérna í byrjun hjá Guðmundi Stephensen. Það sér hann ekkert á leikmannunum þegar þeir eru að spila. Það sé eitthvað misræði milli þeirra en það verðist bara allt vera í gangi upp hjá Guðmundi og ekki allt hjá Magnúsi. Já, við sjáum svona mistök. 8-1. Sjáum þetta aðeins hjá Inga Darvís áðan og aftur hér hjá Magnúsi Gauta. Kannski eru þeir bara að spila við of stórt nafn. Sko, þetta er náttúrulega, Guðmundur er eitthvað sem þeir hafa vitað af frá því að þeir byrjuðu í þessari íþrótt. En þetta er allt mannlegi leikmenn. Já. Áhorfendur heima í stofu geta byrjað að ímynda sér hvað þeir myndu gera ef þeir mættu Guðmundi Stephensen. Já. Ég ímynda mér að flestir myndu reyna að negla alla boltana eins fast og þeir gætu af því að það er eini sénsinn þeirra til að skora. Já. Og Magnús Gauti og Ingi Darvís auðvitað þurfa að fara í gegnum sama þangagang. Eini gallinn er, þeir geta ekki neglt alla bolta. Það er bara ekki hægt. Nei. Og þannig vinnum maður ekki borðunisleik. Nei. En 9-2. Guðmundur byrjað gríðarlega sterkt. Guðmundur er... Þarf að reyna að koma sér inn í þetta. Góða staðsendingar hjá Magnúsi. Boltan trekkur á netinu, best aðeins forláts á þessu, en fagnar stíginu 9-3. 9-3. Þetta voru góða staðsendingar. Hann er svo skotfastur, Magnús Gauti. Það getur verið erfitt fyrir Guðmund að ná að bregðast við með líkamannum. Hann þarf kannski að sveigja líkamann í einhverja óþægilega stöðu til að geta náð höggunum á móti Magga. Já. Hann er ekki að taka full högg þar sem hann stendur í báða fætur. Tíu. 10-3. Þetta getur gerst á bestu bæjum. Þarna hitti Guðmundur ekki. Og við sáum að hann var allt annað en sáttur með það. Já, hann var ekki ánægður með það. En það kom fyrir að Jordan klikkaði úr vítaskotum líka. Einstaklega sinnum. Já. Það er spurning hvort að Magnús sé hann að búinn að
finna samsvarandi veikleika í Guðmundur Stephensen eins og Guðmundur er að spila upp á. Þetta fari í bakhönd lás hana. Heppinn þannig að Magnús að segja snerti brúnina. 10-6. Netið og brúnin gæti ekki verið þægilegra fyrir Magnús. Telur. Glæsileg staðsending hana hjá Magnúsi Gauta. Sendir Guðmund út í forhöndina en neglir í bakhönd. Það er engin leið að lesa þetta á móti svona gaur. Og þannig sjáum við gæðin sem við vitum að Magnús Gauti býr yfir sem hann hefur kannski ekki við náða að sína hér í þessum erfiða leik. Hann er að vinna sér tilbaka. 10-7. Óöpinn þannig. Klaufaleg uppgjöf, ekki það sem maður vill gera á móti meistarunum að senda flatan bolta beint í ginið á skrimslinu. 11-7. En þannig sáum við undir lokin að þetta... Sko þetta leit ekki 9-3 og Magnús náði að vinna sig inn í þetta aftur. En eins og þú segir þarna, getur ekki rétt honum svona bolta. Hann skilar honum. Það er engin spurning. Guðmundur Stephensen þarf að spila sitt allra besta hérna til þess að ná að vinna Magnús Gauta. Magnús kannski hrökk ekki í gang fyrir en svolítið seint í þessum leik. En ef hann heldur áfram, byrjar næstu lotu eins og hann endaði þessa lotu, að þá er Magnús bara talsvert líklegri til að ná forskoti hérna. Hvort hann geti síðan klárað lotuna þótt hann sé með forskot, það er annað mál. En já, ég bara býst við mjög jafnri lotu hérna næst. Þarna sjáum við þetta aftur, Guðmundur þurrkar af borðinu. Þetta er einkennandi fyrir hans leik að þurrka borðinu með handklæðinu fyrir hverja lotu. Guðmundur segir, skulum hafa gaman að þessu. Við erum allavega að hafa gaman að þessu. Já, heldur betur. Endurkoma meistarans 10 árum seinna. Þetta gæti ekki verið skemmtilegra. Þetta er eins og handrit í bíómynd. Þetta er handritið í bíómynd. Það er verið að gera bíómynd þetta. Það er verið að taka upp heimildamynd Guðmund í leiðinni og hérna. Þeir eru ekkert að hata þetta myndefni held ég. Nei, þetta er alveg frábært. Guðmundur byrjar aðra lotuna á sömu nótum og síðustu. Já, 2-0. Þarna sjáum við Magnús snerta borðið, setja lóan á það. Já, það er kannski einhver að pæla hvað þeir eru að gera þegar þeir snerta borðið svona. Já. Þeir eru að þurrka svitan á lófanum. Já. Magnús Gauti hefur verið þekktur fyrir að halda mjög fast á spaðanum. Já. Sem er eitthvað sem við mælum ekki með fyrir neinn, en getur verið slæmur vani fyrir borðtennismenn. Það er ekki mælt með í gólfi. Nei, og ekki borðtennis heldur. Nei. Maður á að halda á spaðanum eins og kókosbollu. Já. Bara halda laust því að bollan er mjúk. 3-1. Hvernig finnst þér þetta að vera að spilast? Já, mér finnst Guðmundur vera líklegri núna. Hann er talsvert öruggari, hann er að setja meira á borðið, en mér finnst Magnús Gauti hins vegar fá talsvert mörg færi. Já, það er erfitt að segja. Mér finnst þetta að vera jafnt en mjög tvíeggjað. Já, Magnús hann misti aðeins jafnvægið í þessu skoti. Það setti Guðmundur hann í erfiða stöðu sem hann náði ekki að svara. Listilega gert hjá Guðmundi. Bakhönd beint yfir borðið út í forhöndinni á Magnúsi. Þetta er ekki auðvelt högg að töfra fram svona gegn fyrrum Íslandsmeistara. Já, hann týndist kúlanum stundarsækir. Ekkert stress, hún er fundin. Já, góð móttaka þarna hjá Guðmundi, sendir djúpan bolta út í bakhönd með miklu snúningi og veit að Magnús Gauti freistast til þess að taka hann með forhönd. Tókst ekki þetta sinn hjá Magnúsi. Já, vel gert hana hjá Magnúsi Gauta. Ég hafði smá áhyggjur þegar ég sá hann ætlaði að taka þessu uppgjöf því að það að gjörbreyta uppgjafaleiknum sínum svona í miðri lotu er ekkert alltaf ávísun á neitt gott. Nei, og hér sjáum við mannleg mistök.
þetta getur líka gerst. Já, það er ekki net nema uppgjöfin snerti netið og lendi á borðinu hinum einn. Far ekki yfir. Ef hún fer ekki yfir þá er það bara klúðruð uppgjöf. Já. En þarna sjáum við Guðmund aftur setja Magnús í svipaða stöðu áðan sem hann ekki að svara. 6-4. Þannig lendi Magnús í tímaþröng. Já. 7-4. 7-4 fyrir Guðmund, já. Ægir sagði Magnús. Já, við heyrðum að meira segja, heyrðum að hingað í hljóðanum hann. Þarna væntanlega bara las hann ekki snúningin rétt, eða? Já, ég held að hann hafi kannski haldið að hann hafi staðið aðeins öðruvísi, aðeins gleiðar en hann stóð eitthvað svoleiðis. En það hann bara misti jafnvægi þannig, náði ekki högginu. Magnús Gauti, þetta var nú klaufalegt. Aftur stóð of nálægt boltanum. Og svektur út í sjálf á sig. Skiljanlega, einfaldari mistök ekki hægt að leiðrétta. Nei. Standa bara aðeins fjær boltanum og þá nær maður lúpinum. Já, og útkoman önnur. Hann veit þetta allt. Það þýðir ekki að svekja sig, leikurinn heldur áfram 8-4. Já, 9-4. Nú finnst mér svolítið eins og gamli meistarinn sé kominn á bragðið. Já, finnst svolítið eins og hann sé farin að finna lyktina af þessu. Já, það er von í loftinu hjá Guðmundi Stephensen en kannski vonleysi sem að... Tilfinningu sem að þekkir svo svakalega vel. Já. Það er langt síðan hann upplifði og vill upplifa aftur í dag. Það er svona... Man er svona finnst eins og þetta sé farið að bera þess merki. Já. Þarna sáum við Guðmund Stephensen klára þessa lotu með stæl. Virkilega vel klárað hjá honum og já, ég er sammála, maður kemst ekki hjá því að halda að þetta sé að fjara út hjá Magnúsi Gauta. Ég held að hann og Ingimar séu núna að tala eitthvað allt annað heldur en þennan leik. Já. Kannski bara að reyna að stilla hugafærið, eitthvað annað. Á meðan... Hvað er Ingimar þjálfari hvað þarf hann að koma með fyrir Magnús? Man finnst svolítið Magnús sko, ég ætla ekki að leyfa mér að segja að mér finnst ég sjá örvænting í honum en það er svona... Ég held að það sem að Magnús þurfi núna er fyrst og fremst pepp. Ég held að hann þurfi að fá stúkuna með sér í lið. Einmitt. Og ég held að hann þurfi að fá pepp frá þjálfarunum til að efla bara sjálfstrausti, til að fara í alla þessa erfiðu bolta, snúa sér við alla leið og beita líkamannum alveg til fulls. Það þarf einhvern veginn bara að vera á góðum stað í hausnum til þess, annars á maður til að fara hálfa leið, gera hálfhögg og það þýðir ekkert. Ingimar þjálfari er vafalaust að fara yfir þetta með Magnúsi hér meðan Guðmundur slær af borðinu við mikinn fögnuð áhorfenda. Allt hans fas, allt í kringum hann núna á þessu mómenti er farið að segja manni að 21. Íslandsmeistaratitillinn. Já, þetta er bara farið að líta út eins og rútína hjá honum. Já. Hann þekkir ekkert annað en að sigra. Nei, það held ég ekki. Ef hann hefur einhvern tíma þekkt annað, er hann örugglega löngu búinn að gleyma því. Já. Magnús Gauti. Hann þarf þess að enn að vera fúleikið sem að stoppar sigurgöngu Guðmundar. Já. Eyðileggur heimildamyndina. Ég held að heimildamyndin er góð sama hvernig fer. Já, en Hollywood elskar góðan endir og góður endir á þessu er 21. Íslandsmeistaratitillinn hjá Guðmundi sem hann er að stefna á fullri ferð núna. 3-0, þriðju lotu. Já, þetta var flott hjá Magnúsi Gauta, hann allavega náði að snúa sér í þennan, hittu við svolítið ekki á borðið, það er kannski aukaðatriði í þessari stöðu þegar vonleysi einhvern veginn blasir við að þá skiptir máli að vera að velja bolta til að sækja, ná að koma sér inn leið og þessi boltar fara að hitta á borðið að þá peppast hann sjálfkrafa upp, þá er vonleysi allt í einu bara farið eins og dögg fyrir sólu. Góð uppgjöf þannig hjá Magnúsi. Magnús þurfti þetta.
Þetta er uppgjöf sem hann hefur gert síðan hann var úlingur og skilaði hann mörgum Íslandsmeistaratitlum í úlingaflokkum. Bakhandur uppgjöf, hann getur mjög auðveldlega falið hvort það er undirsnúningur, yfirsnúningur eða hliðarsnúningur á þessari uppgjöf. Já, þarna sáu Guðmund senda þennan. Þetta var negla. Þetta var negla sem að Magnús átti ekki svör við. Mikið vildi ég að veri hraðamælir á myndavælunum hérna til að sýna okkur hversu föst þessi högg eru. Það er kannski gaman bara fyrir áhorfendur heim í stofu að fá að heyra það. Hver er hraðinn á kúlunni? Þessi allra föstustu eru þannig allavega ef þú myndir negla bortinskúlu eftir þjóðveginum að þá myndir löggan stoppa þig. Já. Þetta er yfir 90 km hraða, þessi allra föstustu en höggin sem fara hérna á milli þeirra eru kannski svona 60-70 km hraði upp í 80. Já, og neglurnar 90 plus. Já. Guðmundur virðist hafa þetta svolítið í hendi sér, hann stjórnar ferðinni algjörlega og hann virðist svolítið líka hafa andlegu hliðina með sér núna. Hann er svona, sálfræðileikurinn er allur hans megin. Já, maður sér þar líka bara á líkamstjáningu leikmannanna. Virkilega góð uppgjöf hjá Magnúsi þannig. En Magnús setur sokk í þetta hjá mér, þetta tal um sálfræðina og það getur verið að hann sé búinn að spara þessa uppgjöf eitthvað, þá getur þú myndir segja eitthvað um sálfræði. Þá myndir ég byrja á þessu. Hann allavega svaraði. En 7-3. Magnús þarf meira heldur en stöku tilþrif til þess að snúa þessu. Heppinn þarna, Magnús. Já. Ekki leit þetta vel út þangað til kúlan endaði í netinu hjá Guðmundi Stephensen. 7-4. Guðmundur var í raun og veru pressar Magnús aftur og aftur í erfiða stöður. Já, Guðmundur nær vel að læsa Magnús í bakhönd. Hann er búinn að finna veikleikan á Magnúsi þar. Neglar hann niður. Já. Magnús kannski gerði sjálfum sér þetta líka að ykkur leiti. Hann reyndi kannski að pressa fastar en hann þurfti. Já. Það er freistandi á móti besta Íslendingnum að skjóta fastar en kannski nauðsynlega þarf. Það virkar áreynslulaust hjá Guðmundi. Glæsilega stig þannig sem endar með því að Magnús skauti vinni stigið. Fær það. Það er mikið og þetta skemmtilegt. Þetta var flott. Skauti. Sjáum hér hvernig Guðmundur fikrar sig eftir borðinu eftir því sem hann sér hvaða uppgjöf Magnús ætlar að gefa. Já. 8-6 og Magnús er að koma tilbaka hérna. Magnús þarf þetta, þurfti þessi 2. En þetta er ekki komið. Hann þarf að spila skynsamlega hérna. Allt þarf að fara yfir netið og á borðið. Þetta var ekki það sem Magnús þurfti þarna. Nei, ég held þarna til dæmis að Magnús hafi náð mjög góðum bolta sem að hefði unnið stíð á móti nánast hverjum sem er. En ekki þessu. En Guðmundur sett hann bara borðið aftur og Magnús er ekkert vanur því, þannig að það kannski klikkaði þannig aðeins. Það skiptir máli að vera í leikæfingu á móti svona góðum leikmönnum. 9-7. Nú vona ég að við fáum aftur öfugu pendulum uppgjöfina frá Magnúsi. Hún er búin að vera að skila hann stigum og þannig kemur hún, öfugu pendulum. Ekki var þetta nú gott. Nei. 10-7. Guðmundur þarf 1 stig til þess að taka 3-0 fórustu. Góð uppgjöf hjá Magnúsi, nær að klára þetta vel með bakhönd. Magnús gefst ekki upp. 10-8. Guðmundur stoppar aðeins þetta comeback hjá Magnúsi með því að taka handklæða pásu. Tekur handklæði. Þurrka sér aðeins hérna, lappar í burtu. Þetta er nú pása sem er fyrst og fremst gerð til þess að kæla niður andstæðinginn, frekar heldur en að vera að þurrka svita. Sálfræði þessu. Nú sjáum við.
Virkilega vel gert hana hjá Magnúsi sem nær því miður ekki að setja þennan bolt á borðið en áhörvendur tryllast. Guðmundur Steinsen er kominn í 3-0. Menn standa hérna upp og klappa fyrir honum. Það er greinilegt að hann á marga aðdáendur hérna í salnum í dag. Það eru margir sem hafa beðið eftir þessari stundu að fá að klappa fyrir Guðmundur Steinsen í úrslitaleik á Íslandsmótinu og það er loksins komið að því. Já. Ég held líka kannski sko að margir hafi ekki áttað sig á hverslags sko yfirburða maður hann var í sínu sporti og ef framferð sem horfir fyrir hann var raun og veru hættur að spila. Svo allt í einu 10 árum seinna kemur hann tilbaka. Já. Þessi ótrúlegi sigurvegari með þessi ótrúlegu sögu þá áttar fólk sig á því hversu einstakt þetta er í bara íslenskri íþróttasögu hjá honum. 20 Íslandsmeistaratitlar í röð. Þetta er hreint út sagt ótrúlegt. Númer 21 á leiðinni. Í gamla daga var spilað upp í 21 í Borðanes. Kannski að það planið. Sjáum hvað setur. Síðan hann hætti að spila, hefur verið breytt, þannig að nú er spilað upp í 11. 1-0. Fyrir Guðmundi. Guðmundur leiðir. Neti ekki öfnið hana. Svo. Að setja það í samhengi, þá gæti þetta verið síðasta lotan sem við sjáum Guðmund spila á Íslandsmóti í borðtennis. Það að segja ef hann heldur ekki áfram. Mikið verið það sorglegt ef hann kemur ekki á næsta ári. Eftir þetta. Hvað er þessi gaurar þá að gera? Hvernig er það að reyna að vinna? Já. Glæsilegu boltið þannig að Guðmundur lendir alveg á horninu forandamegin. Þetta er mjög erfitt högg að stíga inn með bakhönd og senda á hitt hornið. Já. Mjög erfitt. 3-0. Það renna öllu vatn til Guðmundar. Já. Og 21. Íslandsmeistaratitilsins í borðtennis. Og meira að segja látbragðið hjá honum Magnúsi Gauta er á þann veg að hann býst kannski við því að Guðmundur sé að fara að vinna. Já, hann er allt hans fas ber þess merki að hann segir sigraður. Hann er að mæta ofjarli sínum hérna og það er ekkert sem að Magnús þarf að skammast því fyrir því að þessi aðili sem hann er að spila á móti er einstakur í sínu sporti. Net, segir Helgi dómarið hérna. Laflaust snertið þessi kúla netið. 6-0. Já, 5-1. Já, leið, já. Já. Já, og nú er ekkert fyrir Magnús Gauta að gera annað en að spila bara af innlifun. Engu að tapa. Hann hefur engu að tapa. Já, fínt spil hann með Magnúsin eins og ofta árið þessum leik. Nær ekki að snúa sér alveg við í síðasta boltan. Nú er kannski ykkur í stofunni að hugsa þess vegna var það síðasti boltinn, en það er svona, það eru þessir hærri boltar sem maður vill reyna að klára. Eins og þessi þannig. Guðmundur fagnar, sáu skemmtilegt sjónarhorn. Þetta var virkilega vel gert. Yfirvegar þannig að Guðmundur beið eftir að Magnús myndi sækja út í bakhönduna og pressa hann beint yfir. Magnús löngu farin út bakhöndamegin. Átti ekki sénsi að taka hennan. 8-1. Níu 9-1, 2 stig í viðbót og sagan er skrifuð. Heimildamyndin fullkomnuð. Eftir 10 ára hlé hefur hann snúið hér aftur og er að tryggja sér 21. Íslandsmeistaratitil
og núna hann 1 stigi frá því. Og það átta sig allir á því hérna í salnum. Hvað sé á leiðinni? Hvílíkir yfirburðir. Ótrúlegur íþróttamaður sem við erum hérna að horfa á. Og maður heyra Sönnál detta. En Magnús ekki tilbúinn til þess að láta það gera strax. Magnús ekkert að grínast í þessum úrslitaleik. Hann ætlar bara að snúa sig við. Það gæti verið orðið of seint í rassinn gripið því Guðmund vantar 1 stig. 1 stig. Og hér kemur það. Guðmundur Stephensen Íslandsmeistari í borðtennis í 21. skiptið eftir 10 ára hlé. Þetta maðurinn sem stúkan stendur upp fyrir, maðurinn sem orðinn goðsögn í borðtennis íþróttinni. Hans nafn aldeilis skrifað í söguna. Ótrúlega svipmyndir sem við sjáum hérna. Sagan skrifuð. Guðmundur Stephensen, Íslandsmeistari í borðtennis 2023. Var að síðast 2013. Tekur sér 10 ára pásu. Kemur tilbaka og vinnur aftur. Ennþá bestur. Ennþá langbestur. Við sjáum hversu ótrúlega miklu máli þetta skiptir fyrir Guðmund að hafa unnið þennan titil. Þá veit hann það. Hann enn bestur 10 árum síðar. Þetta þvílíkt afrek. Hvað getur þessi maður ekki gert? Þetta í raun og veru alveg lyginni líkast. Og koma tilbaka eftir að vera í 10 ár frá sportinu og rúlla upp mótinu. Hafi einhvern tímann einhver efast að Guðmundur væri eitthvað búinn að tapa gæðunum í þessu, þá hefur þeim spurningum öllum verið svarað. Já, ég held að séu ansi margir hér í stúkunni og jafnvel í stúdíónu sem þurfa að geta það onni í sig að Guðmundur Stephensen enn langbestur. Já, þeir leikmenn sem mættu honum hér í dag áttu lítil svör við því sem að hann töfraði fram. Já. Hvílík leikgæði. Alveg ótrúlegt og raun og veru bara unun að fá að fylgjast með honum spila. Það verður bara að segjast eins og Þarna maður að sjá mann sem bara ekki bara bestur í sínu sviði í íþróttinni heldur bara í öðru stjörnukerfi, bara öðru sólkerfi. Það verður bara að segjast eins og yfirburðirnir eru ótrúlegir. Ég leyfi mér að efast að þetta sé bara yfir höfuð hægt bara í öðrum íþróttum? Í öðrum íþróttum. Það séu bara mörg fordæmi fyrir þessu. Að menn teki sér 10 ára hlé og komi tilbaka og verði aftur Íslandsmeistarar. Einn af kostum borðtennis íþróttarinnar að allir geta spilað hana og menn geta spilað hana alla ævi. En Guðmundur Stephensen búinn að taka það lengra og ætla bara að vera Íslandsmeistari alla ævi. Þannig Já, hugsa sér. Við sjáum hér að áhorfendur og fjölmiðlamenn og allir saman bjóða Guðmund Stephensen hjartanlega velkominn aftur í borðtennis íþróttina. Flykkjast á honum. Og já, það bara hefði ekki verið hægt að skrifa þetta handrit betur. En heldur að innst inni hafi í hans huga, heldur að hann hafi einhvern tíðan leitt hugana í þetta má ekki klikka, ég verð að klára þetta. Ég held að það hafi verið mjög ofarlega í huga hér allavega í gær þegar hann var í spennandi leikjum hérna í gær, kannski ekki leikjum sem hann átti að hætta á að tapa. Nei. En já, maður skynjaði það alveg, það var ofarlega í huganum að þetta eitthvað sem hann ekki bara varð endilega að vinna, heldur eitthvað sem að skipta hann verulegu máli að vinna. Og það var mikið í húfi, maður fann það alveg á honum í hans spili. Já. Og við sjáum það líka á þeim svipmyndum sem við höfum séð hér frá honum að þetta eitthvað sem skiptir hann virkilega miklu máli. Hann er aldrei tapað. Hann er aldrei tapað? Það var það sem var undir. Það var hvorki meira en minna. Heldur en það hafa aldrei tapað.
Mikið er þetta gaman fyrir Guðmund Stephensen og mikið er þetta óþolandi fyrir alla hina í undanúrslitunum sem að ætlu að vinna hann. Því að hann sýndi og sannaði yfirbyrði sína í borðtennis íþróttinni á Íslandi. Já. En á sama tíma fyrir unga upprennandi leikmenn að fá að spila við hann. Já, það er auðvitað... Það er að gefa mönnum mikið. Það er auðvitað mjög gaman að sjá það, að sjá þessa leikmenn mætast. Maður hefur auðvitað oft velt fyrir sér hversu góður er hann í raun og veru miðað við þá leikmenn sem er að spila núna og það hefur komið í ljós að hann greinilega er talsvert betri. Maður fann auðvitað á leikmennunum að þeir spiluðu kannski svolítið svona, já, það var svolítið stress í þeim. Já, eðlilega. Já, mæta þessari góðsögn íþróttarinnar. Það er auðvitað bara partur af leiknum. Stressið er eitthvað sem maður verður að díla við hvort sem úr það að spila við Guðmund Stephensen eða eitthvað annan í úrslitum. Þannig að það á ekki verið neinn úrslita þáttur þótt að hafi kannski skipt máli upp á leikgæðin eða hversu oft kúlan gekk á milli. Nei. En fyrir íþróttina, lyftistöng, að fá hann tilbaka, skapa alla þessa umræðu, alla þessa athygli, sjá stemninguna sem að verður til hérna í kringum þetta. Þetta gerir heilmikið fyrir sportið. Þetta gerir virkilega mikið fyrir íþróttina sjálfa og við vitum það að borðtennisfélögin hérna HK og KR og BH í Hafnarfirði og Víkingur að þau eru sjálfa að taka móti fullt af fólki sem er að byrja að spila þessa íþrótt núna kannski kjölfarið af fjölmiðlaumfjölluninni sem hefur verið á mótið. Það er mikið af fullorðnu fólki sem kannski hefur verið að spila á skrifstofunni sem er núna að mæta á æfingar. Svo eru þetta hægt að spila víðar, það er deild á Hvolsvelli og Hellu og Akureyri og svo er eitthvað starf á Reyðarfirði að hrökkva í gang. Þannig að það er svona áhuginn er til staðar og þetta er íþrótt sem er þá bara vonandi að vaksa svolítið hratt núna. Enda stór skemmtileg íþrótt sem allir geta spilað. Allir geta spilað, alla æfi. Hvort sem þeir eru sitja á skrifstofunni allan daginn eða í hvaða störfum sem þeir eru, þá hérna, er borðtennissi eitthvað sem allir geta haft gaman af og hvetja bara sem flesta til þess að pröfa að spila smá borðtennis. Við látum það vera loka orðin hér úr settinu á Strandgötunni. Við höfum verið með ykkur hér í þessum úrslitadegi í Íslandsmótinu í borðtennis. Jóhannes Bjarki, Urbansins Tómasson og Böðvar Sigurbjörnsson. Það er Guðmundur Stephensen sem stimplaði sig inn sem góðsögn í íslensku borðtennissennunni þegar hann vann hér í 21. skipti eftir 10 ára hlé. Framundan er verðlaunaafhending en við segjum þetta gott héðan af lýsingunni. Takk fyrir að fylgjast með okkur. Takk fyrir.
Jæja, kæru gestir, þá er komið að verðlaunafhendingu á þessu Íslandsmóti 2023 og við ætlum að byrja að veita verðlaun. Í öðrum flokki kvenna, þar urðu í 3. til 4. sæti Helena Árnadóttir og Marta Dögg Stefansdóttir. Við ætlum að byrja þær að koma. Í öðru sæti var Kristjana Áslaug Thors. Gefum henni gott ráð. Og í fyrsta sæti var hún Lára Ívarsdóttir. Gefum henni gott ráð. Og þá er komið að verðlaunafhendingu í öðrum flokki karla. Þau urðu í 3. til 4. sæti Ísak Indriði Unnarsson og William Martinik. Gefum þeim gott ráð. Og í öðru sæti var Ísak Arian Goyan. Og í fyrsta sæti, svolítið óvænt, spilaði svo Ingill alla helgina. Í fyrsta sæti enginn annar en Benedikt Aron Jóhansson. Gefum honum gott lag. Næsti flokkur í fyrsti flokkur kvenna. Við keppum þar að vera tilbúin. Í fyrsta flokki kvenna, þar urðu í 3. til 4. sæti Lára Ívarsdóttir og Anna Sigurbjörnsdóttir. Gefum þeim gott lag. Og í öðru sæti var Þóra Þórsdóttir.
Og í fyrsta sæti Ársól Klara Arnórdóttir, gefum henni gott klapp. Og þá er komið að verðlaunafhendingu í fyrsta flokki karla. Þar urðu í 3. til 4. sæti Guðjón Tómasson og Björgvin Ingi Ólafsson. Gefum þeim gott klapp. Og í öðru sæti úr BR Michael Majewski. Og í fyrsta sæti þetta árið, í fyrsta flokki karla, Íslandsmeistari Eiríkur Logi Gunnarsson. Gefum honum gott klapp. Þá erum við komið að tvendaflokkum. Næsti flokkur er tvendarleikur. Í 3. til 4. sæti í tvendarleik þetta árið urðu þau Ellert Kristján Georgsson og Þóra Þórisdóttir úr KR og Aldís Rún Lárusdóttir og Davíð Jónsson úr KR. Gefum þeim gott klapp. Í öðru sæti urðu þau Sól Kristínardóttir Mixa og Magnús Gauti Úlfarsson úr BH. Gefum þeim gott klapp. Og Íslandsmeistarar þetta árið í tvendaleik, það eru þau Nevena Tasik og Ingi Darvis Rodríguez úr Víkingi. Gefum þeim gott klapp. Og þá er komið að næsta flokki. Og það er tvíliðaleikur kvenna. Í 3. til 4. sæti Stella Karen Kristjánsdóttir og Nevena Tasik og Lára Ívarsdóttir og Þóra Þórisdóttir. 3. til 4. sæti. Gefum þeim gott klapp.
Í öðru sæti þau Sól Kristínardóttir Mixa, BH og Aldís Rún Lárusdóttir, KR. Og í fyrsta sæti þetta árið í tvíræðli kvenna, þar hafa litlu gleymt, það er Lilja Rós Jóhannesdóttir og Eva Jóstefsdóttir. Gefum þeim gott lag. Og næsti flokkur, tvíliðaleikur karla. Í 3. til 4. sæti eru þeir Tómas Ingi Sheldon og Jóhannes Bjarki Urbansik Tómasson og BH og Ellert Kristján Georgsson og gestur, KR. Gefum þeim gott lag. Í öðru sæti eru þeir Birgir Ívarsson og Magnús Gauti Úlfarsson. Já, gefum þeim gott lag. Og í fyrsta sæti þetta árið, engir aðrir en þeir Magnús Jóhann Hjartarson og Ingi Darvis Rodríguez Víkingi. Gefum þeim gott lag. Og þá er komið að næsta flokki sem er meistaraflokkur karla. Í 3. til 4. sæti þetta árið urðu þeir Ingi Darvis Rodríguez og Magnús Jóhann Hjartarson. Í öðru sæti Magnús Gauti Úlfarsson, BH. Og í fyrsta sæti, ef við skjáttlast ekki, í 21. sinn, engin annar en Guðmundur Eggert Steffensen, Víkingi. Og þá er komið að næsta flokki
sem er meistaraflokkur kvenna. Í 3. til 4. sæti eru þær Aldís KR og Lilja Rós Víkingi. Gefum þeim gott lag. Og í öðru sæti úr BH Sól Kristínardóttir Mixa, gefum henni gott lag. Og Íslandsmeistari þetta árið í meistaraflokki kvenna, það er hún Nevena Tasik, Víkingi, gefum henni gott lag. Segðu mér frá. Hvað segir þú?